svona og svo ef við sleppa hvorum
Já, þá fer veislan að hefjast. Enn eitt mótið 2024. Og við byrjum þetta á leik Fjölnir 1 gegn Fylki 1. Þetta er AB forkeppnin. Og við erum með leikskýrslur beggja liða. Og ég er hérna með Fylki, það er Daniel Smári nr. 20, Sölvi Steinn nr. 22, Vigni Þór 14, Jóhann Friðrik 66, Óðinn nr. 8, Jóhannes 18, Breki Snær markmaður nr. 16 og Salim nr. 18. Já, síðan er ég með hérna lið Fjölnis 1, það er nr. 46, Tómas Andri, nr. 36 er Volter Róbert, 44 Gretar, 12 Björn, nr. 6 Benedikt, 58 Gylfir Freyr, 75 Egill Kári, 52 Nói, 90 Oliver og 22 er Halldór Boði. Já, þetta er komið hérna stað, bæði liða þreifa eins fyrir sér. Fjölnismenn reyna að þræða hann í gegnum Fylkisvörnin þétt. Já, það verður nóga góðum fótbolta hérna næstu daga. Já, efast ekkert um það. Við fór hérna út fyrir markspyrna frá marki Fylkis. Spila hérna út á marki smá miskilningur hérna. Hér út fyrir inn spark. Já, kemur með boltaninn, teginn, hættuleg bolti og skoti. Glæsilega varið. Breki Snær. Já, sýndist þetta að vera Halldór hérna sem átti þetta skot. Hornspyrna sem Fjölnismenn fá. Ég held að sé spila í dag. Tvisvar 12. Já, það er rétt. Hérna Meðan kom Fylkismenn. Forkeppnin er í gangi. Hörkursprettið eru tveir. Hann missir aðeins svo langt frá sér þarna. Hörkursprettur hjá Vigni Þór. Já, flottu varnarleikur á Tómasi. Hornspyrna á hættulegum stað fyrir Fylki. Fólk sem hefur verið að fylgjast með gegnum árin vita að þetta horn er mjög hættulegt. Kemur hann fyrir, Sá ekki alveg hver átti skallan. Jú, á Salim, sýnist mér. Fjölnismenn spila líka út frá marki. Já. Yfirvega er hérna að gera vel. Koma hérna upp með boltan. Hörkusprettur. Innkast. Fjölnismenn eiga, eða inn spark. Inn sparkið, jú. Og hérna kemur bara hörkuskot tilraun maður. Greta með þessa ágætu tilraun. Já. Fínt að enda þetta bara með góðu skoti. Já. Óheppinn. Kemur hann með hérna langan Breki. Aðeins oflangur. Gretar hérna á boltanum. Ætla að reyna að finna Björn hérna upp í horninu en aðeins og ákveðin í sendingunni og þessi fer aftur fyrir. Fylkismenn reyna að byggja upp sókn hérna. Fjölnir fljótur á Bara boltanum. aftur kemur hann með skotið. Já, Rétt fram hjá. fínasta tilraun. Bæði lið aðeins að reyna að ná svona, hvað maður segja, móta stressinu úr sér. Já, Þessar fyrstu mínútur. Boltinn týndur. Það kemur boltinn. Þetta er inn spark sem Fylkismenn eiga. já. Fínt spil hérna. Fjölnismenn komast inn í boltan. Hörku barátta í báðum liðum hérna. Heldur þess minna og gerir vel. Já, gerir þetta mjög vel, Salim. En það er hreinsað. Boltinn alla leið tilbaka á Breka sem tekur hann í fyrsta. Já.
leiksins stoppar. Salim hefur eitthvað mitt sig hérna. Dómarinn til að taka svo kallað drop ball. Það á Fjölnismenn. Erum við boltinn þá? Já. Fínt spil hérna, en flott vörn. Kannski aðeins svo mikið sjálfur. Já, en bolti berst hérna út og hérna kemur sendingi fyrir, en góð hugmynd hérna. Kom hann á boltan aftur. Hann heldur boltan bara áfram. Á skotið, hörku skottilur hérna, en óöpinn. Boltinn fer hérna beint á Fjölnismenn aftur. Já. Fjölnismenn eru mjög grimmi núna. Já. Taka bara skotið aftur. Framhjá. Já, sá ekki alveg hver átti þetta skot. Fjölnismenn óhrættir. Já. Skjóta bara markið. Líka það. Flottu bolti hérna upp. Kapplöpum boltan hérna. Hörku barata. Boltin út af, Fjölnir á. Þeir bara sjálfur og kemur sér með hann hérna, en komast í þetta, inn í þetta Fjölnismenn. Nei, Fylkismenn fyrirgefið. Góða með þarna, en Má ekki aðeins og háum bolta. Hörku tæklinga var frábær vörn. Já. En miskilningur hérna. Já. En á að bjarga sér. allt næstu búinn að sleppa hann í gegn, en vel vakandi þarna í vörninni. Frábær hugmynd hérna í Fjölnismönnum, en vel vakandi í vörninni á Fylki. Já. Kapplöp hérna í boltan, glæsileg vörn þarna. Vel gert hann í vörninni og Oliver sýndist mér. Já, hárrétt. Skilaði vel gert. Flott spil í Fjölni. Gerir þetta frábærlega. Glæsilega gert. Á skotið, en Brekki verið þetta vel. Já. Þetta ekki búið. Hann komin á boltan aftur og tekur aftur skotið. Frábærlega varið að Brekka. Greta Hrafn, nr. 44, búinn að vera... Búinn að eiga í ófá skotin inn í þessum fyrir áleik. Já, búinn að vera sprækur. Hornspyrna hér sem Fjölnir á. Kemur boltinn á teginn og skallinn. En... Fer út fyrir... Fjölnismenn eru... Missir hann undir sig, getur verið hættulegt. Já. Vel vakandi hérna fyrir þetta Oliver enn og aftur í vörninni á Fjölni. Já, hann gerir mjög vel. Innspark hérna á Fylki. Fylki. Fjölnismenn eru hrikalega góður í pressunni. Og hérna kemur skotið og fyrsta markið er komið. Gretar gerir vel hérna. Hlaut að vera yfir Gretar sem er með fyrsta markið. Já, hann var búinn að... Hann er búinn að hóta þessu. Já, heldur betur. Þetta var vel gert. Glæsilegt mark. Koma Fylkismenn eins og aftur á staðina. Fjölnismenn fljótir að komast inn í boltan. Þeir eru með hrikalega góða pressu Fjölnismenn. Já, Nói, góð sending hana hjá honum, þetta var góð hugmynd, en vinnur þó hornspyrnu. Verst vel hérna, sýndist þetta að vera Sölvi Steinn. Kom boltanum í hornið. Kemur
Hornspinnan hérna inn á teginn, þetta hættulegu bolti yfir alla bakkan og endar síðan á því að sýndist þetta að vera Volti sem átti í skottilrauninu. Hann komin aftur á boltan, en hörku tilraun, það glæsilega gert þannig að hendir sér fyrir þetta. Sá ekki alveg hver það var sem fórnaði sér þarna vel. Mikil barátta. Fjölnir á þetta. Koma boltanum vinna uppkantinn, þetta er gott spil, missir hann, en það svo fastur bolti þessi markspyrna frá marki Fylkis. Fylkismenn, þeir halda áfram, gera þetta stutt, gott spil hérna. Glæsilega gert. En þeir eru þéttir í vörninni á Fjölnismönnum. Já, vel skipulagðir í öftustu línu. Koma þér hérna, Gylfi hérna átti þessa tilraun, þessi hitti ekki á ramman. Fylkismenn færa boltarinn yfir. Ætlaði að finna hana Salim upp í horni en komast fyrir þetta enn og aftur í vörninni hjá Fjölni. Salim er búinn að vera í vandræðum með að koma sér hérna, finna pláss hjá Fjölnismanna. Og kemur hörku skot hérna maður, þessi rétt yfir markið. Sástu hver átti þetta? Sýndist þetta vera, nei, ég er ekki alveg kláraði. Það er að sleppa nær skotinu. Vel varið hérna. Salim hérna hálf mínúta er eftir af þessum fyrri hálfleik. Vel varið hérna hjá Benedikt í markinu, allt upp á hreinu hérna. Innspark sem Fylkismenn eiga fljótt til að taka þetta. Kom hann með það, góð hugmynd hérna, ætlaði að reyna að finna Salim inn í teig en hann flauta dómari til hálfleiks. Já, þá er þetta komið á stað aftur. Já, Fjölni byrja hérna á hörku pressu og stórhættulegt þarna Gretar sýndist mér átti þess að en síðan kemur annað skot hérna glæsilega varið. Frábærlega varið hérna hjá Brekka í markinu. Virkilega vel gert maður. Það er að hotspinnan hættulegum. Það eru innsving hérna. Það er alltaf stórhættulegt í þessu hotni. Tekur hann lágan hana. Fylkismenn freista þess að losa pressuna. Já. Salim gerir það bara vel. Já, spurning með En Fylkismenn stöða það. Já, geta sókt hérna hratt. Það kemur bara skoti, hörku skot. Varið, ná frákastinu og skora. Já, glæsilegt. Frábærlega varið hjá Brekka, en sýndist þetta á leikmannum með 22. Já. Halldór Boði. Boði. Fljóttur átt að segja þarna, tók frákastið. Já. Kemur Fjölnismenn í 2-0. Hvort það hafi verið Björn sem átti þarna skotið sem að hann varði vel. Sá það ekki alveg. Varði mjög vel en
óheppinn, hann fór beint út í teginn aftur. Fjölnismenn halda áfram að stöðva þessar tilraunir Fylkismanna. Innsparkið sem innspark fyrir Fjölni. Já. Þeir að reyna að koma hann beint inn í hérna. Frábær vörn þarna. Gutta Fylkismenn svo hratt. Já, finna þarna. Nei, gengur ekki og Fjölnismenn skeina hættirinn. Já, koma hratt bara tilbaka. Boltinn fellur Glæsilega gert og vel varið. Gretar þarna með þetta skot, þetta er ekki búið. Rekkur hérna út í teginn. Fylkismenn í pínu brasi þarna í eftirstu línu, en Sýndist það síðan vera þarna Gylfi sem átti skotið en endaði fram hjá markspyrna. Fljótir að taka þetta. koma Fjölnismenn. Já. Vel gert þarna. Þetta er aukaspyrna. Já, Þetta er hárrétt held ég. náðu ekki alveg boltanum. Nei, brotið þarna á Oliver. Ég ætla að gíska að sá sem tekur þetta, Sér þetta bara markið. Björn Fannar ætla ég að gíska. Já, Ég ætla að segja að hann lúðrið þessu á markið. já. Ég ætla bara að segja það. Já, þetta er bara Reynir í vegginn. fer beint í Jóhann Friðrik og stóð hugrakkur í varnarvagnum. Hotspyrna hér sem Fjölnismenn á. Já, þetta er hættulegu staður. Þetta er hættulegur staður. Ég ætla að koma í mark upp úr þessu. Kemur aftur lár hérna. En, Fylkismenn stöða það. já, heldur betur. Ó, Og smá Salim mistur kominn. hérna. Sloppinn einn á móti markmanni hérna. Næst frábærlega varið. Já, virkilega vel gert. Hann var fyrir utan teginn náðu að verja þetta með fótunum. Benedikt í markinu held ég alveg pott. Ég er ekki alveg kláraði en held það. Fylkismenn hérna, hann ætla bara að gera þetta pínu sjálfur hérna á Jóhann. Koma hérna glæsilega sending. Og eru stöðvaðir hérna Fjölnismenn þéttir í vörninni. Já. Og kemur skotið en vel varið. Boltinn hérna í innspark sem Fylkismenn eiga. Og er að 41. leikur hérna. Já, hann má búast við svona næstu 4 daga. Kemur hér. Þetta er Fylkismenn eiga þetta. Já, dómarinn dæmir. Já. Og þýðir ekkert að vera eitthvað að þræta við hann. Og glæsilegt spil hérna. Þetta gera. ætlaði að setja hana boltan fyrir. En er það Oliver að mér sýndi sem er bara fyrir hérna? Já. Bókstaflega fyrir öllu. Þá kemur langur hérna. Salim eldir þetta. Sörgur barátta hérna. Oliver er nautsterkur. Já, gerir vel hérna. Skýlir þessum bolta bara og vinnur brot sýnist mér. Eða hvað? Sýnist það. Pínu erfitt að sjá hérna alveg út í horni. Já. Mikil áhugi á þessum leik í áhorfenda Stúkkonum. Boltinn kominn hérna. Vel varist Fylkismönnum. Já, kemur við langar hérna upp í horninu, þetta er vel gert. Hann lúrði hérna bara í horninu. Já, heldur betur. Boltinn tíndur, nei, hann er þarna.
innspark sem Fylkismenn eiga. Fín hugmynd þarna, ætlaði bara að spilna honum upp í fremstu línu en vel vakandi þarna Benedikt í markinu. Boltinn fer alla leið þarna að breka Snæ í markinu Fylkismönnum. Og glæsilega gert þarna og boltinn er að komast inn fyrir og þetta er mark. Gretar sitt annað mark hérna í dag. Þetta var flott. Kemur Fjölnismönnum í 3-0 í þessari AB forkeppni. Svo sögum að hann hafi spilað tvisvar 12 í dag. Sko bara þetta hérna, en Ólíver er búinn að vera svo klettur hann í vörninni. Heldur betur, erfitt að ráða við hann. Og hörkur bara þetta hérna, hörkur tækifæri líka. Já, sé ekki alveg hvað er dæmt þarna. Nei, það sýnist þetta að vera innspark sem að Fjölnismenn eiga þarna rétt við hornið. Og kom hann hérna inn í nær snúningnum og fín tilraun hérna. Sýnist þetta að vera Egill sem átti þessa tilraun. Boltinn í lúkurnar á Brekka sem er fljótur að koma hann með það fram. Og glæsilega gert. Og þá er það Vignir Þór sýnist mér hérna við pláss. Það var ekki alveg ákveðin hvað hann ætlaði að gera, hvort hann ætlaði að fara sjálfur eða hvort hann ætlaði að senda hann á að mér sýndist Sölva sem var að koma hann á hlaupinu. Já, en hver annar en Ólíver sem að stoppa þetta. Og sendingin hérna inn fyrir, þetta er glæsilega gert og skoti og þetta er bara mark. Virkilega vel gert. Sýndist þetta að vera Volter sem að gerði þetta virkilega vel. Já. Var hérna, tók vel á móti boltanum og lúmsendi hérna inn fyrir. Það var glæsilega gert. Tók vel á móti honum og fljótur að klára færi bara. Já. Aðeins er að reyna að laga hérna í bílum hjá okkur. Læti, þá afsökuðu það. Já, sendingin hann aðeins framan hann og missir hann út af innspark sem Fylkismenn eiga. 3 mínútur eftir af þessum leik. Fyrsta leik á N1 mótinu hérna hjá okkur á KTV. Fylkismenn komast hérna inn í þetta ösku barátta hérna, gerir vel. Vignir pínu einn og fær hérna hjálp frá Daniel. Glæsilega spilaðin. Benedikt með vel vakað þarna og fljótir út á markinu og lokar. Já, flott spil hérna milli Vignis og Daniel. Já, virkilega vel gert. Fljótir að taka þetta og kemur sem bara skoti hérna. Vignir með hörsku tilraun hérna. Vel varið. Fjölnismenn þá geta verið fljótið fram, virkilega vel gert hérna. Og það er svo fastu boll. Þeir eru skeinuhættir, Fjölnismenn. Ekki ósvipað á KA-menn í gær, gegn Val, í byggarnum. Innsparki hérna sem Fylkismenn eiga. Boltinn fór hérna alla leið yfir á völl 9. Og hættulegur bolti tilbaka en gera vel. Við óhrættir við að spila. Já. Flott að sjá þeir að geta heldur betur. Panika eitthvað, reyna bara að spila sinn bolta. Já. Fékk Daniel Smári að mér sýndist högg á viðkvæman stað. Þurfum ekkert að hafa hann í orði um það hversu vont það er. Dómarinn tekur hérna. Droppa boltanum á Fylkismenn aftur bara. Já, þeir fljótir að koma sér fram en Fjölnismenn hafa litið bara rosalega vel út hérna. Já. Kemur hérna bolti upp í hornið, örlítið og langur hérna fyrir Tómasi að mér sýndist.
komast inn í þetta og skoti hérna rétt yfir markið hjá Grétari. Fín tilraun. Fylkismenn fljótir en Fylkismenn vilja skora. Það gæti alveg hjálpað í markatölunni. Já, heldur betur. Glæsilegt spil hérna. En Fylkis. Nei, hann komin henni í gegn. Hvað gerir hann? Ætlar að finna fjær hann og hann gerir það bara. Þrenna. Virkilega vel gert. Þetta var bara flautumark í leikurinn er búinn. Heldur betur vel gert og Fjölnir vinnur hér fyrsta leikinn 4-0 en Fylkismenn voru samt flottir. Virkilega vel gert og spiluðu bara sinn leik. Betur, tökum okkur smá pásu og til næsti leikur kemur. Já, þá erum við komin hérna í C.D. fórkeppnina. Það Hamar Ægir 1 Já. á móti KR 3. Ég er með leikskýrslu Hamar sem býðum kannski aðeins með það hérna. Nei, þeir ná að koma þessu frá. Það er Páll Örvar nr. 5, Elmar nr. 7, Haukur nr. 11, Atli 24, Valdimar 17. Guðmundur er líka nr. 7, Gabriel 11, Benedikt 4 og Alexander ætla ég að giska sig í markinu nr. 1. Já, við erum því miður ekki með leikskýrslu KR en nöfnin eru aftan á búningunum. Við reynum að lesa það upp eftir bestu getu. Já, svo glöggir heitu eru Elmar
og Guðmundur báðunum með 7. Við reynum nú að finna út hvor hvað hérna. Baldur vinnur boltan hann en Mikil pressa Káringa. Boltinn í innspark. Káringar eiga. Sýtt henni bara allarleið tilbaka. og reyna að spila frá fyrsta manni. Halda bolt, hörku barátta hérna á miðjunni. Það er Haukur sem vinnur hann hann heldur bara áfram. Kemur hann sér baka. Reyna að koma sér upp hann að vinstra megin. En Káringar verðast vel. Já, Sindri, ég býst við hörku leik hérna. Já, býst ekki við öðru. Skemmtilegt spil hérna. Laumar hann hérna inn. Haukur, og Haukur er búinn að skora. Hamar Ægir komið í 1-0 eftir 2 mínútna leik. Þetta var flott spil hérna. Já, skemmtileg Virkilega vel gerð. Skemmtileg sending. Kláraði þetta bara í fyrsta. Þá ferum við á stað aftur. Þetta er ekki eina markið sem við fáum í þennan leik, ég er alveg viss um það. Emil sýndist mér sem að vann hann að boltan fyrir KR. Kemur þessu svo hérna fram. Alexander sem ætlar að setja hann inn á miðjuna. Þetta var fín hugmynd en Káringar vel vakandi. Boltinn fór allarleið þarna yfir á 9. Hann er að skila sér. Já, boltinn er fundinn. Og sjá við hörku spil hérna. Er að sleppa í gegn eða eitthvað. Vel gert hjá markmanninum. Hjá KR kemur hérna út í þetta. Það var vel vakandi þarna. Það hörður allar að finna á hann inn á miðju. Gekk ekki. Held ég sé búinn að finna út hvor Elmar er númer 7 allavega. Gæinn í framlínu Hamars. Í skónum sem ég langar í. Líka neita því. Það er til í þess að skó sem drengunni í. Já, vel hugulegir. Káringar. Skemmtilegt spil hjá Káringum hana. En vel varist. Var hann Benedikt að mér sýndist. Snöggið tilbaka hérna hjá Hamar Ægi. Leysa þetta vel. En KR heldur pressunni hérna. Já. Káringar, Hamar Ægir eru bara mjög þéttir. Mjög svo. Skipulega varnarleikur. Er ekki þekkti fyrir það. Nei, fá hérna hornspyrnu. Kemur hérna, kom inn í miðjan tegin hérna, þessi. Kemur Hamar Ægir hérna. Skemmtileg fótafina hérna, ætlar að þræða hann í gegn, gekk ekki. Hörður hérna hjá KR með Ronaldo klippinguna. Virkilega gaman að þessu. Já. Koma Káringar hérna. Og ætla að þræða hann í gegn hérna. Benedikt fyrir. Hefur verið skemmtilegur bolti hann í gegn. Já. Benedikt vel vakandi í vörninni. Já, en eina ferðina þétti fyrir Hamar Ægir í vörninni. Emil með hörku tæklingu hana. Er að vinna boltan eða ekki? Nei, brýtur á Teika honum. bara. Já, Gamla góða teikið. Það er spannað í þessu.
Káringar fljótir að vinna boltan aftur. Mikil barátt í þessu hérna. Heldur betur. Hvað enda þessi markmanni Hamar Ægir en góð pressa hjá Káringum. Já, Alexander fínu heppinn hérna í markinu. Heldur hann þessu inn á? Nei, gerir það ekki, sýnist mér. Það var Haukur nær hann þessu. Góð pressa. Já, En vel gert hjá Elmar og Haukur. Ríkarði hérna í vörninni hjá KR. Spilar þessu bara heim, markmann sinn. já, smá misskilningur hérna hjá Káringum. Hamarsmenn komast í þetta. Haukur finnur Elmar, hittir ekki boltan Nei. alveg nógu vel hérna. Vel lokaði einn í markinu hann hjá Káringum. Gerði vel í markinu. Kom út, gerði þetta erfitt fyrir hann. Og skemmtileg hugmynd, vinnur hornspyrnuna. Já, Erfiðu bolti við að eiga fyrir markmanninn, mikill snúningur á honum. Þetta þekkir Harpa myndatökumæður. Kemur hornspyrnan hérna. Hörku spyrna. skotið hérna langt fyrir utan en vel varið. Og Káringar hreinsa. Vel í tvígang í markinu á Káringum. Svo skotið hérna langt fyrir utan. Er þetta inni? Já, Hann já, endar inni. þetta er inni. Glæsilegt skot þarna. Hver var það sem átti þetta skot? Sýndist að vera Palli, eða ekki, sem átti þetta skot þarna langt fyrir utan. Páll Örvar þá. númer Já, fimm. Já, sýndist að vera hann hörku skot. sláinn inn. Glæsilega gert. Haukur fer beint í Áfram pressun aftur höldum við. fyrir boltan. Já, góð vörn hérna hjá Ríkarði. Vinnur Lokar á sendinguna fyrir. hrottspyrnuna. Hann Haukur. Þá varstu svona lága og hættulega spyrnu, Sindri. Já, þetta kemur hann hár á fjær. Haldi honum inn á. Já, síns þetta vera. Nei, það var greinilega ekki gert það. Nei, Innspark fyrir Káringa. síns þetta vera hann Guðmundur sem er komin hann inn á. Báðar sjöðnar komnar inn á þá. Hápressa hérna hjá Hamar Ægir. Vinnaði boltan, nei, yfirvegun hérna í vörninni, frábælega gert. Og þá koma Káringar hinum megin. Endan á milli hérna núna. Það er Björn sem er að sleppa í gegn með skotið og það er rétt fram hjá hornspyrna. Þeir verðast hafa komið sér fyrir þetta. Hörku sprettur hérna. Sé ekki alveg. Erfitt að sjá þarna í hotnið. Já. Spyrnan kemur hér. Beint í hendurnar á Alexander. Örgar hendur hérna. Tekur sér tíma bara. Já, leiði sínum mönnum að stillu. Ég var svo með hann hérna bara Stutt hérna. spila á fyrsta manni. Skemmtilega gert. Hann Palli með hann hérna upp. Kantinn. Þar finna hann aftur. Haukur Gekk, vinnur gekk. hann. Setur hann yfir á Guðmund. Guðmund er tilbaka. Atli Þór. Skemmtilegt spil hérna. Kemur svo með hann inn í. Elmar var hérna. Guðmundur. Frábælega varið í markinu. Mikill darrað að dansa hérna. Já, en einu verðina kemur hann vel út úr markinu. Gerir skotið erfitt. Já, Það var að Baldur fyrir KR heldur boltanum vel hérna. En fær móti missir þarna. hann út af. Ópressa hjá Atla. Sem er mitt spyrnir honum í leik hérna. Það var Palli. Það flækist aðeins fyrir honum boltinn hérna. Óheppinn. Það var það Björn. Stingur honum í gegn. En Palli kom tilbaka hérna til að verjast þessu. Já, gerir vel.
Káringar í sókn hérna. En 2 boltar inn á. já. Vinna hann hérna nær hann honum, nei, óheppinn, missir hann inn út af, en koma Káringar. Ríkarður hérna, spyrnir, Beint í myndavélina. Já. Stór hættulegt jobb kamerumanninu. Harpa í stór hættu hérna. Káringar frista þess að koma sér aðeins ofar hérna, en Hamarsmenn eru þétti fyrir. Boltið hérna missir hann út af. Sé ekki alveg fór til innspark eða. Já, Innspark sýnst mér. Boltinn hérna í leik. Og hættulegur bolti hérna en Káringar ná honum. En Hamar Ægir komið á hann aftur og mikill derra dans hérna á miðjunni. betur. Og Atli ætla bara alla leið eða eitthvað. Það flautar dómari leiksins til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu og komum að vörmu. Já, þá erum við komin aftur hérna á stað. Já, ég Seinni býst hálfleikinn. við innsparátti hérna í seinni hálfleik. Já, og þetta eru bara Hamarsmenn komnir strax. Og rétt framhjá hérna Rétt fram skoti. hjá markinu. Hamarsmenn ætla ekkert að slaka á. Nei, heldur betur ekki, ætla sér stóra hluti hérna. Við erum hérna með leik í fórkeppni CD. Og þetta er hörku leikur sem við erum að fá hérna. Heldur betur. Hörku part hérna, dettur hérna boltan, Káringurinn. Hörku tækling hérna, sýndist þetta að vera hann Atli í vörninni hjá Hamarsmönnum. Koma Káringar, freista þess að mikka munnina með Skotið. skotið. Rétt framhjá. Þessi var rétt framhjá. Hörku tilraun. Þetta hefði galopna leikinn. Heldur betur. Munir hérna nóg eftir að þessu. Nóg eftir að þessu fyrir nóga mörkum. Heldur betur. Káringar. En Palli hérna fekk smá högg. En þá koma Hamarsmenn hérna. Þeir eru bara tveir
og reynir skotið sjálfur, það gengur upp. Já, frábærlega gert. Það var vel varið þarna í byrjun hjá markmanni KR en boltinn svona að leka út af hann næra potunum inn. Sá ekki alveg hver þetta var sem skoraði markið. Númer 11, Gabriel. Já, við sýndist að vera hann. Já, Já, það var Gabriel. ég ætla bara að segja að eins gott að hann skoraði því að Guðmundur var hérna galoppinn við opnum marki. Boltinn hérna í mikil barátta hérna hinum meginn á vellinum og pínu erfitt að sjá hérna. Lá hann eftir, tekur höndina á honum hann en það er óvilja verk, bara samstuð. Palli færir boltan yfir. Innsparkar með sýnist sem Hamasmenn eiga. Komast þetta inn í þetta. Já, frábærlega gert skotið af Palla. Palli varðist eða en hann Brot verið að dæma aukaspyrnu fyrir hérna peysutók, alltaf ekki ska aukaspyrna stórhættulegum stað. Það var vel gert hjá dómara leiksins, leiði smá hagnað. Það sýnist mér Björn sem ætlar að reyna hérna. Þetta er hörku færi. Já. Það setja þetta ekki bara á markið. Alexander er hérna. Skotið Skot. varið yfir. Já, hann hefur varið þetta. Frábærlega gert þarna hjá Alexander í markinu. Það ekki. Jú, hann er í markinu. Hotspittan sem KR fá. Jú, á hættulegum. Kemur þetta fjær yfir allan pakkan. Innspark sem Hamasmenn eiga. Gríðarlega há pressa hérna hjá KR-ingum. Freista þess að minnka munin. Já, heldur betur. Myndi eins og þú sagðir áðan, galopna leikinn hérna að fá eitt frá KR-ingum. Nóg eftir þessu. Já. Nú er tími fyrir nokkuð mörk. Skemmtileg fótavinna þarna en aðeins svo mikill pakki að komast í gegnum. Já, það voru þétti fyrir þarna Hamar Ægismenn. Góð vörn hérna hjá KR-ingum. Barátta. Það endar þetta. Já, KR-ingum, það er svarið. 3-2 hérna. Já, ætlar að skila honum aftur þarna en Óheppinn, góð Palli vörn hjá gerði Palla. vel í. Já, þetta var óþarfi hérna. Já, Björn held ég aðalega ósáttu við sjálfa sig hérna. Já, geti grunað það. Palli vill fá liðið ofar. Lúðrar þessu svo hérna fram völlin. Örlítið á hár. Það er svo hár, þeir eru náttúrulega 2 númer 11 Já, líka. þetta var Haukur. Já, Gabriel sem er númer 11 með ljóst hár. Meðan Haukur er með dökkt hár. Svona erum að reyna að skilja á milli hérna. Og hér skotið frábærlega varið í markinu og KR heldur boltanum, já, frábærlega gert hana Ára Björn. Ætlaði að stinga honum í gegn, gekk ekki en þeir halda pressunni.
Barátta Káringar vinna boltan aftur. Já, Björn góðinn á hann aftur. Frábærlega gert hjá honum. Það er ekki brot þarna. Áfram með leiki, segir dómari leiksins. Hörku barátta þarna. Já. Það er svo seinni í þetta þarna en það var alveg óvart. Og hérna leikmaður nummer 28 hjá Hamarsmönnum sem er bara ekki á skýrslu hjá okkur. Já. Það gerir Kannski- þetta aldrei erfitt fyrir, myndi ég segja. Já, kannski reynum, ef við sjáum aftanabúninginn, að segja ykkur hver það er. Svo höfum við verið að reyna að gera. Hörku pressa hérna hjá Hamarsmönnum. Það var vel gert í markinu hana. Káringar sleppa með þetta í bili. Það var vel gert hjá Emil. Leysi pressuna hana. Þá geta Káringar komið hratt. 3-2. Góð vörn hjá Palla hana. Káringar eiga hennan. Emil með skoti. En eru fyrir svona. Þetta er aukaspyrna, já, Aukaspyrna á rétt. Það er að mér sýnist Sindri Grétar Páll sem er númer 28 hjá Hamar Ægi. Stendur þarna svolítið langt frá en sýnist það að vera Emil með skotið og frábælega varið þarna í markinu. Hörku skot. Þessi Ég var ætla að skrifa Greta Páll með spurningamerki á á leikskýslu. Það til annan kemur ljós. Já. Koma Káringar einu ferðinu enn. Hamarsmenn sem fyrr þétti fyrir. Steig bara boltan hann að sýnst mér. Innspark sem Káringar eiga. Setur hann að Guðmundur fljótur í pressunni en aðeins á fastu bolti þarna. Það er að reyna að finna Valdimar. Já, spila tilbaka Káringar. Boltin beint í. Káringar takast ekki að spila þetta í gegn en hörku barátta Hamarsmenn. Þeir ætla sér að vinna þennan leik. Já, Ég var svo sem ekkert það að Káringar ætla að gera það líka. En Hamarsmenn búin að vera þéttir. Alexander kemur þarna skemmtilega með inn í spilið. Flott pressa hjá Káringum. já, næri Emil þessu. Nei, aðeins á fastur. Já, óöfinn. Sá ekki alveg hvort hann endaði í markspyrnu eða innsparki. Sýnist að það hafi verið innspark. Og hvað? Leysir vel úr pressunni hana en já, hörku barátta hérna liggja báðir. Skot hérna en Alexander með þennan í markinu. Já. Kemur Palli með hann hérna upp kantinn. Mikið kapplaup. Guðmundur gefst ekkert upp. Vel vakandi hann í markinu sem fyrr. Valdimar nær síðan að pota í boltan. Hamarsmönnum kemur eins og í 4-0. Gerir vel þarna.
Káringar. Já, flautar þetta bara af. Þetta búið. Við tökum okkur smá pásu. Þá erum við komið með næsta leik. Já, þá erum við hér komin í leik
í fórkeppni EF. Það er Valur 4 á móti Fram 3. Leikurinn kominn í gang hjá okkur. Búumst við hörkuleik hérna. Þetta er komið á stað hjá okkur. Við erum með skýrslu frá Fram en ekki Val því miður. Og við förum hérna yfir leikmenn Framara. Þar er númer 80 Mikael Máni í markinu. Númer 24 Sveinn Pétur. Númer 34 Arnar Eli. Númer 66 Sigurjón Smári. Númer 17 Arnar Ingólfur. Númer 6 Óðinn Páll. Númer 5 Alexander Orri og númer 20 Hjalti Tómas. Og hér koma Framarar. Sé ekki alveg hvað er að gerast þannig í horninu. Því miður. Held að sé samt innspark. Og spilna þessu hérna inn á teiginn. En Valsarar gera þetta vel hérna. Og ætla að sækja hratt í staðinn eða hvað. Koma þessu hérna upp kantinn, vel gert. Og hann ætlar alla leið að skotið en frábærlega gert hjá Mikael í markinu. En einnig hörku skot þarna hjá Valsmönnum. Virkilega vel gert. Framarar að spila hérna úr öftustu línu. Og halda hérna áfram að er Óðinn. Nú kemur honum hana upp kantinn. Og hvað hotspyrna er það? Og hérna inn á teiginn, hvað rendar þetta? Skotið aftur rétt fram hjá hérna, sýndist að vera Sveinn Pétur sem átti skotið eftir smá derradans hérna í teignum. En þessi bolti fram hjá. Þá snúa Valsarar vörn í sókn. Hörku sprettur hérna, frábær varnarleikur hjá Hjalta. Með mér í þessu leik er Björgur Máni á kameru og Jón Gunni Nella á tækninni. Gerist ekki betra en þetta. Boltinn inn á teiginn en skallaði í burtu. Valsmenn ætti eiga þennan. Það er Rökkvi. Svo ég sagði áðan, þá eru við ekki með skýrslu frá Valsmönnum. Sumir eru með nöfnin aftan á búningunum og ég mun gera mitt allra besta í að lesa það upp. En hérna er Arnar þræðan í gegn eða hvað. Munar engu, hann kom hann inn á Svein en frábærlega gert í markinu. Kom hann aðeins út og greip boltann. Frábærlega gert hjá honum. Valsmenn að spila vel hérna. Það bara alla leið eða eitthvað. Nei, frábærlega gert þarna í vörninni á Alexander. Það var Sveinn. Allar að þræða hann í gegn en glæsileg varnarleika á Rökkva en þeir ná honum samt en glæsilega gert hann í markinu. Kemur vel út, potar í boltan en þá er það Alexander með skoti og það er mark. Framarar eru komnir yfir. Hörku skot þarna hjá Alexander Orra. Glæsilega gert þarna.
Það var hörku skot þarna. En ég get lofa ykkur því að þetta er ekki einu marki sem við fáum í þennan leik. Valsarar koma hérna. Glæsilega gert. Og svo bara skotið langt utan á velli og hann skorar. Frábærlega gert. Það var skot bara næstu frá miðju. Þvílíkt skot. Heyrist vera að kalla Darri hérna sem hafi átt þetta skot. Hörku skot og frábærlega gert. Ég var alltaf búinn að sleppa orðinu, við fengjum fleiri mörk í þetta. Kemur þessi negla. Eins og ég lofaði hérna áðan erum að fá hörku skemmtilegan leik. En eitt mótið svíkur aldrei. Og Rökkvi vinnur boltan hérna. En Óðinn með frábæra vinnslu þarna aftur. Það var Arnar Eli fyrir framara. Hvað gerir hann? Ætlar að koma honum á sveinin í tegnum en glæsileg vörn hérna hjá Völsurum. Virkilega vel gert þarna. Og það er brot hérna sem að Framarar eiga. Boltinn inn á teginn en þeir koma sér frá en Framarar komnir á hann aftur. Alexander setur hann á Óðinn. Rökkvi næstu búinn að vinna hann en Óðinn kemur hérna í staðinn upp völlinn fyrir Framara. Skiptir kant og frábært spil. Næ Sveinn þessu, nei óöpinn. Valsarar spila bara hérna sína milli öftustu línu og það var rosalega tæft en gekku upp og jú, sólin aðeins að sína sig hérna, fá vonandi meira af henni í dag og svo maður sé ekki rosalega bjartsýnn ef maður horfir til himins en einhvern veginn lætur hún alltaf sjá sig. Og koma Valsarar hinum megin 4-2 og skotið og þetta er fram hjá Óðinn hérna. Það var vel gert hjá Völsurum, góð uppbygging. Kemur Valur aftur hérna. Það var hótaði skotinu en tók svo snúningin og skaut svo með vinstri en hitt hann ekki alveg nægilega vel. Alexander, nei fyrirgefi, Mikael með þennan í markinu hjá Framarum og Framarar að spila hérna í öftustu línu. Góð pressi á Völsurum. Óðinn með langan hérna, góð varnarleikur, frábærlega gert hana hjá Völsurum, en Óðinn vinnur hann, sé ekki alveg hérna fyrir myndtökumanni, en það er innspark hérna fyrir Framara sem eru búin að taka það og Valsarar að vinna hann hérna hátt á vellinum. Hvað gera þeir hér? Skotið frábærlega varið aftur hjá Mikael í markinu, kom hann vel út og lokaði vinklinum.
leikurinn að fara aftur hérna á stað. Já, flautan hann. Skildum við fá mark frá öðru liðinu hérna áður en fyrri hálfleik lýkur. Hápressa er búin að vera að skila sér fyrir Valsara, en kemur Arnar og hvað? Já, hornspyrna sem Framarar fá hérna mínúta eftir að þessu hérna í fyrri hálfleik. Boltinn inn í tegin. Þar endar þetta derradans hérna og skoti fyrir utan hjá Hjalta. En það er blokkað, henda sér fyrir allt saman. Óðinn hérna fyrir utan tegin. Hóta skotinu, færi sér svo skotið og þessi endar inni. Læsilega gert hjá Óðinni, hörku skot þarna. En óheppinn hann í markinu, varði þetta svona einhvern veginn lekur inn. Óheppinn hann að, en þá eru bara Valsarar komnir sínum megin. Þvílík skemmtun sem við erum að fá hérna. Og Torfi, þá flautar dómari leiksins til hálfleiks hérna hjá okkur. Við tökum okkur pásu í smástund eins og strákarnir. Framarar með boltan í vörninni. Spila hérna frá aftasta manni. Valsara snöggir að vinna hann aftur. Þeir halda áfram. Kemur Torfi fyrir Valsara. Má tæknivandamál hérna, afsækið það. Kemur Alexander, hann alls bara skjóta og rétti markið, óheppinn hana. Spila Valsara hérna frá fyrstu manni, þeir vilja byggja þetta upp. Valsarar
Framarar komnir hérna Sveinn. Glæsileg varnarleikur á Völsurum. Birtist þarna allt í einu Sveinn. Sá hann ekki fyrir Björgun í myndatökumanni. Það hotspinna og ekki svo hættulegum stað. Fyrir Framara. Þessi fer yfir, góð tilraun. Og færa Framara liðið aðeins framar. Vita að Valsarar vilja spila frá fyrsta manni en þá kemur hérna langur. Hreinsa þennan í vörninni. Hörku barátta hérna. Hálofta boltar hérna, hægri vinstri. Torfi. Já, ná boltanum niður. Var ekki Sigurjón sem tapaði svo boltanum hann óheppinn. En Framarar á boltanum með hvað, því barátta hérna. Flott spil hérna hjá Frömmurum. Glæsileg barátta hérna í Völsurum. Búið að finna boltan. Getum við fengið innsparkið. Frábærlega gert. Hjalti setur hann hérna upp. Skotið og glæsilega varið í markinu þarna hjá Völsurum. Það var Alexander sem átti þarna hörku skot fyrir utan en glæsileg markvarsla. Og hvað rendar þessi? Nú að koma þessi burt Valsarar. Og Sigurjón kemur hún svo hérna út af. Geta Valsmenn hafi nýja sókn. Flott spil hérna á Frömmurum. Það var Mikael kemur hún hérna á Sigurjón. Sigurjón enda upp öllin en Valsarar að vinna. Sækja hratt. Torfi. Aðeins svo fastu bolti þarna óöfinn. Það var það Mikael. Það spila hérna upp öllin. Hörku barátta í báðum liðum hérna. Rökkvi glæsilega gert. Hann ætla bara að skjóta en koma sér fyrir þetta nær hann þessum, já. Gerir það, heldur þessi leik. Vel gert hjá Mikael í markinu. Það var Hjalti. Kemur honum á Sigurjón. Alexander sem ætlaði að koma honum hann áfram en með þennan í markinu og smá mistök hérna í vörninni og Valsmenn að sleppa í gegn og það er skotið og það er mark. Frábærlega gert. Ná hérna jafna leikinn.
Innspark hérna sem Valsmenn eiga með sýnist. Þessi aftur út af. Framarar hérna missa út af, já, Innspark. Vilja brota þarna framar að fá ekki og boltinn inn á teiginn, en glæsilega gert í vörninni. Valsmenn hins vegar komnir á hann aftur og þeir hreinsa þetta í hornspyrnu. Hornspyrnan beint út af, óefnir hana. Frábærlega gert. Það er Óðinn sem kemur honum hana fram. Sveinn í pressunni áfram. Og óefnir hana Arnar kemst inn í þetta. Hvað enda þetta? Hjá Valsmönnum í svarið og þá koma þær hérna Rökkvi á fleygi, ferð upp kantinn. En glæsileg tækling þarna hjá Hjalta. Og Torfi missi boltan hann aðeins og langt frá sér óheppinn og geta Framar að koma í hratt. Alexander að leika takta sína hérna. Það er að koma honum fram á Svein en það gekk ekki. Óðinn Valsarar hér til að heyra stela þessu hérna í lokinu eða hvað. Boltinn í dómaran. Dómari hluti að leiknum. Dómari kemur boltanum í leik aftur. Nær hann þessu, nei, aðeins svo langur, óheppinn. Og hörkupressa, það er Arnar með boltan fyrir Framara. Nær hann að koma sér inn í teig. Það er Alexander með boltan hérna fyrir utan. Hvað fyrir hann langt? Og hvar endar þetta? Arnar Elí sem að næstu í sloppin í gegn hana. Og reyna að finna Svein hana í fremstu línu skotið en góð vörn hjá Völsurum sem henda sér fyrir. Innspark sem að Framarar eiga. Og ætla að lúðra þess á markið, þannig Sigurjón hitt hann illa. Og þeir eru komnir á hann aftur og skotið. Þvílík markvarsla. Glæsileg markvarsla hjá markmanni Valsmanna þarna. Hrikalega vel gert. Snöggu niður og verið þetta í horn. Nú fekk hver að verða síðastur að
skorað í þessu leik. Já, öruggur hérna aftur í markinu. Búinn að eiga 2-3 hörku markværslur í þessu leik. Frábærlega gert. Langur, háur bolti hérna fram. Hvað endar þetta? Markmaður Vals með þetta. Torfi fyrir Valsara. Á þennan Valsarar sem eiga það. Torfi með hann hér, en þá flautar dómari leiksins til loka þessa leiks. Hörku barátta hérna í EF forkeppninni, hörku skemmtilegur leikur, en við komum með það næsta eftir augnablik. Jæja, þá erum við komin aftur hérna í AB forkeppnina. Leikur á milli Grindavík 1 og Breiðablik Viktor Karl. Ásakið.
Þetta er AP fórkeppnin. Þetta er bara komið að staðina. Ég er með leikskýrslu Blikana. Það er markmaður nummer 23 Sölvi Hafsteinsson. Nummer 34 er Arnar Nóel Hallsson. Nummer 14 er Bjarki Hrafn Guðmundsson. Nummer 26 er Máni Robertosson. Það er koma Grindvíkingar. Hörku tilraun. Nummer 58 er Mustafa Átni Bangura. Nummer 16 er Ísak Sæþórsson. 11 er Hákon Emil Hjaltalín. Nummer 28 er Kristófer Levi Sigurjónsson eða Kitto eins og við láta að kalla sig. Nummer 7 eða ómertur er Júsef Þór Hassan Bonna. Hann er ómertur að mér sýnist í þessu leik. Það er hotspinna sem Blikarnir eiga. Það er 1 mínúta komin á klukkuna. Setja hann þetta bara lágan á nær. Fín tilraunin, vel varið. Gera þetta bara aftur, skila honum tilbaka. Flott spil hérna. Koma nú svo fyrir en Grindvíkingar koma þessi burtu í bili. Hörku barátta þarna. Grindvíkingar ná að losa sig og eru þá komnir 3 á móti 1. En Mustafa gerði þetta frábærlega þarna í vörninni 1 á móti 3. Það var bara Blikandi komnir hörku tilraun. Það var að Máni sem átti þessa tilraun. Yfir markið að þessu sinni. Reyna að setja hann langan. Sé ekki alveg hérna út í horninu en boltinn er komin hérna inn á miðju. Færa hérna á Júsef. Skemmtilega gert þarna. Og hann komur í færi, hann er stöðvaður, ekkert dæmt á þetta. Sýndist þetta að vera Arnar sem var komin hann í hörku færi, tekinn niður, vildi fá eitthvað meira fyrir sinn snúð. Dómari leiksins sagði bara nei. Svo aukaspyrna fyrir Grindvíkinga hérna á miðjum vellinum. Ekki með leikskýrslu Grindvíkinga. Maður gerir sitt besta í þessu hérna. Það er það hotspinna Grindvíkingar eiga. Einhverju myndi segja á hættulugum. Ég veit ekki hvort ég sé einn af þeim. Kemur hérna inn í miðjan pakkana, það var bara grænar treyjur þar. Hörku treyrunin Blikarnir. En með boltan kom hann hérna upp. Það var hérna Máni ætlaði síðan að lauma honum hérna inni á Júsef. Gekk ekki. Það er Mustafa. Skemmtileg fótavinna þarna. Júsef. Ná að reynsa þetta Grindvíkingar þarna. Aðeins svo langur þarna. Allarleið tilbaka á Sölva í markinu. Grindvíkingar reyna að koma um hérna. Blikarnir eru grimmir. Hérna reyna bara skotið rétt fram hjá markinu Bjarki Hrafn. Númer 14 átti þessa tilraun. Grindvíkingar, flott spil hérna. Júsef vinnur vel tilbaka og gerir þetta skemmtilega. Missir boltan. Grimmir hérna. Komar minni í Grindvíkingarnir. Sölvi vel vakandi í markinu.
Reyna að ná smá tökum á boltan bara hérna. Fá innsparkið. Reyna aðeins að hægja á. Halda boltanum innan síns liðs. Boltinn handa Sölvi í smá vandræðum. En hann samar boltan á endanum. Blikarnir Jósef. Setur hann Mustafa. Hann reynir bara, það sendi hérna. Vel varið. Var hérna að lúra 26. Það er að Máni. Hann lúrði hérna á fjærstönginni. Sá hann ekki, fyrir hann fekk boltan bara. Þetta hefur verið vont. Algjörst óvilja verk hérna. Var hérna klafs og lenti ofan á löppina á honum. Algjörst óvilja verk. En þetta hefur ekki verið gott eins og var. Vika spilna sem Grindvíkingar eiga. Að sjá hvað hann ætlar að gera úr þessu. Setur hann í vegginn. Vinnur boltan aftur. Grindvíkingar ennþá með hann á þröngu svæði þarna en Blikarnir komast inn í þetta, halda boltan minna á. Ætla að reyna að skipta honum þarna yfir en vel vakandi hérna í vörninni á Grindvíkingum. Já, hann heldur boltanum. Sá að dómari leiksins ætlaði að setja hættuspark þarna en og Blikarnir eiga þennan. Barta hérna heldur boltanum vel. Tekur svo á rás. Gerir þetta virkilega vel. Hann er komin hérna inn í teginn. Setur á bara marki og skorar. Kemur Grindvíkingum í 1-0. Þetta var frábær sprettur. Leikmaður númer 68 að mér sýndist. Ég er ekki með nafni á honum því miður. Þetta var stórkostlega vel gert. Prjónaði sig hann í gegn og hamraði boltan svo bara í fjárstöngin inn. Komið að staðinn aftur. Blikarnir ætla sér að jafna þetta strax bara. Setja boltan hérna upp í horn á Mustafa. Skemmtilega fótavinnu ennþá með boltan. Hann er komin inn í teginn núna. Og hann gerir bara það sama. Jafnar. Þetta keimlík mörk hérna. Blikarnir fljótir að jafna í 1-1. Hörku leikur sem við erum að fá hérna. Hérna boltinn tilbaka á Sölva í markinu. Góð pressa hjá Grindvíkingum. Vel varið á Sölva. Góð pressa þarna, hann fljótur að vinna boltan. Koma sér í færi en vel varið á Sölva. Hörku barátta í þessu hérna. Ekki klafs hérna hinum einn á vellinum. Þetta er ekki að losa eins það. En smá misskilningur hérna. Blikarnir ber upp boltan. Brýtur hann af sér. Þetta er Kitto hérna. Komin inn á. Sín alveg baráttu hérna. Ætlaði sér kannski aðeins svo mikið þetta fyrst. Og fljótur að vinna tilbaka á stöðva hraða sókn Grindvíkinga. Setur þetta bara á markið. Hörku tilraun hérna. Yfir markið fótboltinn. Blikarnir. Það geta stutt og hörku.
Kemur sér þarna inn í blikarnir og taka stutt frá marki. Kittó kom boltanum hann á Hákon sem ætlaði síðan að skipta, gekk ekki, en Mustafa enda með boltan eins og þar. Má ekki við marknum. Aukaspyrna sem blikarnir fá þarna sennilega rétt. Mustafa fyrir þetta hér, hann hörku skot og aftur hörku tilraun hérna hjá Agnari fyrirgeðu. Agnar heitir hann víst. Blikarnir eftir frábærlega gert Mustafa meðan hörku skot vel varið þarna. Kittó gerir vel. Aftur að Kittó ætlar sér að koma skotið þarna í Grindvíkingarnir. Hörku skot þarna hjá Mána. Hörku tilraun hjá Mána sem small í sláni. Komin aftur hérna. Skemmtilegu snúningur. Frábær snúningur hérna hjá Hákon. Hamrar boltan síðan í stöngina. Og þá flautar dómari leiksins til hálfleiks og við komum aftur eftir smástund. Já, seinni hálfleikur er kominn í gangi hérna og er á hörku skemmtun. Grindvíkingar ekki að koma hérna, flott spil, glæsileg tækling hérna. En hörku barátt hérna, áfram með leikinn segir dómarinn, ég held að það sé rétt, þetta er bara baráttu boltan. Þá koma Blikar til glæsileg sending hérna.
Hoffa hérna ætlar að setja hann inn í en þessi framhjá, markspyrna frá marki Grindvíkinga. Koma Blikar, glæsilega gert, missir hann aðeins á boltanum, næra koma honum fyrir. Hvað gerist hér? Frábær vörð hana, Ísak við það slepp í gegn hana. Flott spil hérna hjá Blikum. Koma hérna bara upp, glæsilega gert en óöppin með sendinguna hana. Þá er að Grindvíkingar hefðu getað komið fljótt hana, glæsileg vörð. Bara endan á milli hérna eins og staðan er. Hörku skottilraun hérna. Sýndist þetta að vera Agnar sem átti þessa skottilraun en á koma. Kom bara Grindvíkingar hérna upp, hægri kantinn, þetta er virkilega vel gert. Ennþá á honum en flott vörð hana. Sýndist þetta að vera Hákon en Grindvíkingar fljótur að komast í boltan aftur, er þetta ekki hot? Nei, markspyrna segir dómarinn. Þá hlýðum við. Blikar fljótur að taka þetta. Geta þeir sótt hérna. Glæsilegur sprettur hérna. Þeir eru komin bara hörku færi, glæsilega varið hérna hjá markmanni Grindvíkinga. Sýndist þetta að vera Ísak sem átti þessa tilraun. Hornspyrna á stórhættulegum stað. Setja hann hérna út í, hörku baráttu hérna, glæsilega gert. Hann er að próna sig í gegn, kemur boltanum aftur út í hornið eða hvað, nei. Aðeins svo fastur bolti. Endar í markspyrnu sem Grindvíkingar fá. Blikar fljótur að komast í boltan aftur. Liggur hér aðeins á Grindvíkingum þessa stundina. Og kemur bara skoti en þetta var mátt lítið og endaði þetta með markmæninum. Fljótur að koma fram hérna. Spurning hvað Grindvíkingar geta hérna, brot hérna, ég held þessi rétt. Fljótur að taka þetta hérna, gerir þetta vel hérna. Líkur sprettur, nær boltanum hérna, hvað, glæsilega gert hérna hjá markmanninum. Sölvi fljótur að hugsa hérna og fljótur út úr markinu og kemur þessum í burtu en þetta er ekki búið. Barátta hérna. Barátta hérna tegn. Koma Blikar, hörku sprettur hérna, glæsileg vörð hana. Tímasetti þessa tæklingu frábælega, virkilega vel gert. Þá koma Blikar. Smá krass hérna inn í vítateig. Grindvíkinga en koma þessu síðan út fyrir innspark sem Blikar fá. Boltinn hérna fundinn, innsparkið sem Blikar taka hérna. Glæsilega gert hérna, Blikar fljótir að komast á hann aftur en missa hann aftur. Geta Grindvíkingar sótt hrætt eða hvað. Hörku barátta hérna. Grindvíkingar komin hérna og kemur skoti en henda sér fyrir þetta. Sýndist þetta að vera Kittó.
Glæsilega gert. Hotspinna sem hérna yfir allan pakkan. Spurning hvort þetta að halda þessu minna og sé það ekki alveg hérna fyrir fólkinu. Sýndist hann hafa haldið honum inn og unni síðan hins spark, þannig að þetta er hins spark sem Grindvík ekki að fá. Og hérna kemur bara hörku skot, en þetta fer af varnarmanni, hornspyrna. Hildur betur lífi í þessu leik. Kemur hornspyrna hérna yfir bakkan, líka að komast í þetta. Fljótir að komast á þetta aftur Grindvíkingar og spila hérna flott spil. Spurning með brot hérna, nei segir dómarinn, þeir eru grimmir hérna. Grindvíkingar ennþá í boltanum. Koma þessu fyrir en Blikar ná að hreinsa í tæka tíð. Glæsilega gert hérna, flott vörn. Sif gerir vel. Það þetta er flott spil með Agnar fær hann aftur og með glæsilega setja ykkur inn fyrir og hvað gera? Þetta er glæsilega spil og þeir skora! Glæsilega gert. Sýnist að vera Agnar þarna sem að tók mjög skemmtilegt trýningsspil við Ísak, sendur Ísak, fær hann aftur og klárar. Virkilega flott spil hérna. Endaði með frábæru marki. Kom í gangi hérna aftur. Dómarinn stoppar hérna leikinn út að Grindvíkingur sem meiðist. Eitthvað smávægilegt held ég bara. Stendur upp og getur haldið áfram. Kom í gangi hérna aftur. Innspark hér sem Grindvíkingar fá. Blikar komast inn í þetta virkilega gerði. Glæsileg vörn þarna. Tímasetur hérna tæklingu enn og aftur. Virkilega vel hann í vörninu á Grindavík en þeir eru að sleppa þetta í gegn. Hvað gerist? Blikar og þeir skora. Agnar aftur þarna sýndist mér og aftur Ísak held ég með stóðsökul. Þetta hefði bara verið mjög svipuð uppskrift og í seinasta marki. Glæsilega gert. Koma Grindvík hérna, hörku barátta hérna, gerir þetta vel, fer hérna fram hjá því þremur. Og þarna stoppar hann, fær aukaspinn, ég held að sé rétt. Júsef brýtur þarna á sér. Þannig að spurning hvort ég láti ekki bara vaða á markið þarna. Jójá, sjálfsögðu þessi skotin, þessi rétt yfir markið. Ekki galin tilraun. Koma Grindvíkingar hérna að vinna boltan hátt upp á vellinum. Hvernig getur gert sér mat úr þessu. Blika með boltan, vinnan hérna, frábær sending fram. Máni hérna, stjarna aðeins frá sér, óöpinn. Glæsilega gert þarna, næstu búinn að prjóna sig í gegnum hérna vörn Blika en og hérna menn Breiðabliks ná að pota þessu í horn á ögurstundu. Kemur hornspyrnan,
skalla hérna, fá annað hot. Kemur hólspinnan. Þessi afturskallaður af Blikum út fyrir hinum megin, inn spark. Grindvíkingar fá hérna góð tilraun hérna en þessi endar í markspyrnu. Góða Blik þar. Glæsilega gert hérna, hann er að prjóna hérna Hákon og Hákon með skoti og þetta er bara sláinn inn. Virkilega vel gert. Glæsilegt mark hérna, prjóna þessu upp. Já, nánast allan völlin og smellir hann síðan með vinstri sláinn inn. Glæsilega gert. Þetta kom í gangi hérna en var ekki lengi í gangi því að dómari leiksins búinn að flauta leikinn af. Glæsileg frammistaða beggja liða. Við ætlum að taka okkur smá pásu og koma inn næsta leik eftir smá stund. Já, þá erum við komin hérna í leik í CT fórkeppninni. Þetta er Selfoss
2, Fjölnir 2. Við erum með skýrslu beggja liða. Já. Bjarni sem ætlar að fara yfir Selfossliðið fyrst. Já, það er númer 18 í markinu, hann Róbert, númer 44, Jón Gabriel, númer 40, Viktor Frans, númer 2, Patrik Brimar, númer 38, Þorkell, 84, Huginn, númer 12, Guðmundur og númer 30 er eins og tæknimaðurinn, Björgvin. Rosalegt. Það var lið Fjölnis, þar er númer 2, Theodor Ares, númer 84, Emil Örn, 28 er Leifur Kári, númer 8 er Benjamin Aron, númer 43 Jóhann Ernir, númer 65 er Skírnir, Jóel Eli, númer 50, Rafael, númer 86, þetta er Rafael Lár að ég held, Júlían Ari, númer 49 og Adam Máni, 27. Við reynum að skila þessu til ykkar eins og vel og við getum. Bæði lið dálítið að þreifa fyrir sér hérna í upphæði leiks. Selfyssingar sleppi gegn hérna eða hvað? Nei, kemur vel út úr marki sínu. Beint í bílinn hjá okkur. Negla í okkur hérna. Glæsileg sending. Þau segir sjálfur frá. Það var Róbert. Nei, fyrirgefi. Þetta er hann Adam Máni, Adam, já. markmaðurinn okkar hérna. Fjölnisliðinu. Jú, ég var að lesa Selfoss. Afsakið það. Já. Við erum ennþá að koma okkur í gírinn hérna. Þetta er bara nýbyrjað hérna á ennættmótinu. Heldur betur, nóg framöndan. Það var hornið stutt horn, fær hann aftur og kemur þessu ekki inn í teginn og Fjölnismenn eiga þennan. Spiluðu bara þarna stutt. Boltinn innspark hinum einn. Koma Selfyssingar skotið, Skotið að missir Adam hann og hvað endar þetta? Klassarnir tegnu. Fjölnismenn koma þessu frá í bili Boltinn aftur inn á teginn. og Adam stýrir boltanum bara Sigli út af. fram, já. Selfyssingar með hann hérna inn á teginn. Já, En en er Adam vandan og vaxinn í markinu. á öruggur hana, öruggar hendur. Kemur hérna Selfoss stöðva þetta hérna. Fjölnismenn voru að komast upp en hérna er hann. Já, hann er að sleppa í gegn hérna. Björgvin, hvað gerir hann? Glæsilegur varnarleikur hana. Vinna vel tilbaka þarna Fjölnismenn. Já, var þetta ekki Jóel sem að kom hana tilbaka? Jú. Björgvin heldur áfram, hvað endar þetta? Já, þeir taka engar áhættur þarna, setja þetta bara. Já, var ekki Jóel sem bara komið sér í hot? Jú. Og vera mikið bara að Og boltinn tegir skalli, glæsilega gert hjá Huginn. Virkilega góður skalli þarna. Og Selfyssingar koma sér yfir hérna. hörku. Æsilega gert. Tekur svo Jude Bellingham fagnið. Betur. Gaman að þessu. Hörku hotspilna. Heldur Gerði betur. vel þarna. Óhrættur að stanga henni til. Koma Fjölnismenn freista þess að jafna bara sem fyrst en Já, Selfyssingar harðneita því í bili. og það er Þorkell hérna. Fyrirliðja með sýnist. Með bandið. Fer fyrir sínu liði. Heldur betur. Koma Selfyssingar. Já, fann að fylgjast með öðrum bolta þarna. Já, það var ég farin að gera líka. Björgvin, allt í öllu þarna frammi. Fyrir Selfyssinga. Vel unnið hjá Guðmundi. Nei, Fjölnir komin á hann aftur.
og ætlar að stinga honum í gegn hana en góða varnarleikur hjá Þorkeli. Innspark, Fjölnir. Já. Gerast þetta koma Selfyssingar Já. tveir á móti markmanni hérna. Björgvin með skotið og þessi steinleikur. Sýndist hann Ég sá ekki alveg fyrir myndatökumanni hvernig þetta ætlaðist. En Björgvin skyndilega sloppinn einn í gegn hana og klárar þetta yfirvegað. aðeins verið að hérna, trufla okkur hérna í útsendingunum En það er bara gaman að því að þeir voru að biðja okkur að gefa skýrslu. Já, Það er alltaf gaman að lýsa þegar við fáum skýrslur frá liðunum. heldur betur. Hérna Og Selfyssingar aftur að sleppa í gegn eitthvað. Nei, Adam kemur vel vel vakandi út í úr markinu hana. Sýndist að vera Viktor Frans sem var að sleppa í gegn hana eftir stungusendingu frá Jóni, var það ekki. En Adam gerir vel í markinu. Boltinn innspark fyrir Fjölni að mér sýndist. Erfitt að sjá, mikil áhugi á þessu leik. Mikið að vera hérna í kringum útsendingabílun okkar akkurat núna. Kemur Selfoss aftur. Það er Viktor og hvað reyndar þetta? Innspark. Frábærlega gert hjá Jóel hana í vörninni. Standa sig frábærlega. Kemur Selfoss. Innspark sem Fjölnismenn eiga. Aðeins að reyna að hérna, ná stjórn á áhorfendum svo við sjáum sem mest á vellinum. Já. Aðalega hornin hérna upp við bílinn hjá okkur sem að erfitt að sjá. Já, En það er allt í góðu með það. Áhorfendur. en þetta er allt friðsælt hérna Jú. og skemmtilegra. Fólk tekur alltaf vel í þetta. Já. Enda allir hér til að hafa gaman. Já, maður hefði haldið það allavega. Jú, þarna kom boltinn. Ég var búinn að tíma honum sjálfur hérna í svo sem. Fjölnismenn eða hvað? Gera Já. vel hérna Frábærlega gert. Jóel. Og boltinn síðan í hendurnar á Adami. Markinu. Já, vel gert hjá honum. Og Fjölnismenn að sleppa hérna í gegn eða hvað? Skeiðar hérna upp. Ég er ennþá með boltan hérna. Hægri kantinn. Syns þetta eru Skírnir sem var hérna. Boltinn á endanum í innspark. Missa boltan að nota innspark fyrir Fjölni. Já, og öfnir hérna. Koma Fjölnismenn og ætlar að stinga honum í gegn. Aðeins svo langur. Róbert í Skemmtileg hugmynd hana. Róbert í markinu tók pínu Jordan Pickford þarna. Já. Líkti mikið til hans. Það var Þorkell. Hann hérna upp á Viktor. Hvað gerir Viktor? Hann ætlar bara að skjóta hérna. Hittir hann ekki alveg nægilega vel. Þetta er í leik. Já, vel spilað af Fjölnismönnum hérna.
vera þolinmóður hérna í uppbyggingunni. Já, að gera það bara mjög vel hérna. Og næstu búinn að missa boltan hana Þorkell, en hann ger á þessu. Þeir eiga þennan Fjölnismenn, segir dómarinn. Fjölnismenn freista sér að koma aðeins upp völlin, en Þorkell vandanum vaxir hérna eftir stilinu Selfyssinga. Já. Það 1 mínúta eftir á þessum fyrri hálfleik. Staðan 2-0 fyrir Selfyssinga. Fjölnismenn reyna að koma sér inn í leik. Selfyssinga kannski full nálægt þarna fannst mér. Já. Dómarinn setti enga athugasemd við það samt. Það koma Fjölnismenn, þetta aðeins oftast Já, hérna. stingur honum í gegn, laglega gert. En Sem fyrr, nei, býtu við. Vinna hann aftur og þessi útfaf eða hvað, nei. retta sér hérna. Já, vel gert hjá Patrik í Selfyssingar. vörninni, frábærlega gert. Það var að Róbert í markinu. Nær hann þessu, já, hann gerir það, glæsilega gert. Þá flautar Sævar dómari til hálfleiks og við tökum okkur smá pásu. Já, þá erum við komin á staðinn aftur. Já, Þorkell hérna með boltan. Spila sín á milli hérna hann og Björgvin. Þorkell tilbaka á Róbert. Hann á Þorkell aftur. Ára Róbert. Fjölnismenn komast inn í þetta glæsileg pressa hana. Skotið en Þorkell Þorkell búinn að vera í svona legið sér fyrir þetta. Og þessi markið óöpinn. Róbert þarna var ekki alveg viss fyrst. En kemur Fjölnir hérna í hápressuna, hún að skila sér. Gaman að sjá þetta, en eins og Þorkell að skalla hann frá. Klæsilega gert þarna hjá
Rafael eða ekki. Jú, Rafael Lár. Ef ég að lesa þetta rétt inn á skýrslunni. Já, mér sýndist það aftan á búningnum. Lár bolt inn á teginn. Skemmtileg tilraun. Hvað endaði þetta? Rafael. Nálægt í þarna. Óheppinn. Skemmtilega svona Lár bolt inn á teginn. Skapaði hættu. Róbert spinnir honum hérna á Þorkel. Hann kemur hérna upp öllin. Finnur Björgvin. Fín tilraun hann aðeim. Já. Þá koma Fjölnismenn hinum megin. Endan á milli hérna núna. Skilur boltan hann Já, eftir. glæsilega gerð. Gengur upp. Fyrir. Og hvað endaði þetta? Þorkel nær honum aftur. Fyrir það Þorkel. Og Róbert svo með þennan. Patrik ætlaði að senda hann inn í það ára Rafael. Hvað gera hann? Glæsilega gert hjá Róberti. Í markinu. En þetta er ekki búið. Skotið aftur vera hann í markinu. Frábærlega gert hjá Róberti í markinu. En Fjölnismenn að sækja í sig veðrið í Gunni. Koma Selfyssingar. Flögi ferð hérna Viktor Frans. Hann er ennþá með hann. Fær hann svo í hælinn hann á óheppinn. Þá er það Jón Gabriel. Þá Björgvin. En góðu varnarleikur hann að náu þeir þessu. Nei, Selfyssingar eiga þennan. Þorkel missar hann hann í innspark fyrir Fjölni. Aftur svolítið nálægt. En engin athugasemd. Vel Þorkel. Æsilega gerð. Og kemur honum inn yfir eða hvað. Óheppinn hann að hann Huginn ætlaði svo að koma honum aftur inn á teginn, gekk ekki. Og Skemmtileg góðu varnarleikur hann hjá Patriki. Sýndist þetta vera Jóhann sem var að reyna að finna Rafael hann í Fjölni. Kim Björgvin. Góðu varnarleikur hann að var ekki Benjamin hann að Róbert með langan hérna Finnur Björgvin. Og Björgvin með boltan áfram á Viktor. Hvað gerir hann? Vel. Glæsilega gert þarna. Sýndist þetta vera Skírnir nr. 65. Vann vel tilbaka þarna á stöðu þetta. Góður hérna í markinu. Adam. En smá miskýringur þarna ætlaði að vera fljótur á koma honum Björgvin með skoti og svo Viktor Frans sem kemur honum yfir línuna. Það var pínu klaufalegt þarna í Fjölnismönnum. Já. Adam ætlaði að vera fljótur á koma honum í leik. Sett hann í samherja sinn og boltinn fjallu fyrir Selfyssinga. Óheppnir þarna. Óheppnir þarna. En að jákvæða í þessu Jón Gunni er að það er nóg eftir. Koma Selfyssingar aftur. Adam vel vakandi í markinu. Þessu tilraun. Rétt fram hjá þarna. Sýndist að vera Jón Gabriel með skotið. Innspark hérna sem Selfyssingar eiga. Og Viktor nær ekki þessu. Stuttu svæði. Útspark frá marki Fjölnis. Langur bolti hérna fram. En þessi siglir út af.
komast þarna. Róbert með hann langan á Björgvin. Það er þetta al-einn þarna. Á Viktor Frans þarna upp í horninu, sá hann ekki. Fjölnismenn koma þessi burtu. Þorkell með hann langan á Helgi Viktor. Það gerir hann, prjónar sig í gegn og hvar endar þetta? Hittir ekki boltan, óhefinn. En Það er bara að gera þetta glæsilega. já, heldur betur en Adam sér við honum. Og Fjölnismenn stillaðu. Hvað gerist hér? Selfyssingar ná tökum á boltanum, setja hann tilbaka á Róbert. Róbert 5 mínútur Yfirvegaður hérna. er eftir þessu. Selfyssingar verjast vel þarna. Já, býtum við, hvar endar þetta? Jóhann Ernir var að reyna að prjóna sig bara þarna í gegn. Já. Gekk næstu því. Þorkell kemur þessu frá. Og það Viktor Frans snúninginn en var ekki Skírnir sem sá við honum hana. Benjamin setur hann bara markið, fín tilraun hann en Róbert með þennan næstu vandanum búinn að vaxinn. missa hann yfir sig en Já. og það var það Jón Gabriel kemur honum yfir á Guðmund sem ætlaði að finna Viktor þarna, gekk ekki. Fjölnisbolti hérna. Erfitt að sjá hérna akkurat hinum einn. Pínu blind spot. Já. Komum Fjölnismenn hérna á Benjamin, hörkuskotin. Róbert ótrúlegur í markinu. Já. Hann sagði bara stopp. Hingað ekki lengra. Betur. Og Fjölnismenn taka þetta snöggt hérna. Þorkell í burtu enn einu ferðina. Hreinsa frá markinu. Gerir það vel. Og Fjölnismenn hér. Skotið, hitti hann ekki alveg nógu vel en þetta er ekki búið. Skotið aftur, hvar endar þetta? Í lúkólum á Róberti. Jú. Theodor ætlaði að ná smá lifta boltanum á hamra og svo gekk ekki. Fjölnismenn komni hérna hátt á völlinn. Aftur, það hefur verið að virka þessi hápressa hjá þeim. En Jón Gabriel gerir þetta frábælega. Kemur Viktor yfir á Guðmund. 3-2 hérna. Og Viktor með skotið og það er mark. Hörkumark. Já, frábælega gert og glæsilegt uppspil hérna hjá Selfyssingum. Já, góðan aftur á stað hérna. Fjölnismenn hérna. Flott spil hérna hjá Fjölnismönnum. Benjamin gerir Já, vel. vel gert. Hér Haftur. Finnur Theodor. Það stígur á boltan hann á óöfinn en halda boltanum. Og svo Skírnir. skotið en Róbert ver þennan í markinu. Snöggur kom honum hérna fram. Það var Viktor sem er að sleppa bara í gegn hérna. Hvað gerir Viktor? Ennþá með hann og hvað? Vítaspyrna. Hárrétt held ég. Hárrétt. Metið, já, Sævari Árnasinni. Handbolta, góðsögn á Já. hlutinni. Það er að með sýnist Viktor sem að stígur sjálfur á punktinn. En Getur hann ekki innsigla þrennuna hérna? jú, ég er nokkuð Skjátlast viss um ekki. það. En hvað
Gerir hann hér skotið Ég er og bara skorar. virkilega vel. Já, frábærlega gert. Ánægð með Selfyssinga í stúkunni. Þeir eru ekki alltaf með sama lagið, en þeir eru alltaf með stemningslög. Já, heldur betur, gaman að þessu. Það vantar ekki upp á hjá Selfyssingum. Nú fer þetta verða búið. Surfa á sekundur. Já. Þá flauta dómari leiksins til leikskóloka. Það er Selfyssingar sem vinna hérna mjög góðan sigur í forkeppni CD. Við tökum okkur smá pásu, komum aftur eftir smástund. Já, þá erum við komin hér í leik Keflavík 3 móti HK Magnús Arnar í EF forkeppninni. Ég er með skýrslu hérna beggja liða. Ég ætla að byrja að renna hérna yfir lið Keflvíkinga. Þar er í markinu Cedric, númer 12 Gunnar, 18 Steinar, 25 Sölvi, 27 Maron, 46 Guðni, 55 Daniel, 52 Kjartan og 58 Davíð. Og HK er þannig mannað að númer 22 er Kristján, númer 14 Alexander, 62 Breki,
74 Róbert, 60 Atli, Ríkardur nummer 1 í markinu, Frosti nummer 6, Daniel 90 og Garri 66. Koma hágangar hér og hörku tilraun hérna strax í byrjun. Keflavík að komast á fyrir þetta og geta sótt rættina. Flott skipting hérna yfir en Garri gera hérna vel í vörninni. Kemur að setja tilbaka á markmann sem spyttir svo frá. Bara þetta hérna í miðjum vellinum. Keflavík ekki að komast hérna í boltan gera vel. Gunnar hérna flottan sprett og Gunnar skýtur bara en Daniel hendir sér fyrir þetta og Hákanga vinna boltan. Geta þeir komið hérna, ætlaði að finna hérna Alexander sem var fremstur en sendingin ekki alveg nógu góð. Alexander hér á boltanum hins vegar. Ætlaði að finna félaga sinn hérna Frosta en sendingin ekki alveg nógu nákvæm og innspark sem Keflavík ekki að fá. Koma Keflvíkingar. Flott spil hérna. Óbráðna Gunnar ætlaði að finna félaga sinn hann upp á topp en tókst ekki. Keflvíkingar geta komið inn á. Ætlaði að vera klókur að finna Gunnar. Ég sá ekki alveg hver átti þessa sendingu, hvort þetta var Sölvi eða hvað, ekki alveg viss. Sá það ekki. Hágangar hérna ætluðu að spila á markið, komast inn í þetta Keflvíkingar. Geta Hágangar komið hérna, glæsileg spretturinn, frábær vörn hérna. Sýndi þetta að vera Maron hérna sem að, en Hágangar vinna boltann hérna ofalega vellinum og skora. Sýndist þetta að vera Alexander sem að setur mark sitt á leikinn. Smá miskilningur hérna í vörninni hjá Keflvíkingum óvefnir. Heldur betur. Komið í gang hérna. Koma Keflvíkingar. Steinar hérna. Steinar að með sýnist. Á Maron. Maron ætlaði að finna hérna. Guðna, sýnist mér. Sparkið sem Keflvíkingar eiga. Fínt spil hérna. Flottur snúningur hérna en hún baráttun hérna, skemmtilegt að sjá þetta. Glæsilega gert. Gunnar gerir þetta glæsilega en komast inn í þetta. Ætlaði að koma honum hann yfir. Ekki vitlaus hugmynd. Koma Róbert. Flott spil hérna. Róbert og Breki hérna með skemmtilegan þrýrning. Sé ekki alveg hvað er að gera þetta út í hóðin hvort. Boltinn er að koma hérna inn í tegin en Keflvíkingar ná að hreinsa innspark sem Hákanga fá. Koma þeir hér. Daniel setur þetta alla leið á Ríkharð í markinu. Virkilega vel spilað hérna. Hágangur halda vel í bolta núna. Koma Keflvíkingar. Maron hann með flotta spretten. Hágangur koma boltanum út af innspark sem Keflvíkingar fá. Boltinn hérna týndur einhvers staðar á öðrum velli. Fann að fylgjast með öðrum bolta en það er bolti frá velli 9 sýnist mér. Hágangur að sleppa þetta í gegn. Og skoti en glæsileg vörn hérna. Kjartan hérna hendi sér fyrir þetta. Sýndist þetta að vera Alexander hérna sem að átti þess að tilraun og Keflvíkingar ætluðu að vera fljótir á fram en Hágangar fljótir að vinna boltan aftur.
Frábær varnarleikur hérna hjá honum Kjartani. Hendi sér fyrir þetta. Hérna kemur hörku skoti, glæsilega varið en þeir taka frákastinu aftur varið. Já. Tvöföld varsla þetta, skemmtilegt. Virkilega vel Setting í gert. markinu með 2 góðar markvörslur hana. Og koma hákangar, glæsilega að spila hérna, finna Gunnar hérna hinum megin og Gunnar bara með skotið og þessi endar í netinu. Þetta var virkilega gott skot þarna. Glæsilega gert. Já, jafna hérna leikinn, Keflvíkingar, frábærlega gert hjá þeim. Gera vel hérna. Leikur er komin aftur á stað, allt í jafnum hérna Björgvin. Já, heldur betur búið að vera hörku skemmtilegur leikur. Stál í stáli eins og ég segja. Já, heldur betur. Og ennþá nóg eftir þessari skemmtun. Koma Keflvíkingar. Glæsilega gert þarna. Já, frábær snúningur hérna. Gunnar Gunnari. og Það er tækling enda þetta. Já, Ábrot. held að þetta sé hárið rétt. Já, ég held það líka. Daniel þarna aðeins og aðgangsharður. Já, Fæ dæmt á sig brot. það er. Alla líkur að þessi færi bara á markið. Já, Gunnar vil fá að taka þetta sjálfur. Fær það í gegn. Hvað gerir hann hér? Fer þetta ekki bara á marki? Nei, fyrir. Hákár hreinsar. Ó, grimmir hérna hákangar. Geta þeir sótt hratt, 1-1 hérna. Kristján. Og Kristján ætla að reyna að finna hérna félaga sinn Róbert. Það gerir það. Gerir það, já. Það enda þetta. Smá klass hérna, spurning hvað þetta endar. Þetta er faðumlög hana. Hvorur vissi hvar boltinn var. Innspark hér, dómarinn dæmir innspark, þá verður þetta innspark. Já, Daniel með það hérna. Uppkantinn. Glæsilega að spila hérna. Bara Róbert. Já, Hann fer bara í skotið, en glæsilega varnarleikur hann hjá Davíð. Hendi sér fyrir þetta. Garri hérna ætla að finna félaga sinn hérna uppi á hægri kantinum en setur hann út af. Já. Það fær hann svona í sig hérna Sölvi, óöpinn. Daniel tilbaka. Þeir komast inn í þetta HK. Já, Róbert með skotið en henda sér fyrir þetta. Já. Róbert aftur held ég, já. Finnur félaga sinn þarna og þetta endar í markinu. Kristján Hilmar. Glæsilega gert hjá HK. Virkilega flott. Davíð aftur búinn að henda sér hérna fyrir 2 skot, en boltinn endar hérna hjá HK-ingu sem að klára þetta listavel. Keflvíkingar hérna að reyna að finna einhverjar leiðir hérna í gegnum hjarta varnarinn í HK en HK sjá við þessu. Það er Davíð tilbaka á Cedric. En aftur komast þeir inn í þetta HK-ingar skotið og skora. Já, glæsilega gert. Sá ekki alveg hver þetta var hérna hinum megin. Nei, þetta var númer 22. Kristján aftur. Já. Hann er svo gammur í teignum. Þegar var þess að bolta uppi. Heldur betur. Pínu óhefnir hann Keflvíkingar í þessum síðustu 2 mörkum í vörninni. Já, koma Keflvíkingar hérna. Fínt spil en glæsilega að lesa hérna hjá. Sá ekki alveg hver það var hérna í vörninni en gerði vel hérna. Keflvíkingar komur aftur á bolta hann. Já, spila hérna milli sín. Já. Já, góða varnarlega hann. Gunnar ætlar að koma upp í hornið, enginn þar. Þessi ratar út af og Daniel tekur innspark. Finnur Maron félaga sinn á kantinu. Það geysast Keflvíkingar upp. Það endar þetta. Já, frábærlega gert. Gunnar að sleppa í gegn hérna eða hvað skotið, en Ævar. Já, Ríkharð í markinu með þetta upp á 10. Já.
Góð sóknarni á Keflvíkingum. Sölvi sem að koma honum í gegn hana. Duði ekki til í headskipti, kemur Róbert fyrir HK. Þetta er endan á milli hérna núna Björgvin. Heldur betur. Hvað reyndar þetta? Kemur inn á völlunum með hörkuskot en þessi rétt framhjá. Markspyrna. Hörku fjörugur leikur sem við erum að fá hérna. Já, heldur betur. Keflvíkingar óhræddir við að spila frá fyrsta manni. Þrátt fyrir háa pressu HK. Þá koma HK-ingar. Frábærlega skýlt þarna hjá Daniel og Cedric. Hansamar þennan. Davíð. Glæsilega gert. Missi næstu í boltan hann en gerir vel. En HK-ingar komnir á hann. Róbert. Flott spil hérna. Róbert aftur. Inn á völlin og þetta er Kristján með þrennu eða ekki? Jú, heldur betur. Hann er kominn með þrennu. Glæsilega gert hjá honum. Og glæsilega gert hjá HK. Gott spil þarna. Já, frábærlega spilað og finna síðan rétt úr sendingunni inn í teginn. Já, frábærlega gert hjá þeim. Þetta er komið í gang hérna hjá okkur aftur. Og fljótur að komast inn í þetta Kristján en þá flautar dómari leiksins til hálfleiks. Við ætlum að taka okkur smá pásu og fá okkur eitt kaffisopa. Já, komið í gang hérna aftur. HK-ingar hérna koma með boltan upp hægri kantinn. Atli finnur Kristján og Kristján setur þetta fyrir og ætlaði að reyna að finna hérna Alexander en flott vörn. Þessi bolti farinn segir dómarinn, innspark sem koma Keflvíkingar. HK grimmir hérna næstu búin að vinna boltan en Gunnar með hann hérna. Góð vörn hjá HK-ingum. já, innsparki hér. Keflvíkingar fá. Sölvi missir hann hérna Já, og getur HK komið skotið en Cedric með þennan. Já, fín tilraun hjá Alexander Óla en glæsilega gert í markinu. Geta Keflvíkingar komið hérna glæsilegur snúningur og finnur hérna Sölva er það ekki. Jú, Sölvi gerir þetta vel. Já, heldur vel í Ennþá boltanum með hérna, hann. glæsilega gert. Kemur boltinn hérna upp kantinn. Hörku barátta hérna, glæsilega gert hjá báðum liðum hérna. Þá koma Flott HK-ingar. spil en Maron kemst inn í þetta. Já, hörku pressa hérna hjá HK-ingar vinna hann háttavellinum og hvað gerist hér? Skotið. Frosti átti Frábær varnarleikur hjá Kjartani. Hendi sér fyrir þetta hana. hendi sér fyrir skoti frá Frosta. Það var Hornspyrna. frábærlega gert. Hornspyrna hér sem HK-ingar eiga. Hún kemur hér lágt með jörðinni en eru vel vakandi í vörðina hann að Keflvíkingar. Nú geta þeir sótt hratt.
Gunnar að reyna að finna hann félaga sinn, Já, hann Guðna frammi. sýnist. Já, Daniel hérna og ætlaði að finna hérna félag sinni missi boltan aðeins frá sér, geta Keflvíkingar komið. Á brot hérna, þetta er rétt. rétt. Frosti hérna brýtur á sér, stoppar, hugsanlega hraðasókn. Já. Já, Sölvi hér á boltanum, skilur hún tilbaka. Og skemmtilega gert hérna. En ætla að skýla honum hann Komast inn góða og geta Hákáingar komið hratt hérna. Atli skýtur bara. Glæsilega gert hjá Cedric í markinu. Já. Kemur hérna hár fram. Komast inn í þetta Hákáingar aftur. Já, góða varnarleikur hann, bara ekki Kjartan aftur. Sýntist það og Alexander með skotana. Gekk ekki, en HK heldur pressunni. Darri bara með skotillan á hann svo Wow. miðju og þessi að varnarmann áttu fyrir hotspinna. Kjartan setti fótinn í þennan og sem betur við fyrir hann fór alltaf yfir. Já. Búinn að taka hotspinna og tjekkjum skotið en glæsilega varið. Já, Cedric Hörkuskot. betur öflugur í markinu hann. Já, hörku skot þarna með vinstri á Kristjáni en hann er vakandi í markinu. Önnur hotspinna hérna. Þessi á stórhættlum stað. Kemur hotspinnan hérna inn í teginn og þessi endar í netinu. Fer þarna af Keflvíking og í markið. Það sem við erum að segja, hotspinnan á þessu stað á þessu móti eru stórhættulegar. Kemur hérna langur fram á Keflavík. Sko barátta hérna, ekki hérna, kemur HK. Atli enda á boltanum, finnur Kristján. Kristján ætlaði að vera klókur þarna og finna Alexander inn í tegnum en Keflvíkingar komast fyrir þetta. Og á er að Kristján reynir bara skotið þarna en hitti boltan illa og Keflvíkingar koma þessi burtu. Innspark þó sem HK á. HK taka þetta hérna en Keflvíkingar fljótur að komast inn í þetta. Já. Og flott spil hérna á Keflvíkingum, örlítið og först hending. Daniel kemst inn í þetta og kemur svo tilbaka á Ríkard í markinu. Já, koma Keflvíkingar. Nei, fyrirgefið Hákáingar í sókn hérna, glæsileg bolti hérna og Kristján ekki langt frá því að ná að taka hérna með sér en hann endar í mark hjá markmanninum í Keflavík. Já, hörku barátta hérna á miðjunni. Glæsilega gert þarna hjá Alexander en Já, missir komast síðan inn í þetta. boltann. Hvað endar þessi? Endar aftur hjá Alexander sem kemur honum hérna yfir. Já. Og hvað Frosti. gerist hér? Cedric Já, að verja enn eitt boltan í markinu. búinn að verja á þó nokkra í þessum leik. Já, búinn að vera frábær í þessu leik. Og hér er Kristján en þetta fer að varnarmanni. Já, Kjartan hann eina ferðina en að henda sér fyrir skot. Og gera það vel. Já, hotspinna hér sem Hákáingar eiga. Samanstað og markið kom upp úr áðan. Kemur hérna fyrir og skallinn en þessi yfir markið. Sýndist þetta að vera Garði þarna sem átti skallaðan. Cedric snöggur að koma honum í leik, kemur honum á Steinar. Steinar inn á miðjun og Sölva. Já. Hver nær þessu? Kaplar með boltan hérna. Hákáingar ná þessu, gerir vel þarna Garri. Enda á boltan, hún sé bara hörku skot en þessi yfir markið. Já, fín tilraun hann en svífur yfir markið. Já. Barátta hérna hinum megin.
rosalega barátta og Keflavík komast inn í hann hérna. Kemur skoti en þessi hliðanettið óöpinn. Koma afgangar og skot hérna langt utan að velli. Þessi smellur í slánni. Atli með þessa tilraun. Hörkuð tilraun hérna hjá Atla. Þessi bolti sýndist mér hafa bara farið í slánn og hreinlega yfir girðinguna. Hér er verið að bíða eftir boltanum. Já, enn bíðu eftir boltanum. Já. Hann virðist hafa farið bara hérna yfir grindverkið og það kallar til fólk hérna að sækja boltan. Hann er kominn. Já, akkurat á sama tíma og annar bolti var kominn inn. Flott spil hérna hjá Keflavík. Já, missa hann hins vegar út af og öfnir. Já. Þá er það Róbert, finnur hérna Frosta og Frosti kemur með þessu fyrir og sýndist að vera Kristján enn eina ferðina en þessi er rétt fram hjá markinu. Keflavík er að koma enda með langa bolta, komast inn í þetta og síðan bara skotið frá Atla. En þessi fram hjá markinu, markspyrna. Hörkupressa hérna og Hákanga komast inn í þetta glæsilega varið, setur ekki markinu. Hákangar halda hins vegar pressunni hérna. Vinna hann aftur. Skotið. Jú. Þú giskaði rétt, Björgvin. Kjartan sem hendi sér fyrir hana. Glæsilega gert hjá honum. Hákanga kominn aftur á boltan, Kristján hérna en sá ekki hvort hann missir hann út af þarna eða hvort hann vinni í horni eða eitthvað. Það er innspark sem að Keflvíkingar eiga hérna. Reyna að hreinsa þetta hérna en Róbert kominn á boltan. Góður vörn hérna. Já, góður bolti hérna, Steinar á Sölva. Já, 2 mínútur eftir hérna. Já, ætlaði að finna Sölva aftur hérna, gekk ekki og kemur Háka á. Já, prjóna sér hérna í gegn. Alexander ekki. Jú, passar. Enda með hann. Já. Kemur honum út á. Kristján. En Gunnar hérna fyrir Keflvíkingana. Háka vinnur hann aftur og þá koma þeir smá miskilningur hérna en þá getur Sölvi tekið á rás hérna. Hann glæsileg barátta hana. Já, gera vel hérna Róbert að koma snöggt í leik. En glæsileg vörn hann hjá Sölva sem að kasta sér á þetta. Alexander á boltanum hérna snýr og skotið í slána óheppið. Þessi fer aftur fyrir. Það mátti ekki miklu muna þarna. Koma Keflvíkingar. Sölvi hérna ætlaði að finna félaga sinn í fremstu línu hérna. Davíð. Eða Steinar. Og Háka prjóna sér svo gegn rétt framhjá. Já, Róbert mátti ekki miklu muna þarna. Nei. Markspyrna hérna
koma sér í leik hérna. Kongar á boltanum en á flautar dómari leiksins. Leikinn af, þetta er komið. Við ætlum að taka okkur smá pásu og koma eftir smá stund með næsta leik.
Já, þá erum við komin hérna í AB forkeppnina. Það Stjarnan Daniel Laxdal á móti Víking 1. Við erum með skýrsluna fyrir Víkinga, en ekki Stjörnuna, sýnist mér. Förum hérna hratt yfir það, númer 45 Gísli Galdur, númer 10 Eiríkur, númer 25 Jóhann Ingi, 87 Mattias, númer 28 Garðar, númer 6 Hjalti, Pétur Leo, númer 18, Viðar 44 og Teddi, númer 14. Það reyni að skila þessu til ykkar eins vel og ég get. Pínu miskilningur hérna á Stjörnunni en sluppu með þetta. Bara þetta hérna erfitt að sjá fyrir áhorfendum eins og staðan er núna. Og reynum að kippa því í liðin sem fyrst. Boltinn hérna tilbaka. Það er ekki alveg 100% á því hver það er sem er í markinu hjá Víkingum. Ég reyni að sjá það sem fyrst. Það eru Stjörnumenn sem eiga þennan. Spilum hérna tilbaka. Að færa boltan upp, en eru stöðaðir. Gísli Galdur reyndi þetta stúksa pínu miskinningur hérna, en aftur Stjörnumenn sluppu með þetta. Nú sé ég bara ekki neitt. Stjörnumenn eða einspark. Það eru Stjörnumenn sem skora hérna á pínu tæknilegir erfiðleikar hérna hjá okkur og vorum að laga það, en Stjarnan skora bara með hann. Víkingar koma þess að stað aftur. Það voru náttúrulega Víkingar sem koma þess að stað aftur. Taka hérna hörkusprett, finna Gísla. Vel vakandi hérna í markinu, kom vel út. Gerði þetta mjög vel í Stjörnumarkinu hana. Það er að færa boltan. Hann skemmtileg tilraun hana, en Víkingar sáu þessu. Sá ekki alveg hver það var. Það hefur verið Hjalti. Gísli. Mattias. Sendingin gengur ekki, en Víkingar fljótir að vinna boltan aftur. Sé ekki alveg hvað gerist þarna. Aftur stöðva Víkingar þetta. Eiríkur með hörku tilraun, vel varið. Stjörnumenn koma þessu síðan í burtu. Það var Mattias. En aftur stöðva Stjörnumenn þetta. Gera þetta vel og nú eru þeir að komast hérna í gegn eða hvað, nei. Það var Garðar hérna vandan og vaxinn öftustu línu. Stjörnumenn aftur með boltan. Kom hann bara upp miðjun og halda boltanum. Halda boltan ganga vel hérna. Og smá miskinningur hérna. Boltinn út fyrir hliðarlínuna. Inn spark. Garðar kemur á langt frá. Stjörnumenn ítir þetta létt í bakki á honum. Kemst upp með það.
ætla svo aftur að færa hann inn í en aðeins á fastur út fyrir. Ég er búinn að komast að því. Það er hann Viðar sem í markinu hjá Víkingum, númer 44. Hann ætlar að taka hérna, taka langan. Fyrir hérna út af innspark sem Stjörnumenn eiga. Setja hann bara hérna tilbaka. Skemmtileg fótavinna hérna, má ekki marknum. Gísli Galdur stoppar þetta. Kemur Viðar hérna með boltan. Boltinn í innspark. Stjörnumenn nýta tíma til að reyma þess. Taka sér smá tíma í þetta. Dómari leiksins segir hann bara halda þessu áfram hérna. Boltinn best hérna eftir smá krafs í hendurnar á Viðari. Hann tekur hann langan. En aðeins á langan. Stjörnumenn geta þá byrjað aftur. En aðeins á flókið þetta kannski hérna. Fyrir innspark hinum megin. Róast aðeins yfir þessu hérna. Og markspyrna sem Víkingar eiga. Þetta langur. Gerist hérna. Kemur sér hérna upp kantinn sem aðeins á langt frá sér en vinnur hotspyrnu. Sýndist þetta að vera Jóhann Ingi með hörkusprett þarna. Fær hotspyrnuna. Stjörnumenn ekkert endilega sammála því en við erum ekki hér til að deila við dómarann. Setja hann inn í, nær hérna smá snertingu, Hjalti að mér sýndist. Svo sé ég ekkert hvað er að gerast hérna. Gísli með boltan. Umkringdur Stjörnumönnum. Endar í innsparki fyrir Víkinga. Stjörnumenn gera þetta vel, að sleppa hérna í gegn eða hvað? Nei. Garðar stöður þetta. Það var Jóhann. Hann stöðvaður. Fór út af hérna. Mitti sig hérna Stjörnumaðurinn Tánni eitthvað. Það sparkaði brús ávart. Það var varamönnum Víkinga. Það getur gerst. Þannig að Viðar tekur hann á langan. Hjalti setur hann á Jóhann. Jóhann á Eirík en hann stöðvar en unnu innsparkið. Jóhann aftur, hann stöðvar. Mikil barátta bara á miðjum vellinum akkurat núna. 3 mínútur cirka eftir þessum fyrirháleik. Stjörnumenn sem leiða 1-0. Skallar í burtu þarna Garðar.
Hvað að gerast hérna? Pínu blind hérna hjá okkur þarna megin. Sér ekkert hvað að gerast þarna í horninu. Stjörnumenn koma boltanum út úr krafsinu og eru komin hérna margir en Garðar sem fyrr eins og klettur í öftustu línu Víkinga. Heldur sér ná. Víkingastöðu þetta, Gísli Galdur. Reyna að stinga hann inn á Jóhann. Hann finnur Hjalti reynir skotið en Stjörnumenn ná að stöða þetta og hreinsa síðan pressuna. Þannig að var að Pétur Leo síndi sem stóð vaktina í vörninni á Víkingum. Og vel gert hjá Stjörnumönnum. Endurtekið er ekki með skýrsluna hjá Stjörnumönnum en sé það eru einhverjir með nöfnin sín aftan á treyjunum og ég reyni að koma því til skila ef ég sé það. Pétur flottur snúningur þarna hjá Stjörnumönnum, næra laumálmann inn fyrir. Ætlar sér að setja hana inn í setja hann fyrir aftan. Einn spark, segir dómarinn. Sem var nú sannlega rétt. Fór hann alveg í horninu út á. Flauta hérna til hálfleiks. Staðan er 1-0 fyrir Stjörnumönnum í hálfleik og við tökum okkur smá pásu. Já, á það seinni komin af stað. Það eru Stjörnumenn sem ætla að koma sér hérna fyrir en Víkingar stöðva það. Hörku sprettur hérna. Hvað gerir hann? Kemur honum inn í boltinn undir Viðar hann í markinu. Stjörnumenn bæta í 2-0. Frábær byrjun á seinni hjá Stjörnumönnum. Hörku sprettur hérna, leikmann nummer 24. Sett hann síðan fastan hann fyrir og undir Viðar í markinu, óheppinn Viðar.
Það grínist það hérna í bílnum hjá mér. Það er stafsækunar á því. Það er innspark sem Stjörnumenn eiga. Gaman geta þessi lið mætast einmitt í undanúrslitum Mjólkurbikarsins í kvöld. Spennandi að sjá hvernig það fer. Komumst við að því hvort lið mætir KA-mönnum úrslitum Mjólkurbikarsins. Það er önnur saga. Hér erum við á heimsmeistarmóti yngri flokka. Það eru Stjörnumenn sem leiða. Víkingar, þeir gefast aldrei upp. Það er það sem við vitum. Jóhann gerir þetta vel. Kemur hann inn í. Standa þarna vel í vörðunni. Smá misskilningur en þetta sleppur enn og aftur fyrir Stjörnuna. Innspark sýnist mér Stjörnumenn eiga. Sitja hann tilbaka. Kemur þetta með langan lúmsku bolti en Garðar gerir vel. Stjarnan vinnur boltan. Hörku baráttu þarna. Tilraun hérna í varnarmann. Hornspyrna. Hornspyrnan kom hérna beitt í hendurnar á Viðari sem er fljótur að koma honum, ætlar að finna Matthías þetta. Matthías heldur hlaupun áfram. Markvörður Stjörnunnar smá bransi þetta en bjargar þessu, brosir að þessu. Var með þetta allt í teskið held ég. Allt saman planað. Komið hann á út teiknum. Dempaði boltan bara með hausnum. Grepp hann. Hörku færi hérna. Viðar gerði vel í markinu. Misti eiginlega að þessu. Pínu bras hérna í útsettingarbílum hjá okkur þessa stundina en við reynum að koma sér til skila. Koma Víkingar. Hörku tilraun hérna. Teddi að mér sýndist. Hörku tilraun rétt yfir markið. Kemur hérna útparkið en Garðar sem fyrr vandan vaxinn öftustu línu og boltinn undir útsendingarbílinn hjá okkur. Gæti orðið pínu bras að finna. Samt ekki viss. Flott spil hérna á Stjörnumönnum en gera vel hann í vörðinni en Stjarnan aftur hafa Teddi. Finnur Gísla. Flott spil hérna á Víkingum. Garðar. Síðan komið hann langan. Finnur Jóhann. Jóhann setur hann Tedda. Innspark sem Víkingur eiga. Viðar fara hann og tekur hann langan. Stjörnumenn stöða það. Gísli Galdur sterkur þetta á miðunni. Stjörnumenn vinna boltan aftur. Og reyna að lyfta honum hana inn fyrir. Gengur ekki. Innspark sem Víkingar eiga. Hörku spilamennska hjá Stjörnunum. Boltinn rétt fram hjá markinu. Tættu í sig vörð Víkinga þarna. Viðar er að flýta sér. Finnur Matthías. Matthías og Jóhann. Jóhann setur Tedda inn fyrir. Aðeins og fastur en Teddi heldur hann minna held ég. Já. Vinnur hornspyrnuna, já,
sennilega þetta rétt. Pínu 50-50 en sennilega rétt. Ekki það efast dómara leiksins, alls ekki. Stjörnumenn koma þessu í burtu, innspark sem Víkingar eiga. Garðar sem ætlar að taka það, setur hann bara tilbaka. Smá misskilningur hérna, Viðar kominn en Viðar eins og nútíma markmaður, góður í löppunum. Jóhann Hörkursvetti hérna. Skýla boltanum bara út fyrir. Og markspyrna frá marki Víking. Nei, Stjörnumanna. Hann heitir Jói í markinu. Smá samstuð þarna. Mitti sig Stjörnustrákurinn. Smá klafs þarna. Garðar ósáttur með þessa niðurstöðu dómarans. Það þýðir ekkert að vera eitthvað ósáttur með það. Þetta hafi nú bara verið nokkuð rétt metið. Bjarni tekur þessa löngu spyrnu. Ætlaði bara að setja hann á markið. Ekkert að því. Boltinn rétt yfir Viðar. Neglur hann með fram, já. Bjarni stöðar þetta. Eins og ég segi, ég ekki með skýrslunni á Stjörnumönnum en búinn að sjá nokkur nöfn hérna á treyjunum bara. Flott spil hérna. Skemmtileg fóttöfinna. Leikmann 24. Góð pressa í Stjörnunni leiður tapa boltanum. Og að ég held Jói í markinu. Og lætur hann fara bara allavega tilbaka. Tíminn vinnur með Stjörnumönnum. Þeir eru ekkert að flýta sér. Þeir eru að vinna þennan leik 2-0. Það er hérna langur. Jóhann kemur hann fyrir. Flottu bolti Hjalti. Nægir ekki alveg að taka á móti honum. Það var flottur bolti hérna hjá Jóhanni. Pínu erfitt fyrir Hjalta að ná honum samt. Óheppinn. Koma Víkingar. Hjalti átti tilraun hann að fór í Stjörnumannin. Hornspyrna. Hjalti ætla bara að taka sjálfur hérna, setur hann, tekur hann, kemur með að lága hann og það er stöðað. Stjörnumenn koma hans í burtu. Hörku sprettur hann. Skemmtilega gert leikmannum með 4 á Stjörnunni. Rauninni frábærlega gert og hann klárar þetta. Kemur Stjörnumönnum í 3-0. Víkingar eitthvað ósátti með þetta en ég held að hafi ekkert verið í þessu. Þetta bara mikil barátta. Stjörnumenn klára þetta vel. Því er ekkert að bögga sig á þessu. Stjörnumenn fagnar núna öllum atvikum. Feika hann að Stjörnumenn. Það eru konar feikið bara. Og Hörku sprettur reynir síðan að finna félagið sinna inn fyrir. Missir að boltanum hann en Stjörnumenn halda hann saman. Jói Hörkursveit frábær tækling þarna hjá að mér sýnist Bjarna.
fagnaði þessu, svo óður maður þessar tæklingu þarna. Vel gíraðir Stjörnumenn. Víkingar, reyna að finna Hjalta þarna. Láta þetta bara fara aftur fyrir. Hálf mínúta cirka bát eftir að þessu. Stjörnumenn setja stuttan bara. Gísli Galdur, smá misskilningur hérna. Stjörnumenn mikil barátta. Garðar kemur þessu burtu. Flottur rýtningsspil hérna, Mattias. Skemmtilega fótavinna en verjast þessu vel. Þá flautar dómari leiksins til leiks lokatölu 3-0 og við komum aftur eftir smá stund með næsta leik. Já, þá erum við komin hér í leik Þrótta 3 á móti IA 2 í CD forkeppni. Engin skýrsla þessu sinni, þannig að við reynum okkar besta bara að sjá hérna hvað stendur aftan á. Ég er að vinna boltan, kemur skotið en þessi grip inn, gerir vel í markinu.
Þróttarar sér hann að það undir sig að halda þó boltanum, kemur boltinn hérna ætla að stinga honum inn fyrir en menn sjá við því og eru komnir hér fram völlinn. Flott spil hérna og síðan kemur skoti en hann er með þetta í markinu. Spila hér frá marki Þróttarar. Koma hérna upp vinstri kantinn en missar hann út af innspark sem IA á. Já, spila hérna alla leið tilbaka á markvörð sinn. Byggja upp nýja sókn. Koma í að hérna spila hérna, missa boltan hérna inn á miðsvæðinu, gæti verið hættulegt en ætlu aftur að reyna að stinga honum hérna inn í gegnum hjarta varnarinnar en þeir eru vel vakandi þar, varnarmenn IA. Innsparki hérna, gerir vel hérna, finnur félag sinn út á kantinum. Boltan hérna, en glæsilega unni hérna hjá Há. Þrótti koma hérna upp og enn og aftur ætla að reyna að þræða hérna inn í miðri vörninni en þeir eru búnir að lesa það eins og er. Flott spil hérna í öftustu línu hjá Þrótti. Halda hérna vel í boltan, gera þetta vel, fá IA menn ofar á völlinn. Já, halda mjög vel í boltan en núna þessa stundina leikmenn Þrótta. Glæsilegt spil hérna. Já, mislukku sendingarna en halda þó í boltan. Ekkert stress. Spila hann bara hérna milli sín. Glæsilega gert allir síðan að gera það, skipta hérna kall en í að komast inn í þetta innspark hér sem leikmenn Þróttar eiga. Og hérna hörku pressa enda á boltanum og sér kemur skoti hérna yfir. Þetta var glæsilegu kafli hjá Þrótti, héldu þarna í boltan í langa stund áður þeir enda síðan sóknina með skoti. Við viljum alltaf sjá að sóknir endi með skoti eða hættulegu marktækifæri. Og Þróttar að komast inn í boltan, hann er komin inn upp á marki og skítur er glæsilega varið. Já, markvörður í að öskra sína menn í gang, biður á þeim að bjóða sig. Kemur hérna langur fram, kaplöpum boltar hérna. Þessi endar hjá þeim röndóttu. Koma Þrótta og glæsilega spila hérna inn fyrir og skotið að sending annarkvort en þessi fer á fjær og Róttur er komið yfir. Glæsilega gert. Glæsilegt spil hérna, finnum félag sinn hann á fjær. 1-0, 5,5 mínútu, nóg eftir aðeins hins vegar. Komið í gang hérna aftur hjá okkur og vonast ég komnir inn í þetta en ná að bjarga þessu. Já, gert þarna. Og í að menna sleppa henni í gegn.
Hvað gerir hann með skjóti og já, ekki lengi að kvitta fyrir þetta mark sem þeir fengi á sig áðan innan við mínúta og þeir eru búin að jafna. Komið í gangi þetta hjá okkur aftur og glæsilegur sprettur hérna upp vinstri kantinn en Skagamenn komast fyrir þetta innspark sem Þróttur á. Boltinn fundinn og getur farið að hefja þetta aftur. Já, kemur þessu af hættusvæðinu í bili og skellur snúningur á það en leikmenn Þrótta vel vakandi. Já, þá er það halda hérna aftur í boltan vel. Spila hérna vel á milli sín. Prjóna sér hérna upp vinstri kantinn. Vinnur innspark. Og ætla að taka hérna með hælnum skemmtilegt en Skagamenn komast fyrir þetta en Þróttur heldur þó boltanum. Já. Innspark hérna, nei þessi var ekki farin út af, sýndist hann vera farin út af hérna. Sko barátta hérna. Innspark hérna. Já, og skemmtilegur þrýrningur hérna og kemur sér með boltan hérna yfir. Ætla að reyna að finna skot hérna, mista hann þessu undir sig en spilar á besta og færa hann hérna aftur upp í hotnið, næra hann þessu bolta. Nei, þessi lekur þarna rétt út af. Marks Birna frá marki Skagamanna. Já, kemur hérna langur fram. Missir hann undir sig. Sko bara hérna og Skagamenn komast inn í boltan. Og komið sendinguna hérna yfir. Hörku barátta hérna. Komast í boltan hérna. Skagamenn vinna síðan fljótlega aftur og hörku barátta hérna og síðan skotið en þessi bolti yfir markið. Á, bæði liða eiga hérna hörku færi. Virkilega góð skemmtun þessi fyrri hálfleikur hérna. Ennþá 2,5 mínútur eftir. Skagamenn hérna við það að vinna boltan inn á miðju en endar í innsparki sem Þróttur á. Skagamenn komast þetta inn í boltan, hvað getur við gert? Frábær varnarleikur hérna hins vegar. Geta þeir sótt hratt en missa síðan boltan hérna og spilnum síðan bara yfir á markvörð Þróttara. Já, bæði lið búin að fá að vera með boltan mikið hérna í þessum fyrri hálfleik. Og skemmtilegur snúningur þarna, finnur síðan félaga sinna þarna inn á miðjunni en missar hann aðeins frá sér og síðan skotið hérna en þessi ekki mikil erfið hérna fyrir markvörð Þróttara. En hérna, hvað er að gerast hérna? Sýndist dómari leiksins hafa dæmt aukaspyrnu þarna. Ekki alveg viss samt.
Nei, dæmdi ekki aukaspyrnu, hann dæmi bara innspark sem Skagamenn eiga. Kemur innspark hérna, þessi bolti upp í lofti. Hörku barátta hérna, glæsilegur snúningur kemur að ætla að finna félaga sinn hérna en fljótir að komast í hann aftur Skagamenn. Held að þetta sé ekki brotna, ég held að hann hafi bara runnið hann aðeins til á boltanum áfram með leikinn. Innspark hér sem Þrótta eiga. Já, innsparki hérna, vinna strax inn að annað innspark. Og erfið sending hérna inn á miðjuna en heppnast hörku sprettur hérna boltan en Skagamenn komast fyrir þetta, glæsilega gert. Komaði hérna að fær ekki að taka innsparkið, það er bara búið að flauta hér til hálfleiks. Við ætlum að taka okkur smá pásu og komum eftir smá stund. Já, seinni hálfleikur kominn hér á stað. Skagamenn byrja með boltan. Kemur hérna langur fram frá markmanninum en komast inn í þetta Þróttarar og ætla að spila hérna, hann er komin í gegn eða eitthvað, nei, vel vakað í markinu. Virkilega vel gert þarna. Kemur hérna langa fram. Skoppar og næra skallanum, næra fleitunum hann, næra hann boltanum eða hvað. Hörku sprettur hérna. Heldur hann minna á, gerir vel. En nei. Fær held ég hann að dæmt á sig. Brotið eitthvað fyrir að leggjast bara ofan á boltan. En fljótir að komast á boltan aftur Skagamenn. Smótarratan hérna í teiknum en Þróttarar koma þessu í burtu og geta þeir stótt hratt hérna. Flott spil. Já, finnur hann gera eitthvað. Hann er bara búinn að prjóna sig í gegn og fer alla leið og skorar. Glæsilegur sprettur hérna. Feikaði sendingun einhvern veginn hérna yfir en ákveði sem bara fara sjálfur og þá er varnarmaðurinn kominn úr jafnvægi og hann fer bara sjálfur og skorar. Þetta var virkilega vel gert, frábær sprettur. Já. Komið í gang hérna hjá okkur aftur. Kemur hérna langur fram og gerir vel hérna. En
flottu varnarleikur þarna aftur á móti. Síðan bara sallar Ólur og kemur þessu aftur allarlega á markmann. Þróttarar hérna. Og flott þarna en má ekki við marknum. 3 þarna í kringum hann. En það er hörku barátt í þessu leik. Það er alveg hannig. Á að gefa Tommu hérna eftir. Alveg bara þetta hérna, smá klafs hérna. Þróttarar að koma þessu hins vegar úr því og frábær sending hérna fram en örlítið og fastu bolti en smá miskilningur hérna á milli varnarmanns og markmanns. Markmaðurinn ætlaði að koma út og taka hann en varnarmann potar þessum í hotspinnu. Taka hann stutt hérna. Gert hérna, missir á klaufalegt hérna, missir hann út af hérna hliðarlínunni þegar hann ætlaði að þræða hana en ekki galin hugmynd, markspinna hér frá marki Skagamanna. Kemur hann hérna langa fram. Og Þróttarar hér. Búin að vera að gera þetta svolítið leikinn, spila hérna bara upp, glæsilegt spil hérna, spila hérna bara upp frá fyrsta manni, komin hérna í stórhættulega stöðu og rétt missir á hann hérna, ætlaði að taka bara í fyrsta en hann rúlaði aðeins og langt, hitt ekki boltan. Og hérna smá baráttu boltan og Þróttarar að vinna þetta spetfur fyrir þá, annars hefði hann verið komin í gegn. En Skaginn fljót hér á boltan aftur. Og þegar ég segja það, þá vinnur Þróttur boltan enn aftur. Geta geist hérna upp kantinn. Og fer hérna síðan inn á völlinn með vinstri. Flott sending fyrir. Potar hann síðan út og skotið en þetta að varnarmanni. Og aftur fyrir hotspinna sem Þróttur á. Hotspinna hérna, bjóða sig hérna fyrir utan teig, gerir vel hérna, næra snúa hérna, næra snúa aftur, skemmtilegt hérna og glæsileg sending og þessi en skoti glæsilega varið, frábær varsla hérna, vera hann hérna, bara eins og markmaður í handbolta, hoppa bara í exið gamla góða, slær hann aftur fyrir, Hotspinna sem Þróttur á. Kemur inn á teginn og þessi stórhætlu rétt yfir allan pakkan. Ná að hreinsa en Þróttur að komin aftur á boltan og enn og aftur, maður er búinn að sjá þetta, spila bara niður á markmann og starta sóknunum sínum þaðan, spila bara þaðan og vinna sig upp völlinn. Kemur hérna eitt langur upp kantinn, þetta var flott sending. Nær hann halda honum inn á, nei. Innspark sem Skaginn á. Spila hérna alla leið niður á markmann eins og Þróttarar eru búin að gera en þá kemur eitt langur frá markverði Skagamanna en yfir á kollega sinn hinum einn í markinu hjá Þrótti. Og bara hérna, Skagamenn komast inn í boltan, geta þær gert eitthvað hérna? Nei, ekkert af þetta segir dómarinn áfram með leikinn, markspyrna frá marki þeirra Röndóttu. Já, spila honum hérna bara á meilli sín. Kemur sér nýtt langur hérna að komast inn í þetta Skagamenn en mist hann þó strax aftur. Já, glæsileg spilna hérna fram en alvöru barátta hérna hjá þeim gulklæddu vinna hér innspark. Allar helmingi Þróttara. Og þetta er hérna fyrir tekur hann í fyrsta en þessi yfirmarkið ágætis tilraun hjá Skagamönnum.
hörku barátta hérna. Skagamenn að leita hérna af jöfnunarmarkinu. Og hérna hörkubarta, glæsilega gert en fá hér hornspyrnu. Skagamenn. Já, kemur ekkert úr þessu horni. Geta Þróttar og Sóttar glæsileg sending hérna inn fyrir. Við það að sleppa í gegn en Fljótir hann í vörninni. Fljótir að skila sér tilbaka. Hörku barátta hérna. Virkilega skemmtilegu leikur. Og missar hann aðeins undir sig og þá geta ekki Háka fyrirgefið. Þróttarar þeir vinna hér boltan og skjóta og skora. Á, pressan heldur betur að skila hérna. Vinna boltan hérna. Nú eru bara komnir í gegn og skora. Komið hérna á stað. Kemur hérna langur fram. Og spurning hvort hann hefði átt að sleppa að taka á móti honum, bara taka sens og fara bara á stað. Láta bara boltan koma til sín. En hörku barátta hérna. Ekki brot, jú, þetta er brot, hárrétt, búið að flauta, þeir heyri ekki í flautinu en hann ætlaði bara að halda áfram. Kemur aukaspyrnan hérna, situr hann þetta bara markið inn í, bara bæði eiginlega einhvern veginn, átti bara að vera baráttu boltan hérna en boltin á markið. Gert þarna, glæsilega gert, Sólar þarna 1-2, skilur hún síðan frá sér. Og missettur sending, Skagamenn komast inn í þetta en Fljótir þarna vörninni líka. Fljótir varnarmennin í dag, Fljótir að skila sér tilbaka og vinna boltana. Þessi sending upp vinstri kantinn hjá Þróttu. Ekki góð innspark sem Skagamenn fá, Fljótir að taka það. Hörku barátta hérna. Þróttur komið á boltan. Rosaleg barátta hérna. Kemur síðan henni langur upp í horn. Elta þetta. Þessi endar í markspyrnu. Næri ekki boltanum hann á óöfinn. Skagamenn og pressa á ofalega. Spurning hvernig þeir leysa það. Þeir leysa það bara eins og eru búin að gera allan leikinn. Spila sér bara í gegn og eru komnir bara hérna nánast fyrir 2-1. Glæsileg sending, hann er komin í gegn með skoti en hikar aðeins. Óheppinn. Þetta er bara hérna endan á milli. Nú er boltinn komin út á hinum megin. Markspyrna frá marki Þróttar. Flott spil hérna. Og hörku barátta hérna, glæsilega gert. Getur bara haldið áfram að hlaupa, stopp hægir hans á sér, finnur félag sinn hérna inn á miðunni. Glæsilegt spil hérna, hvað gerist? Hann hættir við skotið en tekur sér skotið, þetta er glæsilega varið. Skagamenn komið sér burtu en ekki hérna skot látt utan af velli, þessi er varinn, virkilega vel gert. Þróttur komið aftur á boltan. Hörku barátta hérna. Endar með innsparki sem Skaginn fær. Já, virkilega vel gert þarna. Myndi á Højlund bara, fær boltan, skýlir honum, finnur síðan mann tilbaka.
Kemur hérna eitt langur fram. Hér hérna hörkubaráttu. Ég held að þessum inná held ég og fer síðan af Þróttara hver á þennan bolta. Nei. Dómarinn er ekki sammála mér og þá hlusta ég. Og fljótir að taka þetta ætluðu bara að stinga þessum inn fyrir. Já, virkar. En Skaginn fljótið tilbaka en þá tekur hann bara eitt höll tilbaka og tekur bara skotið en þetta er varið. Og í það þá notar dómari leiksins tækifæri og flauta leikinn af. Við ætlum að taka okkur smá pásu og koma aftur eftir smá stund. Já, þá erum við komin hérna í AF fórkeppnina að Njarðvík EF er það. Njarðvík Alexander Freyr á móti Grótta Gabriel Hrannar. Já. Við erum með skýrslu frá Gróttumönnum, það hafa verið að hreinskrifa þetta hérna. Ég fer yfir það leiði fæti hendur hérna er skoti, en vel varið. Hörkubaráttu hérna. Gróttumenn. Gróttumenn færa bolta eitthvað skemmtilega yfir. Leikmaður með 28, það kuð vera hann Snorri hörku skot en vel varið. Og við fyrir við skýsluna þá er það númer 11 Árni, númer 4 Einar, 17 Hrafnkell,
Grímur er markvörður Gróttumanna. Máni nr. 5, Snorri nr. 28, Sveinn er nr. 14 og Rúrik er með 10 á bakinu. Endurteka, þetta var lið Gróttumanna. Við erum ekki með Njarðvíkurliðið því miður. En maður reynir að sjá að það eru einhverjir með nöfnin sín á bakinu. Njarðvíkurmenn koma þessu hérna, skýli boltanum en nægir ekki valdi á honum. Gróttumenn komast í þetta hérna. Gert hérna. Hrafnkell gerir þetta skemmtilega. Má ekki við marknum. Njarðvíkurmenn koma þessu tilbaka. Markur sinn. Tekur hann. Fyrsta skemmtilega gert hérna hjá Snorra. Hér var hann aftur á Hrafnkell. Njarðvíkurmenn þétti fyrir. Gróttumenn er alltaf bara að tróða sér gegn. Þeir eru frekir á boltan. Sendur hann þetta fyrir aðeins og nála markverði Njarðvíkur. Hann sá á boltan. Setur hann strax niður bara í spil. Gengur ekki hörku skot hérna. Það var hann Einar. Fínasta tilraun beint í lúkurnar á markverði Njarðvíkur. Flottur snúningur hérna í Hrafnkell, hann tekur á rás. Hann er komin inn í teginn, setur hann bara markið, vel varið þarna. Gróttumenn ekki hættir, ná boltanum aftur. Og hörku tilraun. Varnarmenn stöðu þetta. Þetta var hann Sveinn að mér sýndist með hörku tilraun hérna fyrir utan. Svo er brotið að Snorra kjölfarið. Gróttumenn spila stutt. Hörku barátta. Kotið hérna fyrir aftan. Gróttumenn stafsakunar þessu og smá hérna. Það er traffík í útsendingabílinn. Menn að koma með skýrslur og annað slíkt. Aukaspyrnan dæmd Njarðvík á. Markverði Njarðvíkur tekur það, ætlar að taka hann langan. Og Njarðvíkurmenn koma hann inn í hérna, hittir ekki boltan nógu vel hérna, en Njarðvík ennþá með boltan, tekur skot, hörku skot en vel varið hjá Grím í markinu. Fljótur að koma hann með leik. Smá hérna pínu flækju fótur hérna í Mána í þetta skiptið. Boltinn hérna. Snorri ætla að setja hérna upp. Boltinn í innspark. Gróttumenn færa hann hérna yfir. Innspark sem Gróttumenn eiga. Laumar hann hérna inn fyrir og hann er komin einn á móti markmanni. Missir boltan aðeins á frá sig þarna. Máni lúrði þetta fyrir aftan vörnina. Náði ekki alveg valdi á boltanum. Boltin í hendurnar á markverði Njarðvíkur.
Skemmtilega gert hérna. Hrafnkell setur hann fyrir. Mikið darra að dansa inn í teig Njarðvíkur. Gróttumenn neita að leyfa Njarðvík að koma boltann frá markinu sínu. Og vinna á endanum hornspyrnu. Boltinn kemur hérna fyrir. Nú koma Njarðvík boltanum frá. Grótta reynir sér allra best að koma hann inn í tegin aftur. Mikil barátta boltan. Heldur boltan bara það skemmtilega. Koma Gróttumenn, Hrafnkell missir hann aðeins á langt frá sér eða hvað, nei, skotinu rétt fram hjá markinu. Markspyrna frá marki Njarðvíkur. Tekur hann hérna, finnur félaga sinna á miðjum vellinum og með pláss. Hrafnkell vinnur vel tilbaka en Njarðvík halda boltanum. Sá ekki alveg hvað gerist þarna en þetta endar í innsparki við Gróttumenn. Það gera Njarðvík þetta hörku tilraun rétt yfir markið. Hörku skot þarna. Njarðvíkumönnum. Ætlaði að taka þetta stutt Gróttumenn. Smá misskilningur en Grímur fær boltan aftur í hendurnar. Nægir að tróða sér þetta í gegn Snorri og henn með boltan ennþá. Ætlar að finna Hrafnkellana, standa vel í vörninni og taka Njarðvíkumenn á rás. Ég ennþá með boltan, ekkert á þetta. Gerist hér, reynir að koma honum inn í en Gróttumenn vinna vel tilbaka. Þá er það Máni hörku baráttu hérna við 2 Njarðvíkumenn. Endar í innsparki fyrir Njarðvík. Eiga að taka snertingu og senda svo, já. Ná hérna að vinna vel saman hérna á litlu svæði og koma svo boltan hérna yfir á miðuna. Frábær sending. Hann er sloppinn eitt í gegn. Skýtur rétt fram hjá. Stórkostleg sending hérna á leikmann nummer 40 í Njarðvík. Grímur tekur hann langan í þetta skipti inn á miðuna. Nægir ekki alveg valdi á boltanum. Innspark sem Njarðvík á. Hrafnkell gerir þetta skemmtilega hjá Gróttu. Komin hérna upp kantinn, reynir að koma hann fyrir eitthvað. Stöðvaður, hann vinnur innspark. Innspark. Já. Ánægð með Snorra hérna. Láta foreldrahópinn vita hvað er að gerast á vellinum. Foreldrarnir voru ekki sammála dómara leiksins hérna. Snorri vissi nákvæmlega hvað var að gerast. Koma Njarðvík. Hægra boltan hérna. Ætla að koma hann upp kantinn. Gengur ekki. Fara að blása hans hérna. Máni, fæturnir eitthvað að flækjast fyrir Mána þarna. En Gróttumenn
menn með boltan. Máni finnur félaga sinn Hrafnkell sem komin í færi. En frábærlega varið í markinu. Svona þegar að fyrri hálfleikur að renna sitt skeið. Og hér flautar dómari leiksins til hálfleiks og við tökum okkur pásu eins og strákarnir. Þá eru við komin á stað aftur, leikmenn búin að fá sínar hálfleiksræður. Freista þess að koma mark í þennan leik, búið hörku barátta en hvorugt liðið náð að skora. Markvörður Njörvíkur vil fá Talanda í sitt lið. Það heyrðist þetta að vera hann allavega. Bara þetta hérna smá stimpingar hérna. Viljum helst sjá sem minnst af þeim. Dómari leiksins gerir vel, stöðvar þetta strax. Samherja líka núna stöðamenn. Gott að sjá það. Viljum ekki slagsmál hérna á netmótinu, nennum því ekki. Það er bara leiðindi. Stutt spil hérna aftast hjá Njörvík. Hörku barátta heldur áfram hérna. Hann með 2 á sér. Njörvík með hann. Því er ekkert að kvarta, þitt lið er ennþá með boltan. Gróttumenn freista þess að ná einhverju valdi á boltan hérna en Njörvík neita því bara. Ætlar að taka þarna á rás, missir hann aðeins á langt frá sér, missir hann í innspark. Koma Gróttumenn hérna. Bæði lið finnst hundleðilegt þegar hitt liðið með boltan. Hérna koma Gróttumenn, Hrafnkell. Finnur félaga sinna það.
setur hann fram hjá Óðabinn. Þetta var hann Átni að mér syndi sem var kominn hérna í þröngt færi en sín tilraun. Njarðvík. Það setja bara langan, sýnist mér. Gera það en boltinn kemur eitt hérna í grænum jakka allt í hennu. Frábærlega gert þetta í vörðinni, syndist þetta að vera hörku tilraun hérna. Óvænt tilraun fram hjá markinu. Það var syndist sem Sveinn hann sem stóð vaktina í vörðinni þetta skipti á Gróttu. Hér þetta vel hérna. Ætlar að sitja hana inn fyrir fínasta tilraunu Einari. Ætlaði að finna Átna. Gekk ekki í þetta skipti. Langur bolti á framherji Njarðvíkur. Fannst þetta aðeins á erfiði bolti og ég verð kannski að vera bara sammála því. Erfitt að ná valdi á svona innspark sem Gróttumenn eiga hérna við kameruna okkar. Hrafnkell, fín fótavinna en má ekki við marknum. Þá koma Njarðvík en Snorri stöða það. Þetta hérna bara fram og tilbaka á miðjum vellinum. Hvað gera hérna að reyna að koma honum fyrir hann fastan fyrir. Ekki svo vitlaus hugmynd. Hann endar síðan í hotspinnu. Njarðvík á. Þetta kemur þetta inn í rétt missir á honum. Snorri kemur þessu í burtu. Átni síns mér. Ætlar að setja hérna upp á Hrafnkell. Hrafnkell í skotfæri en setur hann framhjá. Fínasta tilraun Óðabinn. Sjáum hérna Grímur í marki Gróttu er kominn langt út úr mark sínu. Við erum að minna mig á Nana hérna. Kemur boltinn inn í, sá ekkert hvað var að gerast þarna í hondinu, en pínu erfitt fyrir okkur en boltinn kom inn í en aðeins á langur fyrir Átna. Út fyrir enda línu. Njarðvík. Skilur hann tilbaka. Ætla síðan að setja hann langan. Dómari leiksins kallar eftir jákvæðni á vellinum og gerir vel þar, myndi ég segja. Kominn einhver smá pirringur. Staðan ennþá 0-0. Það er nóg eftir af þessu eins og er. Þetta koma Njarðvík og ætla bara að setur hann fast í bakið á Snorra. Reynir að setja þetta fyrir, gengur ekki. Hotspinna. Þetta hefur gegnum tíðina verið mjög hættulegur tónn. Kemur þetta fyrir á fjær. Rétt yfir pakkan. Endaði inn sparki að mér sýndist. Menn farnir að kalla eftir að dómarinn sé blindur. Ég er ekki sammála því, búinn að dæma þetta mjög vel. Grímur ætlar að setja hana inn á miðjuna, gengur ekki. Mikil
barátta hérna. Gerir þetta vel hérna, leikmaður númer 40 Njörvík. Gerir þetta skemmtilega og kemst í skotfæri en Grímur vandanum Maxinn í markinu. Boltinn miðjum vellinum. Flotta. Skiptur með yfir. Við erum ennþá með hann. En berst hérna á Snorra sem vinnur innspark. Og annað innspark. Finnst eins og Njarðvíkumenn séu kannski aðeins of nálagt hérna í þessu. Setja bara þarna tilbaka á Grím. Grímur finnur Svein. Sveinn á Rúrik. Rúrik á Einar. Þetta finnur Snorra. Snorri með pláss núna. Hvað gerir hann? Hann ætlar bara að setja hann. Allt í lagi tilraun. Hann með mikið pláss. Reynir skotið en yfir markið. Markspyrna á marki Njarðvíkur. Stöðvaður og Gróttumenn geta að reynda að byggja upp sóknina. Eru ennþá með hann eða hvað? Eru stöðvaður á endanum. Mikið klafs þarna 50-50. Dómarinn bara lætur þetta fljóta, ánægður með það. Hörku kapphlaup, aðeins og fastur. Grímur ætlar að setja þarna hörku tilraun. Rétt framhjá. 1,5 mínútu eftir á sig. Staðan 0-0 en búið að vera hörku barátta beggja liða. Ótrúlegt að sé 0-0 í rauninni. Að gera Gróttumenn núna. Máni. Hann ennþá með hann. Fær innsparkið. Boltinn berst hérna tilbaka á Grím. Grímur á Svein. Sveinn finnur hérna Rúrik sem fann Árna. Hann stöðvaður. Og hörku kapphlaupinn. Grímur langt út úr markið sínu hérna. Svo kallaður svíper. Hálf mínútu eftir. Þetta að stefna í stórmeistarajafntefli. Nema einhver geti fundið einhver að töfra í lokin. Það verður ekkert vantað upp á baráttu og flottan fótbolta. Þetta aukaspyrna sannlega rétt. Ánægður með áhorfendur hérna. Segja mönnum að hætta þessu tuði. En hér flautar dómari leiksins til leiksloka. Endar með jafntefli 0-0. Kom aftur eftir smástund.
Já, þá erum við komin aftur. Þetta er GH fórkeppnin. Lið Hamar Ægir 2 á móti Fylki 4. Og Bjarni ætlar að lesa skýrslu Hamars. Heldur betur, býðum aðeins að sjáum. Hamar Ægir er komið í stórsóknina og hvað? Og það er hornspyrna. Jæja, þá getum við farið yfir liðið Hamar Ægir. Það er nummer 11 Ingvar, nummer 10 Elvar, nummer 4 Ómar Alex, nummer 19 Erik, nummer 9 Herbert, nummer 18 Þorsteinn, nummer 1 Mattias. Svo er líka einnig nummer 11 hann Björgvin og nummer 10 Garðar. Já, ég er með lið Fylki 4. Það er nummer 15 Adam Eli Ómarsson, nummer 45 Aron Örn Gretarsson, 53 Árni Björn Þorvaldsson. Og Ægir Hamar hérna, augnablik Sindri afsakið. Já. Hörkusól skotið. Það býða aðeins með þetta hérna. Já. Það er næstur á lista Baldur Þór, nummer 37, sem hefur boltar hérna á Fylki. Og svo hörkutilraun Elmar Harri Sigfússon, nummer 27, Grantas er nummer 11, Kristján er nummer 1 og Wojciech nummer 30. Ef ég var að segja þessi nöfn eitthvað vitlaust, víst ég afsökun. Koma hérna hörku barátta hérna upphafi leiks. Heldur betur. Og Hamar Ægir með boltan hérna. Hörku barátta hérna. Og hvað gerist hér? Skotið og þessi syngur í netinu. Frábærlega gert hjá Hamar Ægir og það er Garðar sem átti þarna þrumufleig í markið. Frábærlega gert hjá honum og Hamar Ægir komnir í 1-0. Frábærlega gert. Já, þetta er komið aftur á stað. Fylkismönnum. Reyna að setja hann upp hægri kantinn en það er stöðan erfið. Sendi ekki þetta tilbaka á mörkvarinn og Fylkismenn fá hornspyrnu. Já. Kemur hérna á nær. Já, tæknilegir örðuleikar hérna. Eða svona, við erum að trufla okkur aðeins í bílum hérna, komum með skýrslur og annað slíkt. Sem bara vel. Það eru Fylkismenn sem eiga innsparkið hérna hinum megin. Setjum tilbaka. Hamarsmenn pressa þó. Komnir hérna í færi bara. Já, Garðar aftur með boltan, skotið, slána, óheppinn hafna, hörku skot. Já, ekkert að þessu. Nei. Garðar aftur með hann en hann kemur hann honum fyrir eða hvað. Sjá, ekkert hvað er að gerast, en Fylkir allt í hennu komið með boltan hérna. Já. Bolti fyrir. Hvað er enda þetta? Koma náttúrulega fjær en svo ekki alveg hver það var sem stöðaði þetta hérna í bilið, en hérna koma Hamarsmenn aftur. Og skotið og þessi er inni. Frábærlega gert þarna. Það er leikmaður nummer 4, Ómar Alex, sem átti skotið þarna. Hörku skot. Já, frábærlega gert þarna. Kristján í markinu fippaðist aðeins þarna. Sem voru varnamenn fyrir honum að mér sýndist. Tek ekkert að skotinu. Nei. Það komast aftur.
Fylkismenn frista þess að komast hérna. Koma Fylkismenn. Gerir þetta vel, hann misti boltan hann undir sig. Koma Fylkismenn hérna. Pínu erfitt að sjá hérna. Það er Gísli eða ekki. Þetta er hann. En það með hann, skotið. Baldur Þór, númer 37. Fínasta tilraun í honum, en beint í lúkurnar á markverði Hamas. Koma Fylkismenn aftur en Mattias að ég held í markinu, númer 1. Þetta ekki passa. já, það geti verið. Kemur Garðar. Hvað gerir hann? Boltinn aðeins hérna í háloftunum. Já, heldur betur. Og þá er það Ingvar sem elti þennan Æranessu. Nei, Fylkismenn skýla boltanum vel. Adam Eli. Já, gerir vel þarna. Fylkismenn skemmtir að fótavinna hann hjá Grantas. Boltinn mista hann hann í markinu. Boltinn framhjá. Hamasmenn spila hérna út frá markinu. Komið hérna. Og þá koma hérna Ingvar, eltir þetta en frábælega Kristján. gert þarna í markinu, kemur vel út. Ég held þetta sé Kristján í markinu. Svona ætla það númer 1. Já, góð sending hann í gegn líka. Kemur Hamar Ægir aftur, frábær varnarleikur hann, búinn að ná boltanum aftur og það er Ómar sem kom hann fyrir og Garðar rétt framhjá hann óöpinn. Gerði þetta virkilega vel. Já, frábærlega gert hjá honum hann. Boltinn rétt framhjá, dómarinn stöðva leikinn. Boltinn kominn hérna í leik, settur út á kantinn. Og hvað enda þetta? Bara þarna miðunni. Björgvin sem að hreinsar hann í vörninni. Þá er það ég held Elvar. Já, 2 hérna númer 10. Elvar kemur honum á Ómar. Það gerir Ómar, setur hann yfir hérna á Björgvin. Gott spil hérna, en missa hann á óefni. Baldur fyrir Fylkismenn, frábæra stungu hérna. Grantas. Já, vel gert þarna skotið. Það er framhjá markinu, óöpinn þarna, góðir taktar. Já, hafði örugglega aðeins meiri tíma þarna. Já, Fínasta tilraun samt sem aður. og Garðar hérna, allar hann alla leið eða hvað. Komin hérna upp kantinn, en góðu varnarleikur hjá Fylkismönnum. Þá geysast þeir í hina áttina. Koma hann upp. Baldur næri Góðu ekki. varnarleikur á Björgvin. Baldur ætlaði að reyna að koma hann fyrir hinum einn. Grantas. Það eru Fylkismenn 3 á 1 hérna og hvað gera þeir hér? Æranessu. Mátti engu muna, frábælega gert hjá Mattiasi, hann í markinu kemur út. Já, var á undan Aroni hann í boltan. Boltinn kominn aftur í leik hérna og það er bara skot hérna langt utan á velli en það er framhjá óöpinn. Kemur Garðar, ætlaði að finna félaga sinn hana uppi horni, gekk ekki. Fylkismenn fá hérna, Voru Hamasmenn sem fengu þetta. fyrirgefið. Sá það ekki alveg fyrir myndatökumanni. Þá kemur Ómar,
Skemmtileg Snýr boltavinna hérna allar að finna Garðar, gekk ekki góð vörn hjá Fylkismönnu. þarna. Þá geta þeir sótt hratt. Tekur hann langar hann aðeins og langur. Mattías með hann hérna langan fram. Baldur kemur hann inn á miðuna. Ekki Árni sem færi hann laglega yfir og svo skotið, en Mattías með þennan. Fínasta sóknanda en Já. Fylkismönnum. Hörkuskot, glæsilegt mark hérna. Grandars gerir þetta frábærlega. Fær boltan í lærið upp í loftið og lyftir honum snirtilega yfir Mattías í markinu. Glæsilegt skot þarna. Það var virkilega skemmtilegt. Minkamunin í 2-1 er mínútur eftir það sem fyrir ál. Nóg eftir að fótbolta. Fylkismenn vinna hérna boltan. Kemur Baldur. Hann heldur bara áfram. Hvað endar þetta? Það er í lúkvarum á Mattíasi svari við því, Sindri. Já, heldur betur. En Fylkismenn vinna boltan aftur. Grandars. Árni fekk hann í andlitið. Það var hann Herbert að mér sýndist. Mikil barátta hérna. Boltinn ennþá inn á Sinclair. Það sem maður sér hérna, ekki allt sem maður getur séð. Endar í markspyrnu að mér sýndist. Þá notar dómari leiksins tækifæri til að flauta til hálfleiks. Við komum að vörmu. Komum að staðinn aftur. Seinni hálfleikinn. Staðan er 2-1 fyrir Hamar Ægir. Nóg eftir að fótbolta hérna til þess að jafna eða bara fá fleiri mörk yfir höfuð í þetta. Efast ekkert um það að við fáum fleiri mörk. Já, vel gert þarna hjá Ingvari. Hann heldur áfram, en góð vörn þarna hjá Fylkismönnum. Og hörku barða hérna. Og það er Sko til raun, rétt fram hjá sá ekki alveg hver þetta var. Björgvin sýndist mér eða Sýnist hann ekki vera hérna. Jú, Þorsteinn, númer 18.
Kemur Þorsteinn hérna til að spyrna þessu inn á. Og Ingvar heldur þessu í leik. Hörku barátta hérna út í horni og svo Þorsteinn hérna í færi. Glæsileg varnarleikur hann á Fylki. Hamarsmenn komni með hann aftur bara. Já. Fínasta tilraun. Já. Verið þetta vel í markinu. Góð pressa í Hamarsmönnum. Fylkismenn koma sér í gegnum hana. Þeir eru þetta að sleppa. Þeir eru tveir saman ef hann heldur þessu inn á. Hann gerir það. Gerir þetta skemmtilega. Það var ennþá meðan þetta var ótrúlegt. Frábær varnarleikur hann hjá Björgvinni, ég held. Endar í hornspyrnu. Kemur spyrnan. Fór hann inn í miðjan pakkan. Ég held að það hefur verið Elvar hann og boltinn í loftið en glæsilega gert hjá Mattías í markinu. Vel vakandi hérna. Óla Björgvin. Setur hann á Ómar. Hvað gerir Ómar? Hann missi boltan hérna. Átni góða baráttu hérna. Og hann boltan fyrir Fylkismenn en hann var komið með hann aftur. Elvar að ég held. Þá eru þeir að sleppa hérna. Já, nær hann þessu. Já, glæsilega gert í markinu hann. Kristján gerir vel. Virkilega vel gert hann. Boltinn fer hérna yfir á næsta völl. Skila sér tilbaka. Boltinn inn á teiginn. Það ringdi þetta skemmtilega bakfallspyrnu. Já, það verið gaman hann hjá Elvari ef þessi hefði tekist. Og Elmar með hann hérna inn á miðju og reynir að finna félaga sinn hann á kantinum en Björgvin kemst fyrir. Elvar, hvað gerir hann? Árni vinnur hann. Já, heldur boltanum. Kemur honum áfram. Já, hárrétt hjá dómaranum. Já, það er aukaspyrna hérna. Bíluð flautan hann hjá dómaranum heyrðist mér. Já, full fölsk, einhvern veginn. Grandás ætlaði að Hver taka að þessa það spyrnu. spyrna þessu? Það er Baldur. Hún er að Fjölmenn inn á teiginn, kemur boltinn. En það er Ómar sem er fyrir þessu. Fylki komið aftur á boltan. Og það er Baldur. Og hörku barátta hérna, hvað endar þetta? Ekki Elvar sem er með hann hérna. Gerir þetta skemmtilega. Já, frábærlega gert. Erik hérna með hann fram á Elvar. En Fylkismenn vinna boltan. Björgvin hérna. Þetta er Fylkismenn að sleppa í gegn. Já, og hvað endar þetta? Rétt fram hjá stönginni. Elmar gerði allt rétt í rauninni. Já, bara óheppinn hérna. Rétt fram hjá markinu. Aðeins að flýta sér Náði þessu, já, gera það. Sýnist að hafa verið Herbert sem að náði þessu þannig að héldi sinna á. Garðar, hvað gerir Garðar hérna? Skemmtileg fótavinna þarna í Árna. Svo er það Baldur sem ætlaði að koma sér aðeins upp völlinn. Hann vinnur innspark í staðinn. Barátta hérna. Já, Herbert hreinsar þetta hérna upp í hornið. Það er Ingvar sem eldir nær hann þessu, já. Já, gerir það. Heldur boltann minna og nú er hann einn dálítið, þarf hjálpina. Skotið, það er framhjá. Já. En frábærlega gert þannig að ná þessu bolta. Já, gerði vel. Gafst ekkert upp á hlaupinu. Náði boltanum. Skipti svo hérna yfir. Aron ætlaði að finna félagann sinna þarna í framlínunni. Erik gerir vel hann í vörninni. Mikið
svæði, Fylkismenn. Þá kemur Ómar fyrir Hamarægi. Skemmtilega gert þarna. Garðar allar skipt kant, tekst það. Það er Herbert með skotið framhjá óöfinn. Herbert er að skarta glæsilegum, ljósgrænum sokkum. Heldur betur. Tekur stuðningsmannasveit Fylkis við sér hérna við hliðina á bílnum. Heldur betur. Fylkir er að leita að jöfnunarmarkinu. Næra þessu, nei, hann er farinn. Innspark sem Hamarsmenn eiga. Dómari leiksins. Björgvin Bakkaðins. kemur honum á Herbert og hann finnur Ingvar. Hann gerir Ingvar. Hann fær hann óvart í vinstri fótinn. Já, það var næstu upp á gangu upp en boltið endaði hjá Kristján í markinu. Það var eitthvað dæmt hérna, sá ekki alveg hvað það var. Já, hann sló hann Herbert í loftinu. Smá það sem við viljum kalla á slæmri íslensku breinfart. Já. Það er erfitt fyrir okkur að sjá hérna á miðjum vellinum hínum megin. Pínu blindur punktur fyrir okkur lífsendurna hérna en við gerum okkar besta. Innspark sem Hamarsmenn eiga. Og þá er Ingvar að sleppa í gegn hérna eða hvað, nei, góður varnarleikur. Garðar setur pressu hérna og Björgvin kemur honum síðan út af. Vel gert hjá honum. Mikið kapphlaup hérna, Grandas hættir ekkert hlaupinu. Og Fylkismenn. Mattias með hennan í markinu gerir vel. Kemur þessu svo hérna fram á Garðar eða hvað, nei, góður varnarleikur hérna. Var það ekki Aron? Já. 3 mínútur eftir af þessu. Staðan 2-1 fyrir Hamar Ægir. Já. Fylkismenn búin að vera ógnaði að jafna þetta. En Hamar Ægir búin að vera öflugir. Já, nær honum hérna, hann er að sleppa í gegn. Hvað gerist hér? Skotið og þeir eru jafna. Grandas aftur. Frábærlega gert. Hörku skot þarna. Frábær sprettur og klárar þetta glæsilega. Já, þetta var snirtilega gert. Já. Las þetta vel hann að Boppi á boltan og sá hann var að fara yfir þá. Tókast rás. Kláraði vel. Staðan 2-2 þegar rétt rúmar 2 mínútur eftir af þessu. Hörku leikur hérna í GH forkeppninni. Kemur Hamar Ægir, Herbert með hann hérna. Já, upp kantinn og setur hann fyrir. Setur hann fyrir aftan. Já, aðeins fyrir aftan Garðar með skotið en frábærlega varið. Já, Kristján vel það vel. Fljótur að koma honum. Já. Finna félagið sem Grandas þarna. Hann heldur honum inn á. Já, gerir vel þarna. Þá er hann dálítið einn. Býður eftir liðsfélögum sínum. Ætla að segja að setja hann yfir. Góð pressa þarna hjá. Já, Þorsteini Fékk fær hann síðan í belginn. Já, það er Ekki þægilegt að þessu færi. alls ekki gott og þessu væri. Gamla góða hendur upp í loft, ná Já. andanum aftur. Komin á fætur, gerir þetta frábærlega. Mattias lúðrar þessu hérna fram. Fyrsta Hamarsmenn. Kemur Ómar, ætlar að finna
Herbert þannig hinum megin, gengur ekki, en sjáu þið baráttuna í Herbert. Barátta. Hann langaði samt í boltan, fór sóttan. Já, Fylkismenn komnu með hann aftur. Hér er þetta skemmtilega granda þarna. Skemmtilegt spil hérna. Og hvað er enda Færast þetta? fyrir hvorum. Já. Og þeir að sleppa í gegnina, hvað gerist hér? Skoti, en frábærlega vari á Mattíasi í markinu. Aron var komin hann í fínt færi en Mattías lokaði þessu vel. Og hvað endar þetta? Vá! Björgvin heppinn að skora ekki sjálfsmark hérna. Já, þetta Fór var í ótrúlega. hann og í stöngina. Og hér er skotið og Fylkismenn skora. Það er Aron Örn Gretarsson skora fyrir Fylkismenn á loka sekundu leiksins. Já. Frábærlega gert hjá Fylkismönnum. Góð barátta þarna inn á teignum. Og þá flautaði dómari leiksins til leiksloka. Fylkismenn með endurkomu sigur 3-2. Við tökum okkur smá pásu.
Já, við erum komin hér á stað í leik KF Dalvík 2 móti IA4 í IJ forkeppninni. Því miður engin skýrsla hjá hvoru liði þessu leik. Þannig að við gerum okkar besta í að klóra okkur eitthvað fram úr þessu. Hérna eru Skagamenn bara komnir í hörku sótt strax. Virkilega vel gert. Og finnur hann að góða sendingu, hann komin í gegn og skotið hann verið nær frákastinu og einhvern veginn endar þessi ekki inni. Glæsilega gert þarna hjá bæði sóknarmennum að ná frákastinu og varnarmennum að komast fyrir. Virkilega gaman að sjá þetta. Innspark hér sem Skagamenn eiga. Koma KF Dalvík inn hérna, Óebinn missir hann aðeins jafnaði. KF Dalvík komið á boltann, fá hér innspark á alla helmingi Skagamanna. Og kemur hérna langur fram. Missir hann úti sig aðeins en kemur eitthvað sök. Skagamenn hérna spila og kemur sér hérna langur fram frá markmanninum. KF Dalvík kemst inn í hennan en Skagamenn einhvern veginn að hreinsa og verður bara stórhættulegri sendingu fram. Hörku bara hérna boltan. Innsparkir sem KF Dalvík fá. Já, komin hér á stað aftur. Spila hérna tilbaka, fít spil hérna hjá KF Dalvík. Og hörku baráttu hérna, nær hann að prjóna sig í gegn, enda með boltan eða hvað. Erfið sendingan tilbaka sem að endar hjá Skagamönnum, en Skagamenn fljótir að skila boltanum aftur til KF Dalvík. Bolti kominn inn í hótt, já, hann skilir þessum bara tilbaka, markspyrna frá marki Skagamanna. Já, kemur hérna með langa frammetti, bara flottu bolti, þeir eru bara að sleppa í gegn hérna eða hvað. Og glæsileg vörn þarna. Virkilega vel gert þarna, kemst fyrir þetta, fer fyrir boltan og í Skagamannin aftur, markspyrna frá marki KF Dalvík. Já, KF Dalvík vilja greinilega spila frá fyrsta manni. Og þegar ég segja það og kemur langur fram. Virkilega vel gert, tekur hann á mót, hann missir hann aðeins hérna. Dettur í boltan en heldur tó boltan en gerir vel. Og KF Dalvík hérna með boltan, sittir hann upp í horn, nær hann þessum. Kapplaupu boltan, nær honum ekki. Óheppinn hérna, markspyrna frá marki Skagamanna. Og skemmtilega hérna, fyrir fram í hönniðinum, gerir vel hérna. Kemur langur hérna fram með þetta glæsilu bolti. Og skotið og þessi rétt yfir. Eða framhjá, ég sá það ekki alveg, það sýndist að kannski vera framhjá. Hörku tilraun hérna hjá Skagamönnum. Skagamenn hérna komnir aftur á boltan en glæsilu vörn þarna, skallar hann í burtu, geta KF Dalvík sótt hratt eða hvað. Skagamenn virkilega fljótið tilbaka. Innspark hérna. Þessi inn á teginn. En Skaginn kemst fyrir þetta. Hörku barátta hérna, innspark sem Skaginn fær.
Spila hérna bara tilbaka. Og KF Dalvík hérna kom í hörku séns hérna og skoti og þessi inni. Glæsilegt gert hérna, KF Dalvík komið í 1-0. Sá sýndist að hafa verið leikmaður númer 3 hjá KF Dalvík sem skoraði þetta mark. Sé ekki almennilega hvað stendur hérna aftan á búningnum hjá honum. En kom í gang hér aftur. Og hvað er að gerast hérna? KF Dalvík að sleppa bara hérna í gegn aftur eða hvað? Já, og skotið glæsilega varið. Gerði vel hann að koma aðeins út úr markinu og lokaði vel og kemur síðan hörku skot hérna langt utan á velli frá KF Dalvík en þessi bolti yfir markið. Enn og aftur eru Skagamenn að sleppa að bakvið vörn Dalvíkur en Dalvíkingar ótrúlega fljótir að koma sér hérna tilbaka. Eða KF Dalvík fyrir ekki við. Sér kemur hérna bara skotið með vinstri en þessi framhjá markinu. Spila hérna milli sín, kemur langur bolti fram. Barátta hérna, Skaginn er kominn á boltan. Já, gera vel hérna og síðan kemur bara hörku skot hérna en vel varið. Já, koma KF Dalvík hérna upp, vinstri kantinn. Á, flott þrýtingsspil hérna, glæsilega gert, ætlaði að setja hann aftur hérna tilbaka en missi boltan hérna. En KF Dalvík fljótir að komast á boltan aftur. Já, flott spil og síðan kemur hérna langur inn fyrir, þetta getur verið hættulegt. Nær hann þessum? Nei, þessi hefur farið út af hliðalínu. Innspark sem Skagamenn eiga. Sé ekki alveg hvað er að gerast út í horni en mér sýnist alveg KF vera að koma á boltan. Hörku barátta hérna. Vinna hér hornspyrnu. Áhorfendur skikja svolítið á þetta horn hérna en ég sé ekki alveg búin að taka hornspyrnu stutt. Fær hann aftur skemmtilega gert og inn í tegin og rétt missar á boltanum. En fær hann þarna á skoti en tiltölulega auðvelt fyrir markvörð Skagamanna sem er fljótur að koma honum fram. KF Dalvík hér, markmaðurinn með boltan, spila þessu vel hérna út úr marki en óheppinn hérna með þessa sendingu hérna yfir á annan kant út af markspyrna sem Skagamenn eiga. Barátta hérna, getur keyrt hérna en glæsileg vörn. Já, glæsilega að spila hérna á Dalvík KF. Simmi hérna reyndi þessa sendingu hérna, ekki galin hugmynd en aðeins og föst. Innsparkið sem Skagamenn eiga þurft að sækja boltan eitthvað langt yfir á 9. völl. Fer hér sjálfur en má ekki við marknum. 3 hérna KF Dalvík menn í kringum hann en fljótur að komast á boltan aftur. Hér er hörku skot og tilraun en þessi framhjá markinu. Óheppinn hann með skotið. Markspinnan hérna. Já, KF Dalvík heldur hér vel í boltan. Skagamenn koma ofal og Simmi
kapphlaup hérna boltan. Simmi, eina nafni sem ég hef náð að lesa aftan á treyjum hjá liðunum. Og flott spil hérna, komið sér með langan fram hérna Skagamenn. Kapphlaup boltan, hvað reyndar þessi? Innsparkið ekki farin, jú, innsparkið Dalvík KFA. Kemur hérna enn og aftur langur fram frá KF Dalvík, hörku sprettlup boltan, sem endar hjá markverði Skagans. Skaginn hérna, sér galopin hann yfir, kominir hérna og ætlaði að reyna að þræða hann inn fyrir en vörn KF Dalvík stóð vel hérna en ennþá pressa á þeim. Hvað gerist hér? Heldur boltanum, glæsilega gert, góð pressa og Skaginn kemst inn í þetta, kemur bara, ég veit ekki hvort það var skot eða tilraun en það var fín hugmynd. Ekkert að því að reyna þetta. Markvörður Skagans hérna komin framalega, mislukkuð sending, hleypur hérna tilbaka, tekur sprettinn tilbaka en sleppur með þetta og dómarinn flautar hér til hálfleiks. Við ætlum að taka okkur örstutta pásu eins og leikmennirnir kom eftir augnablik. Seinni hálfleikurinn kominn hér í gang. Skagamenn hér komu vinstri kantinn og ætla að setja það inn fyrir Örn og Fössending og opinn. Inn og tilraun. Vel hann að komast á næslu bolti og læra potum sem inn fyrir en Skagamenn fljótur í maga en hann reynir bara skotið en það sé fram hjá markinu. Hann komir hér góð hugmynd hann að skipta kant en heppnaðist og missir hann aðeins að það KF Dalvík varnarmaðurinn. Hann leitir hérna hinum meginn, finnur þann þar, já hann gerir það, tekur snertingu og skotið en hann verður þetta vel gert þarna, við verðum frá handsamar síðan í annari tilraun.
Hér á skítur og þessi endar í beinleitinu. Lúmst skot, virkilega gert. Jafnar hér leikinn í 1-1. Það var virkilega skemmtilegt og lúmst skot þarna. Virkilega gert. Spáða þessum leik jafntefli, þetta er virkilega sterk lið bæði, gefa ekki marga kosti á sér einhvern veginn. Það veit ég svo sem. KF Dalvík og setjum hérna alinn og fjær, fann ekki sendingur hérna, glæsilega upp, Skaganum. Boltan hérna. Þið komið þetta inn á Móspark og út af. Það er haldið áfram innspark fyrir KF Dalvík á. Við erum hérna tilbaka. Hættuleg sending. Skagi kemst inn í þetta. Já, Skagi vinnur boltan. Innspark núna sem að Skagi á. KF Dalvík breytir til að komast að boltan hér. Geta það sótt hratt. 3-3. Flott sending hérna. En aftur Skaginn virkilega fljótur að koma sér tilbaka. Það kemur bara skot hérna hörkulega langt frá og þetta fer að varnarmanni og vá! Æsilega gert þarna, fljótur í markinu, fljótur að tækla hennan út af. Komið vekk fyrir sjálfsmark þarna. Þetta að vera virkilega fljótur að hugsa. Þar sem að þetta fór að varnarmann og breytti heldur betur í stefnu. En það var það innspark hér sem KF Dalvík á. Fyrir hafna matta menn og sé enda bara í krumlunum á markverði Skagamanna sem er fljótur að koma svo fram. Það er þetta hérna. Bara hérna. Flott sending hérna yfir annan kantur. Þeir eru orðin 4-1. Glæsileg sending inn fyrir. Og skotið. Vá! Þvílík tækling hérna í völdinni. Það var eitthvað eðlilega vel gert. Var einhvern veginn fyrir aftan leikmanninn. Næ senda tækla einhvern veginn boltan aftafrá á þess að koma við leikmanninn. Lisandro Martínez, hvað segir nú bara? Skagamann komið inn á lágt til þess að spinna þessu fram og fyrsta snertingin sveik hérna sóknarmann Skagamann, það missir hann út af. KF Dalvík hér. Sýnum það að hamra bara fram, já, gera það, en Skagamann komast í það, þeir eru komin aftur 3-2. Hér er komið skotið, en þeir farið hjá markverði KF Dalvík. Dalvík ætti að spilna hann á lágt, en hittir boltan illa, Skagi komin í hann hérna. Og hér kemur skotið, en glæsilega gert, hann var bjargað svo línu varnarmaðurinn þarna. Hann var búinn að sigra markverðin, en hann þarf að sigra fleiri því hann var ekki aftast í maður. Það var virkilega vel gert þarna, komið veg fyrir mark frá Skaganum. Skaginn þó á boltanum ennþá. Spila hér vel á milli sín. Hér boltinn fyrir á fjær og wow! Hann lúrði hann á færi að setja hann svona 4 millimetra frá stöngunum myndi ég að segja. Virkilega vel gert, flott spil þarna hjá Skaganum fyrirgefið. KF Dalvík, komin á boltan. Spila hérna, Skaginn kemst inn í þetta. Skaginn hérna, aftur komnir 4-3, kemur boltinn yfir, aftur sending inn í og þessi endar framhjá. Þetta var virkilega flott spil hérna hjá Skagamönnum en örlítið framhjá. Mátti ekki miklu muna þarna. Sjáum hérna, Skaginn er með 4 leikmenn mjög ofan á vellinum á meðan KF Dalvík fer mikið framar með sína menn í útsparki. Skapast oft hætta á því. KF Dalvík er flottur snúningur. Og finnur hann þetta inn fyrir og svo nátti að stinga sér inn fyrir þetta. Ekki stoppa sig í varnarmaður KF Dalvík. Það er rétt. Halda áfram að berjast. Staðan er ennþá 1-1. Nóg eftir.
tekið að móta hann að reypa boltan algjörlega. Getur KF Dalvík komið hérna, flott sending upp hægri kantinn. Hörku barða hérna, þessi endar í hornspyrnu. Hornspyrnan hér sem KF Dalvík á. Spurning hvort þið geti nýtt sér þessa hornspyrnu. Hornspyrnan hérna, flottu boltinn á teginu, skallar hann í burtu. Þetta er ekki búið. Leggur hann hérna út og hörku skot er glæsilega varið en framherinn hjá KF Dalvík tekur frákasti og kemur þeim yfir. 2-1 KF Dalvík. Æsilega gert þarna. Beið bara eins og gammur eftir frákastinu, tók það og skorar. Þetta er uppskrift af góðu marki. Komum í gang hérna aftur. Kemur hér langur fram frá skaganum en KF Dalvík kemst inn í þetta. Þetta er þeysókn núna á mörgum mönnum. Ætlaði að pota honum rétt inn fyrir og hefði verið virkilega vel gert en glæsilegur varnarleikur og síðust dómari verða búinn að segja að dæma aukaspyrnu á KF Dalvík. Kemur hérna langur fram þessi út fyrir hliðarlínu. Spark sem KF Dalvík tekur. Fljótar að komast í leik. Ætla að spila þessi bolti aðeins fyrir aftan manninn og innspark nú sem Skaginn á. Svo er Barda, Björk og Barda. Komast hérna inn í boltan. Skagamenn. Hörku Barda hérna með boltan. Veit ekki alveg fyrir með hann. Jú, Skaginn er komið með hann. Frábær sending hérna yfir. Og þetta Skaginn gert hvað? Frábær sending hérna inn fyrir en glæsilegur varnarleikur. KF Dalvík spyrnir þessum langt út en Skaginn kemst inn í þetta. KF Dalvík fljótur að vinna hann aftur. Sendingin hérna upp vinstri kantinn en aðeins og langur. Út fyrir hér Skaginn með innspark. Glæsileg snerting þarna. Gjörðu þetta. Vel gert. KF Dalvík hér með boltan. Við erum búin að senda hann hérna inn í gegn. Svo gera hann hérna alltaf að taka stúning því að varnarmaður var að ná hann með það. Það er komið boltan. Það sitja hann þessu upp í horn en sending á ekki leið. Markspyrna frá marki Skagamanna. Svo er með langar hérna fram. Og nýslega boltaðinn aðeins undir sig. En það leið í hendurnar á markverði KF Dalvík. Skagamanna sem spillir eins og fram. Það er eitthvað gert þarna í vörðinni, það lætur hann ekki boppa yfir sig. Mikilvægt þarna hann sem að biður 3 Skagamenn. Flottur taktar hérna. Kemur sendingin hérna fram. Nú kemst aftur inn í þetta. Það setur hann út til vinstri en markamenn KF Dalvík gera þetta vel hana. Við góðum bara inn í þetta horn, nei, hann heldur bara inn á, gerir vel. Bolti út af innspark sem Skagamenn fá hér. Hver að verða seinastur og setja mark sitt á leikinn. Hörku Barða hérna, innspark sem KF Dalvík á hendi, nei, Skagamenn eiga þetta.
fyrir KF. Nei, Skæin á þetta líka. Sammála dómarinn þarna. Hérna kemur skot fer á Bardamanni og inn. Skæin jafnar þegar 5 sekúndur eru eftir að þessum fótboltaleik. Það var rosalega. Ég sagði ykkur að þessi leikur yrði jafn og að vera virkilega spennandi og skemmtilegur leikur hérna. Komum í gang hér aftur. Hefur annarkvort liðið tíma fyrir einhvers konar drauma sigurmark. Skæin kominn heim að boltann. Þeir sækja hér. Kominn og hann var með skotið en þessi varið. Og þá flautar dómari leiksins leikinn af. 2-2 jafntefli í hörkuleik. Og smá pásu. komið sæl og blessuð og verið velkomin í leik
Stjarnan Ólafur á móti Selfoss 5. Þetta er fórkeppni KM-deildarinnar, fyrsti leikur. Strákarnir eru búin að bíða lengi eftir því að hefja leiki á ennið mótinu. Og við erum með lið Selfoss í höndunum. Þar er númer 68 Ólafur, númer 54 Bjarni Þór, númer 82 Aron Logi, númer 22 Kári Snær, 14 Hugo, númer 70 Daniel Logi, númer 64 Reymar. Hér eru Stjörnumenn að komast í góða stöðu. Þetta er tilbaka. Þessi sending er hún ekki aðeins og föst. Nú sýnist hann að hafa farið út fyrir þarna. Selfoss spila honum stutt á Reymar. Reymar hérna með takta í vörninni. Boltinn er tekinn á honum, er kominn á teiginn. Enginn markmenn leggur hann til hliðar. Og þvílík björgun á síðustu stundu, ekki með skotið. En þeir komast aftur fyrir. Virkilega vel gert þarna í vörninni á Selfoss. Þeir geysast hérna af stað. Hugo fær boltann í sig. Fyrir Kára. Kári er að fá hann aftur í gegn eða hvað? Kári með hann til horni, haldur hann inn á. Nei, missa hann út af í innspark. Stjörnumenn að taka sér góðan tíma í að taka þetta innspark, leggja þetta fyrir markið. Það var ekki viss hver ætti að taka hann. Ekki bara þær út í horni, það eru Stjörnumenn sem að geysast af stað. Sendingin upp vinstri kantinn en það er ekki að taka mótorn hana. Hér Stjörnumenn kominn boltan, eru þeir að sleppa í gegn eða hvað? 2 gegn 2, leggur til hliðar. En góð björgunan af Bjarna Þór í vörninni. Annars skipti sem hann stoppar frábær sókn Stjörnunar. Stjarnan þá ennþá með boltan. Þess að tekinn að þeir. Viktor hann með sínist stendur aftan á þessu Selfissing sem var að þeir harðri baráttu. En hér er að sleppa í gegn. Nei, Bjarni Þór. Að sjálfsögðu hann er mættur aftur. Það verður erfitt fyrir þá að komast fram hjá honum í dag. Arnar er með boltan við Stjörnuna. Viktor gerir þetta frábærlega og flottur snúningur hana. Kemur boltan við til vinstri. Daniel Inga. Svo þeir eru margir í sókninni en Reymar bjargar þessu. Hér er Kári. Kári með bolta við Stjörn fyrir Selfoss. Það er að senda Viktor í gegn. Fínasta hugmynd og mikið kappur en þessi bolti er að fara út fyrir hliðarlínu. Hér skotið og hörku tilraun frá Daniel Loga en vel varið í markinu. Þetta spila Stjörnumenn vel skemmtilegi taktar þarna. Það setja í gegn Bjarni Þór er fyrir en það eru 2 gegn honum og Ingi með skotið. Frábær markværsla, boltur upp í teiginn og Bjarni kemur svo frá. Ekki gott að segja hver er í markinu annars sem er ekki númer á honum er þvílík markværsla hjá honum. Það var frábæra byrjun í þessum leiki í fórkeppni kólumbísku og mexíkósku deildarinnar. Hér sendingin út af Viktor en er litið á föst til hliðarlínu. Hér gott hreyfing. Til vinstri. Vel tekið að mótornum skilur hana vel. Þetta er vel gert hjá Stjörnumönnum. Geta komið boltanum fyrir markið. Gessi kom með leikurinn lengst í sínu að kemur boltanum á fjársvæði fyrir utan teig og skotið er yfir markið. Það er virkilega skemmtilegi taktar hana. Skall hurð nærri hælum fyrir Selfissinga.
Stjarnan er að komast í 1-0. Stjarnan Óli Valur að taka hér forystuna. Las þetta virkilega vel og kom sem að bolta fyrir markið. Algjör lestrarhestur þessi. Þannig að við erum bara að lesa þessa sendingu í gær. Hér Stjörnumenn komnir aftur á stað, flegi ferð. Geta fundið skoti á markið. Spurning, nei, hreinsa frá Hugo. Og þá geta Selfyssingar sótt hratt. En stöðvar hana. Gengur boltur á milli liða, það eru Stjörnumenn sem komast í álitlega stöðu. Upp að endalínu bolti fyrir marki, en vel varið hana, kemur hún frá. Stjörnumenn hafði boltaðan skotið hana og þetta fer í hornspyrnu. Já, gríðarlega hættuleg sókn Stjörnumanna hana. Taka þetta stutt. Engi tilbúin eða hvað. Boltinn inn á teiginn, skalla frá, ekki langt samt, en náður komin lengra. Þetta enda aukaspyrna. Já. Selfyssingar fá aukaspyrnu, brotið hérna á Danny Loga. Ég vil segja Aron Logi. Það komur hérna á hægri kantinn, númer 82 fyrir Selfoss. Finnur Aron eða hvað settingin aðeins á föstu fyrir hann. Ná Stjörnumenn halda þessu boltinn á. Nei, svarið við því. Spark Selfoss. Hugo hérna. Að finna Kára, gengur ekki upp. Langur bolti í gegn. Við erum komin í færi með skoti. En Reimar bjargar á síðustu stundu. Þetta er engum muna. Glæsilega gert þannig á Reimari. Boltinn farið á okkar flakk. Vill ekki vera inn á vellinum þessi bolti. Þeir vilja spila með 2 bolta á næsta velli hreina. Býtu nú við, hvað er að gerast hérna á teignum? Mikil þvaga sem að endar með því að boltinn er ennþá einhvern veginn inn á teignum í hrúgunni. Stjörnumenn með boltar út á teign. Aron hérna mest fyrir Selfyssinga. Það hlaupa staðinn, boltinn er tekinn á honum. Reynaði að finna skotið. Bjarni sem fyrir, boltinn er ennþá í leik. Skemmtileg takt að það spila hann með að fyrir fram á markið sitt, hættulegu leikur. Geta Stjörnumenn fundið skot á markið? Nei, ekki ennþá allavega. Þetta var mikið hættan upp mark Selfyssinga og sóknin heldur bara áfram með Stjörnunni. Þeir eru með fulla stjórn að reikna með stundina. Boltan, mikil barátta í gangi á milli þessar tveggja liða og boltinn endar svo í hrammanum á markmanni Selfyssinga. Stjörnumenn, já, gera þetta vel. Boltinn inn á teiginn, hver undan þetta? Rétt missa á honum að sóknarmaður Stjörnunnar. Boltinn á teiginn og skotið, það er framhjá markinu. Datt þarna til hann sem var fljótur átt að sig en hitti ekki markið. Boltinn er upp á hægri kantinn á Aron.
skilja boltanum vel, ætlar að koma hann á milli, þeir loka vel á miðjunni Stjörnumenn. Og þessi bolti er farin út af. Það kallar Stjörnumenn og dómarinn er sammála. Ég held að við séum líka sammála. Rúmlega mínútu eftir þetta eins og fyrri hálfleik. Stjörnumenn leiða 1-0. Búin að hafa stjórn á þessu leik. En 1-0 er samt lítil fórustaða. Selfyssingar þurfa ekki nema eina góða sókn til að jafna leikinn. Hér fýll hlaup. Hvað geta Selfyssingar gert á þessu? Komum við boltann á teginn. Hann er að leita skotinu. Og hér kemur skotið, skalla frá. Þvílík Björgun hendi sér fyrir þetta. Svo boltinn út af innspark Selfoss. Já, ætla Selfyssingar að jafna metrina fyrir lok fyrri hálfleiks. Ég held að þeir ætli sér það. Spurningin er, náður við því? Útsendingarstjóri KTV er með skeiðklukkuna í gangi. Hann treystir ekki klukkunni sem er í útsendingunni. Hann er búinn að setja skeiðklukkunni í gang. Spurning hvort að hann sé við uppbóta tíman, það er aldrei að vita. Og hér sem Stjarnan. Frábær Björgun og Reimari, hann þurfti að komast í þennan bolta. Og hér flautar dómar Ríkisins til hálfleiks. Við komum að vörmuspori með leik Stjörnunar og Selfoss sem ætlar að reynast æsi spennandi. Já, og þá er leikurinn kominn aftur hér á stað. Gríðarlega spennandi leikur. Það er gott að það er engin leikir á HM í dag. Menn geta hort á þessa veislu hér í staðinn. Það reyndar ekkert HM í gangi, það er EM. Það er EM. Það gæti alltaf verið HM, hvað veit maður, það gæti verið HM einhver staðar. Hér er alltaf heimsmeistaramót 5. flokks. Við erum að spila í forkeppni kólumbísku og mexíkósku deildarinnar. Hér Selfyssingar, þeir ætla að byrja hana hálfleika krafti eins og við lukuðum fyrri. Stjarnan var með tögl á haldi framan að leik. Selfyssingar myndu heldur betur á sig undir lok fyrri hálfleiks. Hér eru þeir að komast í hættulega stöðu. Viktor með boltann. Sendingin aftur á Viktor. Og þeir eru að spila milli hann og Daniel Logi. Daniel Logi með skemmtilega takta aftur á Viktor. Þeir neita að spila á einhvern annan í sínu liði. Þeir ætla bara að senda okkur annan. Hér mikil barátta á Stjörnumenn. Hérna komnir á stað, flegi ferð, þröngt færi. Hvað gera hann? Hliður í skotið, það er varið. Út í teig. Stjörnumenn halda honum inn á. Og góður þannig að Aroni kemst inn í þessa sendingu. En Stjarnan vinnur boltann jafnóðum og hann er hérna aðleitur um teignum. Þeir eru allir Selfyssingarnir að horfa á boltana. Munar engu að sendingin randi til hans. En boltinn var út af. Dómar leiksins búinn að dæma innspark. Þessi dómari er með allt á hreinu.
skemmtilegt taktari á Reimari. Og þarna má engum minna Stjarnan aftur komin í færi. Skotið á markið, það er bjargað. Sá ekki hvort það var Reimar eða markmaðurinn sem tók þetta og endar í markspyrnu. Mamma mía, þarna var Stjarnan næstu í komið í 2-0. Stjörnumenn í pressuna, vinna boltann. Boltinn á teginu, vel spila og rétt missir á honum. Selfyssingar geta byggt upp aðra sókn. Og hér er Stjörnumenn aftur konum með boltann, sendingin inn á teginu og það er 2-0. Stjarnan er búið tvöfalda fórustuna sinna. Stjarnan Óli og Valur eru heldur betur að mæta til leiks á ennumótinu. Þeir eru mættir. Hvað með ykkur? Hvar eru þið? Er þið mætt? Það er stóra spurningin. Já, það er virkilega verðskulda markarnir á Stjörnunni. Þetta hefur legið í loftinu eiginlega bara alveg síðan þeir skoruðu fyrsta markið. Og hér fer hann niður, ekkert dæmt, þeir röndu með bolta. Stjarnan er að sleppa í gegn. Já, svarið, og frábært úthlaup hjá markmanni Selfyssinga, lokar hann að vel. Og það er hornspyrna eða hvað? Sé það náttúrulega ekki alveg. Þannig að við munum fara að sjá boltan inn á fljótlega. Hár bolti á fjær og aðeins á hár. Innspark hinum megin. Bakka aðeins, kallar dómarinn. Stjörnumenn standa aðeins og nálægt. Það er víst 2 mínútna regla. Og nei, það var ekki bara í COVID, það er líka í innspörkum. Og hérna, hvað geta þið gert? Fyrir í skotið, frábær skot, hörkuskotið. Það er Reimar sem að mér sýndist kom sér fyrir þetta þegar það voru duglegir Selfyssingarnir að fórna sér fyrir skotið. Boltinn á teginn, frábær móttaka, hann ætlar að leggja lengra, hann kannski bara geta skotið sjálfur. Og hér kemur skotið en það er framhjá markinu. Já, 2-0 hefði svo auðveldlega geta orðið 3-0 hérna. Það átti ekki að verða. Ekki þetta skiptið allavega. Mér heyrst þetta að vera Óli sem er á markinu, það er Ólafur. Ólafur stendur vaktina í markinu, hefur gert það vel hingað til hjá fyrir Selfyssinga. Lítið geta gert í þessum 2 mörkum. Viktor hérna, sendinguna upp. Fyrir að Daniel sem það er ekki alveg stjórn á boltanum. Selfyssingar. Þetta þarf að svara, þeir eru komið hérna hátt í pressuna. Sérlega boltana, hérna kemur sendingin og nú geta þeir sett undir pressu. Virkilega vel gert við Stjörnumennum þarna. Þessi pressu áfylglega en hún er samt komin aftur. Daniel var í næstu að vinna boltan þarna fyrir Selfoss. Stjörnumenn, það geta gert hérna, komnir upp endalínu og reyna sendingun fyrir, en Bjarni er fyrir. Þessi bolti í hornspyrnu. Og þarna er hætta inn á teignum. Þeir bæja hættunni frá í... Er það önnur hornspyrna? Eða er það innspark? Hornspyrna þarna. Og annað horn. Þetta er hornspyrna á stórhættulegum stað, get ég sagt ykkur. Sendingin á teginn. Þarna má engum muna heldur á boltanum minna. Já, hann gerir það. Skimum boltan fyrir í hliðarnetið. Það er komin annar boltinn á... Nei, jú. Þessi bolti neitar að fara út af. Já, loksins fer hann aftur yfir á sinu rétt af völl. Ólafur hérna með hörku sendingu í hlaupið fyrir Kára. Kári var bara að koma sér inn á, var ekki alveg klár í þessa sendingu. En þess að með góða baráttu þarna en dæmdur brotlegu Kári. Spurning ætlaði að skjóta úr þessu.
að segja, ég held að við fáum bara að komast að því. Boltinn Lárin á teginn, flikkað áfram. Hornspyrna, það var sniðuð útfærslega á Stjörnumönnum. Sendingin hefði inn á teginn, Ólafur er með þennan alveg undir kontról eins og þið segja á slæmir íslensku. Það er komin á teginn, hliður skotið með vinstri, frábær markvarsla. Getum við fengið þessi endursýningu, takk. Þvílík varsla hjá Ólafi, hugsanlega varsla mótsins hingað til. Virkilega vel gert. Sjáum hérna endursýninguna. Nei, engin tími fyrir hana. Hornspyrnan er komin og Ólafur er með þetta. Kemur hérna langa fram, það er engin tími til endursýna, það er svo mikið að gerast hérna. Við höfum engan tími í þetta. Þið verðið bara að fara tilbaka sjálf. Spilar á nú til hægri. Selfyssingar er búin að vinna boltann. Viktor á Kára. Spilar hann tilbaka Hugo. Hann lyftir hann lengra fram. Hver er fyrstur á þennan? Það er markmaður Stjörnunnar. Stuðningsmenn Selfoss að vakna hér til lífsins. Svo heyra má. Selfoss segja þið. Stjörnumenn komast af stað. Reimar nær þessum og svo er Hugo á boltanum. Kemur hann upp á Aron, vel gert, en frábær vörn þarna. Sama hjá Selfyssingum. Gengur boltinn hérna á milli liða, menn eru þröngt þegar við erum að verjast og þeir ná einhvern veginn ekki að koma svo út í breytina til að spila honum út úr húnni. 3 mínútur hér eftir að leiknum og það er óhætt að segja það að það stefni allt í sigur Stjörnumanna í þessum fyrsta leik riðilsins. Hér, hvað geta það gert? Skotið! Og það er mark! 3-0 fyrir Stjarnan Óli Valur. Já, ég held að við getum sagt að þetta sé nú komið hjá þeim núna. Já, ég held að það komi ekkert í veg fyrir Stjörnusigur hér í kvöld. Það Stjörnuliðið til alls líklegt í þessu móti eins og þeir hafa verið að sýna hér. Skemmtilegir hérna, boltanum er spilað á milli kanta, þetta er frábærlega gert. Zidane snúningur og boltinn á teginn, en þar er Bjarni, hver annar er Bjarni. Hreinsa á boltan frá. Boltinn á teginn. Hann fer bara í skotið en hann hafði kannski möguleika á teignum til að spila á. Skot þarna. Þeir spila Stjörnumenn. Rekast henni bolta öðrum velli, áfram með leiki, bara segir dómarinn, boltinn var á hliðarlínunni. Og skotið Ólafur, hver annar handsamar þennan. Svo hérna kasta honum yfir á, komast inn í þessa sendingu. Dregur hérna yfir á vinstri fótinn með skotið en Bjarni fer fyrir. Skotið aftur og það er 4-0. Já, mark á síðustu mínútu leiksins til að endanlega gera út þetta. En það var einhver spurning. Þá er svarið við henni komið núna. Mér þykir líklegt að dómarleiksins flauti bara til leiksloka hér á allra næstu sekúndum. Hann er reyndar þekktur fyrir langan uppbótartíma þessi. Hann vill helst að leikirnir hætti aldrei.
ákveður hann þó samt að flauta til leiksloka. 4-0 sigur Stjörnunnar staðreynd í þessu fyrsta leik í forkeppni kólumbísku og mexíkosku deildanna. Komið sæl og verið velkomin til leiks hér í leik Fjölnis 4 og Breiðablik. Daniel Ábyggjer. Liðin eru hér að mætast í B-riðli forkeppni grísku og hollensku deildarinnar. Já, þetta var mjög þjált og leikurinn er hafinn. Það eru Fjölnismenn sem byrja með boltan. Þeir ætla hér að æða að stað en Blikarnir hirða hann að þeim. Þá ætla þeir að æða að stað. Fáðu það? Fjölnismenn eru ekki tilbúnir í það en Blikarnir hérna fara upp öllu. Þeir eru ennþá með boltann á teignum. Bjargað. Hér skot fyrir utan teign. Új, smellur í þversláni. Munaði engu að Blikarnir skoruðu strax á fyrstu sekúndur leiksins. Það hefði nú verið einhver byrjunin. Það er meiddur maður hérna hjá Blikunum. Hann sýnist mér nú vera að jafna sig en og ágætt að dómari leiksins er sjúkraþjálfari. Eitt sá allra besti í fæinu. Strákarnir eru í toppmálum ef að þeir slasa sig á vellinum. Þó við vonum auðvitað að enginn sé að fara að slasa sig.
hleypið bara ekki í tæknistjóra KTV út á völlinn og þá eru allir góðir. Hann áðar nefnilega til að slasa sig. Spilaði þetta tilbaka Blikarnir. Steinur á miðjunni fyrir Fjölnismenn, geta þeir fundið sendingunni gegn Eilu, loka vel Blikarnir og hér kemur tæklingin. Hann tekur bara boltan, þetta er eitt geggjuð tækling og þær verða. Fjölnismenn ætla að svara í sömu mynd, gengur ekki, þá eru hérna 3-1. Það er frábær vörn, þeir eru svo eða 4-2, hvar eru Fjölnismennir? Þeir eru að labbi tilbaka. Góð vörn þarna, foreldrar kalla hei á hliðarlínunni, það er það sem kindur borða og því er skotið. Hreinsunin gengur ekki alveg, Blikarnir þá með boltana fyrir niður og það er ekkert annað hægt að gera en að dæma vítaspyrnu þarna. Það var ekkert hei á boðstólnum, það er allt búið. Ekkert hægt að gera annað en að dæma vítaspyrnu. Og Blikarnir geta hér komist yfir strax á annarri mínútu leiks, þriðju mínútu leiksins. Spennan er gríðarleg. Hleypur upp á stöngu. Frábær markvarsla! Þetta var góð vítaspyrna alveg niður í hornið en markmaður Fjölnismanna. Ef ég er ekki, er þetta nokkuð að kosta í markinu? Markmaður Portugala? Nei, þetta er ekki hann. Það hefði alveg getað verið. Þessi ætti ekki bara að fara á EM og sýna hvernig á að verja vítaspyrnur. Ég geti hérna með mikla pressu. Sé ég nú ekki alveg hver gangi, þið sjáu það nú betur en ég. Leggjan út, þeir eru komin á teiginn en það er bjargað og Blikarnir vilja að Hord fá það ekki. Markspyrna dæmd. Þjálfari Fjölnismanna hvetur markmann sinn til þess að nota teiginn. En það má hann færa sig eins langt á milli innan hans. Það er ágætt að spila af Fjölnismönnum. Blikarnir, þeir eru skiplar í pressunni sinni. Vinna hér boltan eftir frábæra pressu það saman sem lið, komast þér á teiginn, nei, hreinsað á síðustu stundu, þetta varð að gerast. Þá geta Fjölnismenn brunað af stað. Eyþór Eli hér á ferðinni, sendingur á teiginn, en góð björgun og svo reynar hann tróð sig fram fyrir, ekkert á þetta. Og hér beiginni stoppa Fjölnismenn og Blikarnir sleppir þetta í gegn og það er mark! Það er mark! Breiðablik er komið yfir 1-0. Þarna gerðu Fjölnismenn mistök, það var engin aukaspyrna í þessu en þeir stoppuðu bara allir og byggust við að leikurinn yrði stöðvaður. Og það þýddi bara 1. Blikarnir sluppu einir í gegn. Allt saman hér í þráðbeinni á KTV. Boltinn hann fram, Fjölnismenn. Nei, Blikarnir komnir aftur með hann. Sendingin á teiginn hans. Taklaði Hord. Fjölmenna inn á teiginn. Þeir ætla sér að tvöfalda forystuna. Gefaðu sendingin og hreinsaði annað horn. Fjölnismenn vilja ekkert vera að fá á sig neitt mark hérna. Og skallinn! Hann fer í einspark hér menn náði ekki alveg að stýra svo markið. Fjölnismenn með boltan upp á frammeina, hann fær mútið í kantinn, reynir hann að spila þarna þrýðning á milli sín, boltinn tekinn af þeim.
En frábærlega gert geta það sótt hann núna skyndisókn hjá Fjölnismönnum. Kominn á teginn, setur hann fyrir aftan sig. En það annar maður mættur í hjálpavörðina, gríðarlega vel gert að hlaupa hann tilbaka. Leikurinn hérna endar á milli. Hér aftur nú ætla Fjölnismenn aftur að segja rætt bæði lið. Þau ætla sér að skora. Það er ekki bara að spila til hliðar eins og svoleiðis. Það er bara beint af augum, beint áfram. Góð vörn þarna. Bolti, það fyrir eins og ekki neinum vandræðum hana. Og hér frábær björgun á síðustu stundu. Fjölnismenn eru dálítið í þessu. Þeir elska að bjarga á síðustu stundu. Það er þeirra einkenni. Þegar þú heldur að þú sért kominn með þetta, þá mæta þær og segja nei. Þú mátti fara hingað en þú fer ekki lengra. Líka til það. Frábær sending í gegn, eitt gegn markmanni. Verður varnarmann í sér núna aðeins svo lengi að klára. Hann þurfti ekki að sóla varnarmannin. En aðeins og ég segi, Fjölnismenn til að bjarga þér, jú, af síðustu stundu. Þegar hann spilaði tilbaka blikinir, geta það fundið skotið, boltinn á teginn. Skotið á nærsvæðið en það er ekki nóg mikil kraft í það. Mikið kapphlaup hérna á barnum boltann og skýlir honum vel hann að varnarmaður Blika og endar í markspyrnu. Hlý á leiknum, rúmlega 2/3 af fyrri hálfleik liðnir fyrir það sem eru glöggir starffræðingar sem ekki ég var að betta á þetta tæknistjórn okkar alveg með þetta á hreinu gefur svona skemmtilega móla inn á milli 8 er víst 2/3 af 12 segir hann og ég verð bara að trúa því ég hef enga leið aðra að hér eru Blikarnir einhverjar skotið og vel varið hornspyrna. Já. Glæsilegi taktar hérna. Já, bæði sóknum verður markmanni. Hornspyrnan hérna. Kemur inn á teginum væntanlega. Jú, og þetta er bara vítaspyrna. Varnarmaður Fjölnis slær boltann. Já, óheppinn þarna, en við munum hvað gerðist á það. Það er ekkert sem að segir okkur að þetta sé öruggt mark. Frábær varsla í vitinu á hann. Hvað gerist núna? Vá, það hefði engin markvarátt möguleika í þennan. Það er bara svoleiðis frábær varsla. Nei, frábært skot. Maður er að verða ruglaður hérna í beinni. Það gerist. Bakka. Boltinn er tilbaka. Af fólki sem hefur áhyggjur af því að ég sé farin að bulla eintóma vitleysu en eins og þið vitið þá ger ég það ekki. Nú sé ég ekkert hvað er í gangi hérna. Áhorfendur standa hér fyrir. Út fyrir. Og hérna
Boltinn frá marki. Inn á teginn. Og hver er fyrstur hann? Blikarnir er fyrstur hann náði að pota boltanum úr höndunum á markmanni Fjölnismanna rétt áður en hann náði að klófesta hann. Það er 3-0. Blikarnir hérna að sýna hversu öflugir þeir eru. Þetta blikalið er ógnarsterkt, það er bara einfaldlega þannig. Fjölnismenn, þetta er ekki öfundsvert verk að mæta þeim hér í þessum leik. En við skulum þó ekki að glemma því að þessi leikur er langt frá því að vera búinn. Eins og tæknistjórinn segir mér, 12 mínútur er aðeins helmingurinn af 24. Svo það er ennþá nægur tími til stefnu. Og hárbolt hérna og hér er flauta til hálfleiks. Við komum aftur á vörmuspori með þennan hörkuleik Breiðabliks og Fjölnis í forkeppni grísku og hollensku deildarinnar. Já, þá erum við mætt aftur hér til leiks í síðara hálfleiknum. Þvílíka gleðin hjá okkur hér á enni mótinu. Sum myndu segja enn einu mótinu, það er enn eitt mótið. Og hér blikarnir ætlaðir að gjörsamlega slátra þessu leik. Fjölnismenn, þeir hafa ráðu sínum og þeir eru staðráðnir því að koma tilbaka hér í síðara hálfleik. Ef blikarnir gátu skorað 3 mörk í fyrri hálfleik, þá geta þeir gert það sama í þeim síðari. Kannski rétt að fara yfir það. Þetta er leikur með 2 í þessum riðli. B-riðli. Forkeppni grísku og hollensku deildarinnar. Það er engin tími til að fara yfir það. Hér eru blikarnir að sleppa í gegn. Skotið en frábær varsla. Þessi bolti stemd upp í Samúel. Markmaður Fjölnismanna greinilega ekki búinn að lesa. Ég las það í Samúel. Heldur ekki hlusta á það. Þannig að hann ákvað að hleypa honum ekki þangað. Frábærlega spilaði hann blikunum og sendingin ætluð fjarsvæðinu en annað horn. Já, fyrir þennan leik voru blikarnir jafnir Skagamönnum í öðru sæti og Fjölnismenn í því 4. 2 efstu liðin. Hér er að vara út í teginn, fær niður, ekkert á þetta. 2 efstu liðin fara áfram í grísku deildina. 2 efstu liðin fara áfram í grísku deildina. En þau 2 neðri í 3. og 4. sæti fara í hollensku deildina. Hér er búið að dæma vítaspyrnu. Hvaðan kom það? Veit það ekki. En hér er allan 3. víti blikarnir í leiknum og annað mark þeirra úr vítaspyrnu í þessu leik. En hann var ekki langt frá því að verja þetta.
Ég misti gjörsamlega því að það hefur verið dæmt vítaspyrna hér. Hélt að það er bara áfram með leikinn. En dómarinn betur staðsettur og hefur séð eitthvað í þessu. Það þýðir ekki að deila við dómarann. Hann er frábær í deilingu. Blikarnir að fara aftur á stað. Og sendingin örlítið og framalega sýnist mér, já. En hann setur góða pressu á, en þeir ná að halda þessu inn og gera það frábærlega. Fjögur 0 hér fyrir Blikunum og það verður erfitt fyrir Fjölnismenn að koma tilbaka á þessu. Breiðablik Daniel Obiker ætlaði greinilega að raða inn mörkunum á þessu móti. Ætlaði hann að fara í langskot, hann langar það, hann hliður í skotið og boltinn er mark, þetta er mark. Ég hélt kannski að hann hefði verið komið hendur á boltan en hann var það ekki. Markmaður Fjölnismanna, 5. mark leiksins staðreynd. Spurning hvort að allur vindur fari úr Fjölnismönnum hér eða hvort að þeir berji sér í brjóst og haldi áfram. Blikarnir áfram bara koma í ennið og sóknaði með vinstri og góð vastaða missir hann til teginn. Fjölnismenn fljótir að átta sig, snúa hér vörn í sókn, hann er komin einn í gegni og getur fengið sendingu. Nei, vel lokaði á Blikunum og það enda með því að þeir eru með bolta bara út í horni. Og Fjölnismenn, geta þeir gert eitthvað á þessu? Vel spilað hérna inn á miðjuna, er 7. marki á leiðinni. Hvað veit maður? Nei, þessi sending er oframalega. Hann hefði þurft að setja heimsmet í 20 metra hlaupi á hann hefði átt að ná þessu. Spurning hver á það heimsmet, það er ekki gott að segja. Þið getur örugglega að googla það. Eða Yahoo það, ef þið notið það. Innspark Blikana hér. Og kloppið þarna, hann er komin eitt gegn markmanni og rétt framhjá, gott útlöp sem hann lokaði markinu. Bókstaflega lokaði. Þetta var bara eins og neðbyggt múrvegg. Engin leið framhjá, nema bara framhjá markinu. Hér eru menn í bílnum að taka tíman, uppbóta tíman fyrir dómarann. Skeiðklukkan er í fullum gangi. Ef það er eitthvað sem ég veit þá er það að dómarinn elskar uppbóta tíma. Hann er strax farin að hlakka til þess, þó það séu ennþá 6 mínútur rúmar í það. Og hér geta Fjölnismenn gert eitthvað nýju þarna. Munar líka að vera ískaldur í markinu. Rennur ekki blóði í þessum sultu slagur. Ég á ekki fleiri lýsingar til að lýsa þessu. En Fjölnismenn ennþá með boltan. Góð gafbreyðing og kemst ekki fram hjá síðasta manni. Orri kominn á flegiferð. Orri óstöðandi. Boltinn á teginn og þetta er frábær markvarsla. Og hér hefur orðið samstuð. Já, þetta er í 3. skipti sem að þjálfari Fjölnismanna hleypur inn á völlinn til að tjekka stöðun á sínum manni. En kannski veit hann ekki að dómarinn leiksins er sjúkraþjálfari og því þarf hann ekki að hafa neinar áhyggjur af þessu. En með þann allra færasta í bransanum eins og ég sagði hérna áðan. Mér sýnist þið bara jafnvel vera að skipta markmann.
Já. Dómari skipting, nýr markmaður í markið. Hann er búinn að kasta sér hönskonum. En hann er, ég vissu það, hann mun jafna sig fljótlega. Þetta er 1 leikur eftir í dag. Og þeir þurfa virkilega á honum að halda. En það er verið gríðarlega öflugir í markinu. Þrátt fyrir hvernig staðan er, þá er hann lítið geta gert í þessum mörkum. 4 mínútur eru eftir og eins og tæknistjórinn bendir mér á þá er það 5/7 af leiktímanum. Takk fyrir það. Ég myndi ekki vita dáninn og við heima ekki heldur. Gríðarlega þakklátt fyrir þessa fróðleiksmóla sem eru að koma. Er að detta í hús. Per blikarnir. Sendingin á tegin, hann aðleit, gegn markmanni, skotið og það er 7. mark leiksins. Hvað getur maður sagt? Blikarnir hafa gjörsamlega farið á kostum í þessum leik. Gjörsamlega farið á kostum. Natti hérna á vinstri kantinum segir endalaust af orku, hann er nóg inni. Hver er ég til að fara að rökraða við hann það? Langur bolti hér upp. Ég veit ekki hvort þetta er innspark eða markspyrna og ég held að þeir viti það ekki einu sinni sjálfur. Sendingin hérna upp völlinn, ætla blikarnir að bæta við 7 og muna litla ná í gjörsamlega stoppa þetta en hann er að hægja á þeim. Var það nóg? Flotti taktar, boltinn á tegin og það er markspyrna. Og góð bolti eða upp til hægri en aðeins svo framalega. Það hefur svona vantað herslumuninn upp á þetta hjá Fjölnismönnum minga til. Frosti hérna, Frosti Blær. Hvað ætlar hann að gera? Leggur hann tilbaka á félaga sinni í vörninni sem að geysist bara af stað. Já, hann heldur bara áfram. Hvert ætlar hann að fara? Með skotið og rétt yfir markið. Hvar eru þið búin að vera að geyma þennan gaur? Já, boltinn hefur farið langt, það þarf að ná í hann. Það þarf víst að ná í boltan til að halda áfram með leikinn. Og hér góð skipting yfir til hægri, frábærlega gert. Geta Fjölnismenn hérna sóttrætt, geta náð einu marki í smá sárabót. Nei, blikarnir segja bara nei. Neita því. Og hér kemst hann inn í sendinguna, hann las þetta eins og hálfopna bók og geysist hér að stað. Sendingin á tegin og vel klárað í stöngina nær frákustin en ennþá betri markvarsla. Fórnaði sér í þetta markmaður Fjölnis. Vel gert hérna, boltinn upp. Blikarnir, er 1 mark í viðbót í þessu. Ætlar að hæla hann þarna áfram. Þetta var ekki galnasta hugmynd sem ég séð. Sendingin hérna fram. Alexander hérna með boltan. Já, hvað getur hann gert? Kemur sér fram fyrir hann. Frábær björgun. Dómarinn er fann að líta á klukku sína. Klukkan tifar. Hann lítur aftur á hana. Þetta eru síðustu sekúndunar. Leiktíminn er hér að renna út. Og hér
blæs dómarinn leiksins leikinn af og Breiðablik fer með stór sigur af Hólmi gegn Fjölni í þessum leik í forkeppni grísku og hollensku deildarinnar. Já, þá erum við hér komin með leik Grótta Arnar Þór á móti Þór 6 í forkeppni KM. Þetta fer alltaf að fara á stað hérna hjá okkur, menn að gera sér tilbúna og þetta er komið á stað hjá okkur. Það er Grótta sem hefur leik hér. Gróttumenn spila hérna aftast, koma boltan svo hérna upp. Gróttumenn sækja hérna uppkantinn og vinna innsparkið. Og Grótta hér komast inn fyrir vörnina skotið en vel varið. Aukaspyrna hérna fyrir Gróttu. Það
Finnst mér Pétur sem ætlar að spyrna þessu hér. Og þessi yfirmarkið. Og vorum að fá hérna inn til okkar leikmannaskýrslu fyrir Gróttu. Við kannski lesum aðeins yfir það. Það er númer 99 Bjarki Þór, númer 32 Kristófer, númer 6 Kristján, númer 13 Þórarinn, númer 34 Emil, númer 7 Bjarki Rúnar, númer 9 Pétur, númer 81 Kolbeinn, númer 66 Pétur og númer 14 Krummi. Og hér er Grótta í færi en frábærlega varið þarna í markinu. Hotspinna fyrir Gróttumenn. Sé ekki alveg hver það er sem að spinna. En hann kemur þessu hérna inn á teiginn. Þórsararnir búin að vinna boltan inn sparkjaðna sem þeir eiga. Smá klafs þarna. Þórsarar hafa betur og hvað gerist ég Þórsarar með hann. En frábærlega gert þarna hjá Emil. Vinnur boltan fyrir Gróttu. Kolbeinn var að reyna að koma honum hana fram á Emil. Ekki, en þeir eru búin að vinna hann aftur. Frábærlega gert hjá Kristófer þar. Og þá er það Pétur. En Þórsar að vinna boltan. Hvað gera þeir hér? Er að sleppa í gegn eða hvað? Já, frábærlega varið þarna hjá Bjarka í markinu. En Þórsarar með innsparki hér. Rétt við hornið. Senda hann hérna út og Grótta vinnur boltan. Þórsarar fáir tilbaka eins og staðan er og þá koma Gróttumenn. Kristján sýnist mér sem er komin alla leið með skoti en glæsilega varið þarna í markinu. Virkilega vel gert. Frábær snerting hana hjá Pétri og kemur nafn hans Pétur með skotið rétt fram hjá. Kemur Grótta. Það er Pétur sem fer með hann hérna upp völlinn. Kemur honum á Emil. Emil með skotið og það er mark. Glæsilegt mark hérna hjá Emil. Setur hann í fjær hornið. Það er virkilega vel gert hjá þeim. En nóg eftir af þessu og baráttan mikil hjá báðum liðum. Emil kominn aftur á boltan hérna, hvað gerir hann? Hann heldur áfram. Grótta ennþá með boltan. Koma Þórsararnir. Já, vel gert þarna. Ætla að finna þarna félaga sinna Sigursteinn á hinum kantinum. Góð hugmynd en það er svo langur en Sigursteinn bara búinn að vinna boltan aftur fyrir Þórsararna. Vel gert hjá honum.
Frábærlega gert, vel unnið þarna aftur hjá Sigursteini, en frábærlega gert þarna hjá Gróttu. Það Kristján sem setur hann á Pétur, en Þórsararnir frábær vörn hjá þeim og vinna síðan hérna boltan á vel gert þarna. Útspark frá marki Þórsara. Og Emil búinn að vinna boltan hérna fyrir Gróttu, kemur inn á völlinn og hvar endar þetta? Smá klafs hérna við vítateigslínuna. Emil með hann, já, glæsilega gert hjá markmanni Þórsara. Hendi sér hann á boltan óhræddur. Við erum því miður ekki með leikmannaskýrslu Þórsara, en ég mun reyna eftir bestu getu að lesa aftan á búningana. Það eru nöfn þar. Og þá koma Þórsararnir á fleygiferð og að sleppa hérna í gegn. Sigursteinn einn í gegn, hvað gerir hann hér? Skotið, en það framhjá óheppinn hann. Það var smá press á honum hann undir lokin. Frábær sprettur hjá honum engu að síður. Glæsileg bolti hérna upp á kantinn. Hafði aðeins meiri tíma en ætlaði að finna Emil í lappir hana. Þá koma Þórsararnir, Elvar setur hann hana fram á Anton að mér sýnist. Það var Krummi. Já, vel gert hjá Krumma. Ennþá með hann hérna, en það alveg baráttu boltan hérna. Hvar endar þetta? Það Þórsararnir sem vinna hann og Anton. En glæsileg vörn hjá Pétri hérna. Og kemur Elvar Trausti, setur hann yfir á Sigurstein. Þá koma Þórsararnir línuna hátt, freista þess að jafna þetta hérna. Góð vörn hana hjá Þórsarum, en Emil kominn aftur á boltan. Kemur honum á Pétur. Pétur að sleppa í gegn hérna, setur hann á Bjarka, en vel gert hjá markmanni Þórsara. Hann kemur hann út og næri í boltan áður en að Bjarki kemst í hann. Frábærlega gert hjá honum. Og Þórsara hérna býðin við. Það frábærlega gert hana í markinu á Bjarka Þór. Það eru tveir Bjarkar og tveir Pétur inn á. Þetta ég reynir mitt besta með þetta hérna. Það sem sagt Bjarki Þór sem númer 99 og í markinu. Og meðan Bjarki Rúnar númer 7 hérna út á velli. Þá það Emil, setur hann á Pétur B sem númer 66 og hann kominn hérna á boltan aftur og hann með boltan og skorar. Frábærlega gert hjá honum. Virkilega flott spil hana og Pétur setur hann undir markmann Þórsara sem búinn að vera flottur í leiknum. Þórsara búin að spila vel hérna. Þetta hörkuleikur. Og svo langt frá því að vera búið. Við erum ennþá í fyrri hálfleik, ekki gleyma því. Þá kemur Emil. Hörku varnarleikur hann hjá Þórsarunum, vel gert. Sjáu ég baráttuna hérna og þá það Pétur sem að sleppa aftur í gegn og nei, glæsilega varið. En eina ferðina hann fljótur út þarna í markinu og lokar hreinlega bara á skoti.
gefur honum ekki færi á því. Hann er búinn að standa sig frábærlega hann í markinu og fáir 50-50 boltanir eins og maður segir sem að hann er búinn að koma út og hirða til sín. Þá er það Krummi fyrir Gróttu. Ennþá með hann hérna vel gert. En þá koma Þórsararnir, geta komið hratt hérna. Það er Sigursteinn. Anton með honum. Hvað endar þetta? Og Anton næstu búinn að ná honum hana en Kolbeinn gerir þetta mjög vel. Vel gert hjá honum. Hann heldur bara áfram hérna. En á stoppaði hann og Emil var næstu búinn að finna Anton í gegn hana. Það munaði ekki miklu þarna. Kolbeinn aftur komið með hann en er þetta ekki á flautar dómari leiksins til loka fyrri hálfleiks hjá okkur og já, ég býst ekki við neinu öðru en mikilli skemmtun hérna í seinni og við komum aftur vörmuspori. Já, þá fer síðari hálfleikurinn að hefjast hjá okkur hérna, menn að gera sér tilbúna en áður en að dómari flautar til leiks hjá okkur þá var hérna góður maður að biðja með skilakveðju, harður káamaður Anton Gesson biður kærlega að heilsa og þá er leikurinn kominn í gang. Og það er Þórsarar sem byrja seinni hálfleikinn. Sigursteinn annar sleppa í gegn hérna eða eitthvað, hann er komin inn í teginn, það gerir hann boltinn fyrir og smá klaps þarna. Hvað endar þetta? Þórsarar að vinna hann inn í teg og hvað endar þetta? Sigursteinn með hann hana, heldur honum ennþá en þetta er varið í markinu á Bjarka Þór. Koma Gróttumenn, það er Pétur, setur hann í gegn á Bjarka en frábærlega varið hann í markinu. Og Sigursteinn frábærlega gert hjá honum og tveir hérna inn á teignum. Finnur hann þá hérna, góð sending og skotið rétt fram hjá óheppinn hérna. Þetta var fínasta færi en hálfpartinn moka hann með einhvern veginn óheppinn hana en frábær sókn hjá Þórsurum. Sigursteinn hérna upp allan völlinn, finnur svo Anton Gauta inn á teignum sem var einfallega bara óheppinn í þetta skipti. Svona er boltinn eins og ég segja. En Þórsarar ennþá í hápressu hérna. Og
Hann er búinn að vera að virka fyrir þá. Og það er það Sigursteinn. Hvað gerir hann hér? Inn á völlinn. Og komin inn á teig með skoti en frábærlega var ég á Bjarka í markinu. Og boltinn enna aftur inn á teiginn en það er út af því miður. Koma Gróttumenn hérna á flegiferð, það er Kristoffer með hann hérna á kantinu. Hann fær hann aðeins í hælinn óöpinn en heldur honum. Og kemur boltanum hérna yfir, ég held að sé Bjarki. Nei, fyrir ekki, þetta var Pétur. En markmaður Þórsara klár þarna og kom boltanum fljótt í leik en jú, þeir halda honum, gera vel. Boltinn hérna til okkar í útsendingunni, já. Myndatökumaður í stórhættu hérna. Og boltinn kominn í leik. Kristján Sigursteinn vinnur hann. Og þá getur hann er einn í gegn. Hvað gerir hann hérna Sigursteinn með skotið en frábærlega varið. Og þeir fylgja eftir það er framhjá. Óheppnir þarna Þórsararnir. Þetta er alveg að detta hjá þeim. Frábær vinnsla hann hjá Þórsurunum, allt í einu einir í gegn og þá er það sama upp á teiningin hinum megin en frábær varnarleikur hjá Alexei hjá Þórsurum. Kemur sér fram fyrir og setur hann út af. Já, einhver smá misskilningur hérna. Markspyrna Sigursteinn. Hann langar svo mikið að skora, hlusta ekki á flautið. Hann er hungraður. Koma Gróttumenn, Pétur elti þennan upp í hornið nær á honum, já, gerir það. Kemur sér inn á teiginn með skoti en þessi framhjá. Gerir vel hann með snúningnum. Þórsarar búin að koma honum í leik hérna. Hápressi á Gróttu en leysa vel úr svo Þórsararnir og hittir hann illa hann á óheppinn en Þórsarar vinna hann aftur árið 2-1 allt í einu hérna. Hvað gera þeir hér? Skotið, það er framhjá óheppnir hana. Þeir eru nálægt þessu Þórsararnir. Þetta er alveg að detta hjá þeim held ég. En Gróttumenn hérna frábærlega gert í markinu. Mikael bara skildi honum. Mikael gerir vel hann að skilja honum bara út af. Fær innsparki. Koma Þórsararnir. Vel gert hann hjá Kristjáni ennþá með hann. En missir hann svo hérna. Þá er Sigursteinn sloppinn í gegn. Skorar hann hér. Já, er svarið við því. Þarna kom markið sem að Sigursteinn er búinn að vera að bíða eftir. Frábærlega gert hjá Þórsurum. Virkilega vel gert. Staðan 2-1. Nægur tími ennþá fyrir fleiri mörk. Við óskum þess bara hér í KA TV að fá meiri skemmtun.
sem fylgir því. Og markmaður Þórsara hitta hann illa hann en kemur ekki að sök. Ágæta Þórsarar aftur sótt hratt. Hvað gera þeir hér? Anton með hann inn á miðjuna og hvað er enda þessi hjá Elvari? Var að reyna að finna Sigurstein hann frammi, gekk ekki. Þá geta Gróttumenn allt í einu sótt hratt. Þetta er allt endan á milli hérna. Þórsarar, nei, Gróttumenn afsakið að sleppa í gegn hérna og skotið, en frábærlega varið í markinu af Pétur sem átti skotið hérna. Og frábært skot hérna hjá Kristjáni og óheppinn hérna í markinu hjá Þórsari, missir hann undir sig. Og Gróttumenn skyndilega komnir í 3-1. Geta Gróttumenn komið aftur. Kristófer hérna setur hann inn á miðjan völlinn. Og þar var Pétur í baráttunni en góð vörn hjá Þórsuru. Kemur hornspyrnan inn á tegin og óheppinn hann að Pétur fékk hann svona eiginlega bara í sig, bjóst ekki við að hann færi í gegnum allan pakkan. Þórsarar halda áfram að spila bara frá fyrsta manni. Gaman að sjá þetta. Þórsararnir ennþá með boltan hérna og setja hann í gegn, nær Anton þessu. Já, vinnur hornið eða ekki. Jú, vel gert hjá honum hana. Boltin virtist bara að vera leiðin út en hann einhvern veginn nær að bjarga þessu. Fær hornið. Frábærlega gert hjá honum. Og Þórsarar með boltan hérna inn á tegnum en Kristján skýtur hann í Þórsara og út af. Og þá kemur Krummi, missir hann aðeins svo langt frá sér óheppinn og geta Þórsarar komið hratt aftur. Og hvað gera þeir hér? Finnur Anton með fyrirgjöf og skotið rétt yfir markið. Óheppnir þarna. Já, menn að spjalla hérna inn í KA TV bílnum. Það er nú nóg að ræða. Þórsarar að vinna hann hérna hátt upp á vellinu. Hvað gera þeir hér? Alltaf að finna Sigurstein hérna inn á tegnum en það gekk ekki þetta skiptið. Getur Grótta komið hérna. Það er Kolbeinn. Þórsarar unnan en þetta endar í öruggum lúkum Bjarka. Já, mikill umgangur bílinn hjá okkur hérna. Þá koma Gróttumenn á siglingunni. Það er Kolbeinn. Fer í skotið og skorar
Glæsilega gert hjá Kolbeini. Virkilega gott hlaup hjá honum hann upp kantinn og lúðrar þessu svo á fjærhornið. Óverjandi, segi ég. Takk svo skemmtilegt fagn hérna. Og já, leikurinn búinn hérna hjá okkur. Þetta hefur verið flautumark. Frábær frammistaða beggja liða og við komum með næsta leik að Vörmuspori. Já, verið hjartalega velkomin hér til leiks í forkeppni íslensku og japönsku deildarinnar. Hér eigast við tvö mögnuð lið, það eru Káa Danni Hafsteins og Fram. Og hér Bragi Dór fyrir Káa. Hörðu, hvað ætlar hann að gera? Setur hann yfir á Patrik, en nei, þetta tekst ekki. Kannski vel við hæfa að byrja á að lesa upp lið heimamanna sem við höfum hér í höndunum. Þar eru Angadín Magni Guðmundsson, Atli Hrafn Erlingsson, Bjartur Ingi Jónsson, Bragi Dór Óskarsson, Brynjar Örn Ásgeirsson sem stendur í markinu. Og hérna smellur hann í tréverkinu og skota löngu færa það mark. Káamenn eru komnir yfir strax á fyrstu mínútu leiksins. Þvílíka neglan, ég get ekki betur séð að það væri Bjartur Ingi sem að setti þennan. Vá! Vá. Heyrðu, aðri leikmenn í Káa-liðinu. Fannar Atli Sigmundsson, Hrannar Nói Karlsson, Kári Sæberg Magnason og Patrikur Halldórsson. Og veistu, Bjarni, velkomin. Ég ennþá að reyna að ná þessu marki. Já, ég reynilega mistaði því. Ég verður bara að viðurkenna það. Já, Hrannar hérna með boltan á Atla. Og Bjartur út á Patrikur hérna. Patrikur fer hérna glæsilega inn á völlin. Hann heldur bara áfram, hann er skoti. Færi, váel varið. Þvílík varsla þarna, Andri. Patrikur Halldórsson er skemmtilegu leikmaður. Kvikur, snöggur á fótunum. Það var virkilega vel gert hérna í marki líka. Snöggur niður hérna. Gerir vel. Já, lokaði klófinu hana. Já. Hann búinn að lesa hvað hann ætlaði að gera þarna. Já, hann ætlaði að klópa, hann elskar að klópa markmenn. Hann Patrikur.
Og hér er hann aftur komið boltan með skotið. Og er þetta ekki bara varið það? Labbaði hérna fólk fyrir mig. Markspyrna segir dómari leiksins. Ég bara trúði því ekki að hann hefði skotið yfir að sjálfstöðum. En það hlýtur að vera. Dómari leiksins með þetta allt á hreinu. En erum því miður ekki með leikskýrslu hjá Fram, en við reynum eftir bestu geta, Andri, að lesa hérna aftan á búningana hjá þeim. Þegar eru nöfn þar. Þú ert með rosalega sjón, veit ég. Arnar Augu segja þér. Já. Samt heitur ekki Arnar. Nei. Og heldur ekki Örn. Vissulega ekki. En Björn, nei, ekki heldur. Og hér er Angatýr á fleygiferð. En þeir bjargaði þessu framarannir. Já, vel gert hjá þeim. Góð vörn hana. Geta Framar að komið nær þessu ekki. Nei, mátti litlu muna hana. Á þeim bara verið einn í gegn, hreinlega. Angatýr hérna á Patrik, ætlar að snúa en þeir komast inn í þetta. Já, vel gert hjá Framarum. Lyfta liðinu sínu hérna aðeins hærra. Góða pressu. Já, dómari leiksins vill að þetta sé endur tekið. Hann, dómari leiksins, elskar Innsbruck. Hann vill að þau séu tekin í allan dag. Hilmir hérna vinnur hann fyrir Fram, en hittir hann illa hann og setur hann út af. Bragi Dór Óskarsson, nei, hann er stöðvaður. Bjartur Ingi ætlar að hlaða í aðra neglu eins og áðan. Hann ætlar að er hérna áfram með boltan. Vinstri-hótturinn mundaður, skotið. Hreinsa frá, Hrannar hérna aleinn í heiminu fyrir KM-menn. Angatýr setur hann í áttina Atla og Atli bara tilbaka á Brynjar sem að Brynjar er ekkert að taka mót honum. Hann ákveður bara að lúðra um völlin. Þetta var bara að sjá Braga. Angatýr, skotið. Aftur vel var í markinu hjá Framarum. Man langar bara til að bresta hér í söng. Framarar alla leið. En við ættum vist ekki að gera það. Nei, frábært lag, engu að síður. Já, er skotið fyrir að varna Heila lím svo sem maður kallar það. Algjört heila lím. Hér er Fannar Atli komin inn á og hann byrjaði bara á því að skora. Já, frábærlega gert hjá honum. Setur hann þarna innanfótar snirtilega, snýr hann yfir markmannin í fjær. Hörku leikmaður Fannar Atli Sigmundsson. Það verður ekki annað sagt. Þetta er hörku byrjunni á KM-mönnum. Já. Góð vörn hjá Bjarti, en Kolbeinn búinn að vinna hann aftur. Flott spil hérna hjá Framarum. Reynar að skipta kantana, gengur ekki. Ára Kolbeinn Gauti. Hilmir sýnist mér standa hann, ég er ekki alveg viss. Aron Logi, en góð vörn hann. Koma KM-menn, en Bjarki með hann hérna heim. Og það er Kolbeinn. Já, vinnur boltan aftur, vel gert hjá honum. Angatýr vinna fyrir KA. Hangir inn á það ekki, jú. Hrannar Nói beðinn að senda tilbaka markmann sem gerir það. Brynjar hérna með boltan. Smá pressa frá Hilmi hérna. Bjarki með góða vörn hana. Hér skera KM skiptingu. Angatýr fer af velli og Patrikur kemur inn á. Þannig að þetta er að lyfta boltan með Bjart. Bjarki með hreinsun, en KM komast inn í þetta. Bjartur nota líka manna vel, kemur á milli mannsins og boltans og þeir heyru hérna að ég harða hlupum eftir hann. Hann er bara Koni fjórir á hann. Hann er búinn að soga fjóra að sér. Það getur orðið hættulegt, en
Kemur ekki að sög í þetta skiptið. Eftir þessa neglu háðan þá skil ég vel framann að ætla að fara 4 í hann. Já. Það var að loka öll skot hérna. Ekki leyfa honum að skjóta oft allavega. Og ná ekki að skipta kantinn og framarandir óhefnir. Fannar Atli, finnur Braga, inn að tegna með fína snúning. Þessi rétt framhjá. Munaði engu að Bragi Dór Óskarsson kæmi káa þarna. 1-2-0, en það átti ekki að verða. Hrannar spila hann tilbaka. Kallað, í stúkunni kallað áfram. Veit ekki hvort hann sé að meiða sig þessi stuðningsmaður fram eða hvort hann sé einfallega bara að styðja sína menn. Hér Patrik konum til, leggur hann upp fyrir sig. Skemmtilegur snúningur, en góð vörn þarna. Hornspyrna sem káa menn fá hérna. Já. Bolti settur hérna út Atla. Innspark sem káa menn eiga hér. Patrik með skotaði vel varið. Bolti að spila tilbaka á Atla. Atli reyna að koma með Patrik en það hreinsað frá. Atla leiði innspark. Brosir dómari leiksins, hann elskar innspark. Patrik að gera vel, finnur Angati sem komin aftur inn á völlin í staðin fyrir Atla Hrafn og Angati geysist hérna upp hægri vænginn, finnur Fannar á miðjunni. Fannar ætlar að fara framhjá á miðjunni en nær einhvern veginn að koma boltanum að Bjart. Þarna Bragi og væntanlega brotlegur en ekkert dæmt. Patrikur á Bjart. Bjartur snýr hérna laglega. Kloppar leikmann fram og hann ætlar að fara í skotið, gerir það en bolti betur fyrir Patrik sem var hliður í skot og það varið á þetta skot beit á markmanni, náði ekki að stýra honum hana eins og hann vildi. Hér boltinn, hann komin aftur tilbaka. Sett ekki hérna í gegn. Þessi bolti endar hjá Brynjar í markinu sem að lúðrar hann upp miðan völlin. Bjarki hreinsar fyrir framara en koma káamenn hérna aftur. Aftur að Bjarki einhvern veginn að stoppa þetta þarna í vörninni. Aron setur hann tilbaka. Viktor reyna að koma honum hann á Hilmi. Gekk ekki en framarar lyfta línu hérna, setja háa pressu. Þetta gerir káma vel, þeir eru hérna 4-2 þeir ná þessu en þessi sending örlítið á föstur Angati. Fannar ætlaði að finna hann upp í hornið. Gekk ekki. Óheppinn hann. Patrikur kemst inn í þetta. Og nú geta Nú geta framarar komið hratt. Hvað gera þeir hér? Viktor. Hann að sleppa í gegn hérna. Og hvað gerist hér? Skotið. Frábær, þetta ekki varið? Þetta ekki hot? Þetta var varið, þetta var varsla. Þetta hotspyrna. Og Andri, þetta gæti orðið að síðast sem við sjáum hérna í fyrri hálfleik. Því miður þá gæti þetta orðið að síðast sem við sjáum í fyrri hálfleik. Búin að vera skemmtilegu fyrri hérna hjá okkur. Spyrnan inn á teginn. Fá þér annan sjens. Dómari lítur á klukku sína, smá eftir að þessu. Þetta út af. Geta káamenn hugsa hratt núna. Og Bragi ætla ákveður að fara sjálfur. Hann með mennin á teignum. Ennþá með boltan, hvað gerir hann? Setur hann hérna út. Og þetta
vítaspyrna eða ekki, Jú, eða ég get aukaspyrna, ekki betur séð. vítaspyrna, já. Já. Lítið eitt að segja við Já, þessu. fer í baki á honum hann, Já. smá klaufaleg. Já. Þannig að þetta er bara flautuspyrna. Já. Komin hérna í uppbóta tíma, 15 sekúndur linar af því. Fannar Atli Sigmundsson og hann neglir þessu inn og skorar sitt annað mark í leiknum og KM fara inn í hálfleikin með 3-0 fórustu. Þá er alltaf verið að klárt hér fyrir síðari hálfleikinn í leik K.A. Danni Hafsteins og Fram yfir forkeppni íslensku og japansku deildarinnar. Staðan er 3-0 fyrir K.A. og það er alltaf líka því að þessi sigur dugi þeim áfram í íslensku deildina. Þeir eru með 3 stig fyrir þennan leik, K.A.-menn, Framarar án stiga eftir fyrsta leik, en hvað er að gerast hér? Hörkusprettur þarna. En á endanum neglir K.A. vörðin þessu frá og hér er skota löngu færi en hann dettur niður fyrir aftan markið. Og hérna Brynjar í marki K.A.-manna, hann er að leita fram á þið, hann vil sparka hann langt enda með góða löp og Bragi nota líka vel, hérna er í miklu kapplaupi en Framann er komað þessu út af langt í burtu aftur fyrir næsta völl. Þeir eru bara byrjaðir, Bragi er bara farin af stað, jájá, hann átti engin von á þessu, hann kloppar eitthvað á tegnum og svo er þetta hreinsað í horn. Hotspyrna á stór hættulegum stað fyrir K.A.-menn. Þetta horn hefur gefið ansi mörg á þessu móti og í gegnum tíðina. Stór hættulegur staður. Ég myndi ekki vilja fá með hotspyrna á þessu stað. Hryggjum boltinn tegn og örlítið hár fyrir Braga, það munaði ekki litlu. Framann spilaði upp á miðuna, Hrannar kemst vestur á þennan, finnur Fannar. Fannar leggur hann á Braga, Bragi fer hérna niður, ekkert á þetta, áfram með leikinn. Hér er kloppi, skemmtilega gert. Og þessi sending örlítið ónöggum rennur út af. Patrikur fær hérna boltan, lítur upp. Sér Bjartur er það, hann er fremsti maður. En þessi sending of aftarlega. Hrannar hérna
síðar hann eiginlega. Fær hann í mjöðmina. Patrekur er eins og ég veit ekki hvað hann er svo kanína á völlin, eins og Duracell kanína, hleypur út allt. Hér, Fannar, tekur hann niður á miðunni, hefur smá plás, fer hérna fram hjá einum og ætlar að finna Bjarti í gegni, það gengur ekki. Fram, kallað, stuðningsmenn fram að standa sig. Og hér mikil bardaga, Atli. Og þetta er hvað? Hornspyrna, önnur hornspyrna á stórhættulegum stað. Annars séns. Sé hvernig myndatökumaður KTV verður spennt yfir þessu. Hún veit að þetta er stórhættulegt horn. Kemur spyrnan inn á teiginn. Og þeir skalla hann aftur fyrir, ef hann hefði ekki náðast að skalla, þá var Patrekur einn fyrir aftan. Og, úi, má engum muna önnu hótt, boltinn ofan á slána. Þessi bolti ofan á slána. Og hér. Fannar, spyrnan á teiginn, slegið út í teiginn og það hann veran en engin hendi dæmt. Það þarf að fara í skjáinn fyrir þetta held ég. Og framan er, meðan að þetta er í gangi þá er leikurinn skoðaður í skjánum. Það er verið að fara yfir þetta, dómarinn hérna í varherbygginu er að skoða þetta. Fannar hérna með boltan. Skemmtilega takta og fer hérna inn á völlin og skýtur rétt fram hjá. Dómarinn er búinn að fá skilaboð í eyrun, ekkert víti, var skoðun búinn. Áfram með leikinn, hárrétt ákvörðun inn á vellinum hjá dómara leiksins. Vel spilað frömmurum hérna og nú komast þeir hérna. Þeir eru 3 á 1 en hann missir hans langt frá sér og Patrekur hendir sér staklingu til að vinna boltan. Settingin á Fannar, hann elskar að reyna að sóla að taka menn á, kemur hann upp að endalinu verður að spila minn í teiginn og vinnalega beint á markmann Framara sem að sparkar honum hvert, fram. Frábærsendingina út til vinstri, nú geta Framara gert eitthvað, geta gert sér mat úr þessu. Það var kjúklingur í kvöldmatinn en hvaða mat geta Framara búið til hér? Ekkert eins og staðinu núna. Þessi bolti út fyrir. Og hér, Fannar, hann er 1 gegn 2. Hvað gerir hann? Hann ætlar að fara að millera en frábærlega unni tilbaka. Hann er leikmann nr. 11 í framliðinu. Hann fer ekki bara fram, hann fer líka tilbaka. Það er virkilega vel gert. Angatýr, kemst inn í þetta. Hann hefur nægan tíma. Hvað er að spila að Fannar? Fannar finnur Angatýr aftur. Patrekur á Angatýr. Angatýr er í færi. Það er að reyna að finna Bjart en þessi sending örlítið of aftarlega fyrir hann. KM hafa bara haldið hér þessari stöðu sinni. 3-0 yfir, klukkan tifar, tími vinnur svo sannarlega með þeim. Góðu snúningur hana, spila honum yfir og aðeins svo aftarlega þessi sending. Þessi bolti út af innspark. Dómarinn elskar innspörk, dæmdi þennan út af. Langur bolti hérna fram völlin og Hrannar skila hann bara tilbaka. Já, það segir Framarar, þið með alveg fá boltan, en Framarar vilja hann ekki. Nei, þeir vilja bara setja hann aftur tilbaka á KM-ina. Bolti gengur hérna eins og þetta sé tennisleikur á milli liða.
og endar bara í lúkunum á markmanni Framara. Spurning hvort við skiptum íþróttagrein núna, förum úr tennisnum í fótboltan, hvað veit maður? Kemur hann að kast, er þetta handbolti? Nei, Bjartur hérna geggjað skalla á Fannar til hliður í skoti en við komast fyrir á síðustu stundu, virkilega góð björgun. En KM-menn Angatýr ætlar að negla hann á marki en það gekk ekki upp í þetta skipti. Dundra fram. Og þessi bolti fer að Framara, hann er satt ennþá inn í leik. Það er vel gert hann hjá Hrannari Breka, halda honum inn á. Framherðan er Bragi, hann er mættur í vörnina. Var upp á toppa hann, nú er hann bara mættur til að loka aftast á vellinum. Og spilar hérna glæsilega rétt fyrir fram að Bjart. Bjartur finnur Fannar, Fannar getur komið inn á tegin, er þrenna núna. Frábær markvarsla. Virkilega vel varið. Ég er ekki viss hefur margir markmenn í þessari deild varið þennan bolta en gríðarlega góð varsla. Og hérna hleður hann bara í skot þegar að 7/8 eru búnir að leiknum. Og Angatýr með boltan inn á fjársvæði, þar er Fannar mættur með skotið en það fer í utanverða stöngina og framhjá. Fannar Atli er að leita og leita og leita að þrennunni. Happað þrennan, ætli hún sé á leiðinni. Sendi hérna tilbaka, þeir lyftur hann upp, hver er fyrstur á þennan? Það er Hrannar, en hann setur það bara aftur fyrir, já, engir sénsar teknir. Vel spilað hérna á framhjólnum, flott hreyfing, svo boltinn út til hægri en þar er engin. Atli hefur hérna hlaupið yfir á næsta völl til að ná í boltan. Patrikur fer bara af stað. Patrikum á enga tíma að missa. Honum liggur á. Hér er boltinn einhvers staðar út af. Hvar, það er ekki gott að segja. Er þetta innspark? Hver veit? Boltinn er alltaf komin inn á. Fyrir markið! Þessi bolti er hreinsaður í innspark að mér sýnist með við handabendingu dómarans. Hér Framar að vinna, geta þið sótt hratt, þeir eru hérna að geysast fram. Bragi hérna til varna gegn þeim, Jóhann Bragi nær ekki í boltanum með þessar tæklingu og eru leikar Patrikur. Mætir, hvaðan var hann að koma, það veit ég ekki, er þvílíka tæklingin. Angatýr kemst inn hennan, setur hann á Bjart en Bjartur var ekki alveg að fara í hlaupið. Tíminn líður, sekundunar tifa, klukkan gengur áfram og leik fer að ljúka rétt í þessu. Þetta hefur verið fjörugur leikur sem við höfum fengið hér. Stormsveipur marka súpa í fyrri hálfleik 3 mörk en í seinni hálfleiknum hafa mörkin ekki látið standa en flottir kaflar hjá báðum liðum. Og hér er enda Bjartur að sleppa gegn þegar að leikurinn er við það að klárast. Geta KM með bætt 4. markinu við. Bjartur er komin á tegin. En vörðin Bjartur fyrir skotið og hann skorar! Já, og bætir sínu öðru marki við þessu leik. Og í sömu andrá flautar dómar leiksins leikina 4-0 sigur KA Staðareynd hér í forkeppni íslensku og japönsku deildarinnar. Kom aftur á vörmuspori, takk fyrir okkur.
Já, það er allt komið í gang hér í leik KFA og Sindra. KFA Tómas á móti Sindra Neista Ibrahim Barry. Þessi leikur er í forkeppni kólumbísku og mexikósku deildarinnar og bæði þessi lið hlutu þau örlög að tapa fyrsta leik, en það er alltaf tími til að koma tilbaka og við erum hér með lið gestana, gesta heimamanna. Hvort lið er heima, hvort er gestir? Við erum með liði rauðklædra sem eru KFA, sem eru slóttir í gegn. Markmaður grýr boltann og við erum með það, er það ekki? Jú, mikið rétt. Í markinu er Haukur, númer 7 Snæþór, númer 1 Sævar, númer 9 Atli, númer 8 Rúrik. Fyrirgefðu, ég stoppi, er að slæpa í gegn? Nei, heyrðu, það er aftur, hann er komið snöðum út á móti, alveg klár. Og þá förum við í lýsingarnar á þessu. Hvítt hár, það er Jói. Já, Jói er hvítharður. Síðan stendur hérna með hennu blá 66 húa. Hér KFA aftur, heyrðu, það er skotið henni hléniti. Ég er alltaf að grípa fram fyrir, þeir eru bara vaðandi í færum. Já, nóg að gera skrænilega. KFA. Síðan eru hérna svartir skór Baldur. Einnig svartir skór Veigar og hvítir skór er Sigurbjörn. Ég verð að fá að grípa fram fyrir það er hotspinna hér á stór hættulegum stað fyrir KFA. Boltinn hérna inn á teginn og skallinn og rétt væri af Bjargunum framhjá. Já. Hvernig fór þessi ekki inn? Við gerum okkar besta í að reyna einhvern veginn hérna að. Já, látum hendist þetta fram úr ermum. Sjá. Einspark sem að KFA er að byrja þennan leik af svo miklum krafti. Já. Ég á alla til auka tekið orð. Önnur hotspinna á stórhættulegu stað. Boltinn lag fram hjá markinu síðast. Hvað gerist núna? Sýnist að vera Jói hérna að tegur þetta stutt. Þeir spila þetta vel en þeir ættu að vita það ef þeir hafa eitthvað fylgst með ennið síðustu ári. Á þessu stað tekur ekki stutt horn. Geysast hér að stað, leikmenn Sindra Neista. Já. Þessi leikur fer virkilega vel að staða hjá okkur. Og það er bara mark hérna. Og þessi bolti fer í netið. Sindri Neisti eru komnir hér yfir, þeir hafa legið í vörn en þeir greinilega eru frábært skyndisóknarlið og nýta sinn séns þarna. Já, virkilega. Já, taktískt hjá þjálfara Sindra Neista. Hefur lagt leikið svona upp að mér sýnist. Já, þetta var gegggangi leiksins, það er óvægt að segja. Já, heldur betur. Já. Eins og þú segir, við vorum búinir að vera. Við erum inn í vörn hérna fyrstu mínútuna. En það þarf bara einu sók til þess að skora fótboltaði. Það er bara hannig. Mikið rétt, talandi sóknir. Hér er boltinn að vera að teigun. Nær að Bjargar síðustu stundu. Hann hefur svo sannlega verið betur en enginn í markinu. Já, sýndist hann hafa ætlað að reyna að finna Atla hann inn í teig. Einspark hér sem KFA eiga. Það er skemmtilegt að þessi er nú að fara aftur fyrir sýnismenn. Markspinna, já. Tekum við að markspinna ekki nógu hnitni með að þeir eru komin hérna í gegn og skotið er glæsilega varið aftur. Hver er þetta í markinu eiginlega? Rosalega frammeist að hérna fyrstu mínúturnar. Hotspinna hér. KFA eiga. Spennandi. Og þeir ná fyrstu stertingu Sindri Neisti. Já. Svo náður komin lengra. Já. Og spila hérna tilbaka. Já, fínt spil, halda þessi boltan. Já. Og hvað gerist hér? Boltinn ennþá í leik, er það ekki? Jú. Komt að leika, segir hann. Frábæri taktar hana. Þvílík gæði með boltan. Og þessu er Bjargað í horn. Já.
Dálítið sókn hana sem endar með hotspinnu á Stór, ætlumist eins og þú segir alltaf. Þetta er ekki mín orð, en svona er þetta bara. Þetta er bara alþekkt. Það verður skrifað þetta á horn í sögubókum NM-mótsins. Já, taka stutt hér aftur. Glæsilegt hérna, prjóna sig í gegn. Enda á meðan eða ekki. Hann bara böðlast hérna áfram og enn eitt hornið. Nú flýtur þetta horn að fara að gefa. Þeir eru að taka stuttuhornin. Þetta er eins og ég sagði hann, þetta er ekki horn fyrir stuttuhornin. Þetta kemur langur bolti. Frí skallir rétt yfir markið. Hann var óheppinn með skallan hana. Hvað sagði ég? Já, þeir setja boltan inn í Stór hætta. Sýndist þetta að vera Jói sem átti þennan skalla. Þetta er ekki mitt fyrsta NM-mót, skal ég segja þér. Sigurbjörn hérna með sendinguna hérna yfir. Og þessi endar í netinu. Þeir jafna leikinn. KFA er að koma sér aftur inn í þetta. Staðan er hér orðin 1-1. Hver var þetta sem skoraði? Sýndist þetta að vera hann Atli. Atli var þarna á sníkjunni, búinn að stinga sér inn fyrir og klára þetta frábærlega í markið. Virkilega vel gert. Já, við erum komið að leika aftur gott fólk. Betur. Já, hér eru stuðningsmenn Sindra Neista heldur betur að lifna við. Hvetja sína menn til dáða. Og þeir eru fljótir að taka, það er pressa á hann að leysa þetta með kloppa. Já. Vel gert. Þeir eru svo skemmtilegir þessi strákar. Og hérna hörkubaráttu. Já. Veigar sýndist mér hérna gera vel, kemur þessum bara út af, góð vörn. Hvað er að gerast hér? Eru Sindri Neisti að komast í sjans inn á teiginn, snýr tilbaka, kefboltar verið hreinsað. Já, og þá koma KFA, þetta er bara endan á milli hérna þessa stundina. Og sérðu, það er einn leikmaður KFA hérna stendur bara fremst og það er engin varnarmaður Sindra Neista að pæla í honum. Já. Ef að bolti kemst til hans þá er voðinn vís. Sýnist þetta að vera Óliver hérna. Lúra í sníkjunni. Já. Fínt að hafa eitt þar. Skota löngu færi. Varið og hvað gerist hann í frákastinu? Aftur frábært, tvöföld varsla. Já. Glæsilegur í markinu, búinn að standa heldur betur fyrir sínu hana. Já. Hann hefur ekki bara staðið, hann hefur líka skutlað sér. Já, hárið til þér. Innsparki er sendir Huni á. Mikil bara þennan út á kantinum lengra frá okkur. Og hér er það KFA sem koma með boltan. Sýnist þetta að vera hann Rúrik sem er búinn að prjóna sig upp hérna vinstri kantinn. Fyrir niður hérna. Fyrir niður, býður eitthvað en þetta var nú bara boltinn. Já, sýndist það. Og það er glæsilega gert hérna, spilar út en sendingin örlítið á framalega fyrir Óliver hann að síðast mér. Koma. Góð sending hérna upp. Og Sindri Neisti kominn á teinu upp að endalunum, kemur að boltar fyrir. Nei, hann reynir að fyrir skoti. Þetta var svo þröngt færi að hliðanettið var líklegasta niðurstaðan. Hér boltan spilað stutt en Sindri Neisti eru búin að vinna hann. Og bjarga þarna en þeir eru aftur konið með hann vestísklæddir Sindra Neista menn. Já, glæsilega gert hérna. Kemur hún fyrir. Er þetta ekki hornspilna? Nei, hann er að halda heldur honum sem inn á. minna. Setur þetta í Setur þetta í innspark. innspark í staðinn. Já.
Boltinn er fundinn. Boltinn er fundinn, já. Hann var í feluleik. Hver er næstur að fela sig? Það er góð spurning. Já, og boltinn hérna inn á teginn. Komast í þetta, leikmenn KFA. Barátta hérna, hörku barátta. Og nú geta KFA komið hérna, en flott vörn. En leikmenn KFA komnir aftur á boltan. Þessi bolti alla leið aftur fyrir markspyrna frá marki KFA. Já. Markspyrnan hérna. Sendingin hérna upp í hornið næra þessum. Nei, markspyrna. Marki KFA. Langur bolti hérna upp völlinn á síðustu mínútu leiksins og þessi fer í innspark fyrir KFA. Þeir ætla að vera snöggir að taka, fara hérna geysast af stað. Ætla að finna hérna Jóa sýndist mér uppkantinn en varnarmenn komast fyrir þetta. Og hér er flauta til hálfleiks í þessum æsi spennandi leikur koma aftur að vörmu spori með þennan hörkuleik Sindra, Neista og KFA. Já, þá eru liðin mætt hér til leiks í síðari hálfleik. Jóhann Bergur, þjálfari Sindra Neista, hefur sennilega lagt línurnar núna. Ef ég þekki hann rétt. Ég þekki ekki þjálfara KFA rétt, svo ég veit ekkert hvað þeir hafa sagt í hálfleik. Hvaða línur þeir lögðu. Kannski hafa þeir bara lagt steina, hver veit. Við fáum að sjá þetta núna hér í síðari hálfleiknum. Sparkið hérna. Geggju Björgun. En geta þið fundið hann aftur í gegn? Nei, þeir ná aftur að bjarga þessu. Maður getur fundið það að það er mikið undir hér. Heldur betur. Það er þetta að skera loftið með hníf. Heldur betur. Brauðhníf meira að segja. Er að gefa sig alla inn á leik. Bæði lið.
Sparki hér fyrir sjálfur, bara skemmtilegt. Sendingin hérna en Haukur spyrnir þessu langt fram marki KFA. Það var það Sævar held ég. Já, skemmtileg taktari á Sævari. Já, má ekki við margnum hérna. Það er glæsilega gert. Sævari vill negla honum upp. Já. Nei, hann var búinn að hefur lásið þetta. Já, heldur betur. Lestrar hestar miklir hérna í Sindra Neista. Oliver hérna í baráttunni, missir boltan. Kemur langur sending, þannig að þetta var skemmtileg tilraun en hotspyrna hér sem Vestismenn eiga. Vestismenn. Já, Vestismenn. Bara Vestismenn. ákvað að prófa að breyta þess til hérna. Hotspyrnan hér. Það er ekki gott að segja hvað er í gangi hér. Sér þú eitthvað betur en ég? Já, það er hotspyrna, önnur hotspyrna. Já, önnur hotspyrna, já. Já, hún kemur hérna inn á teginn en yfir pakkan og sýnist þessi fara út af hinum meginn. Já. Út af hinum meginn, já. Fljót er að taka þetta, no pláss hérna. Kemur með bolta hérna langa fram. En flott verður það bara. Þessi bolti fyrir síðan alla leið út af hinum meginn. Markspyrna frá marki KFA. Ég hef þá á tilfinningunni að þessi 2 mörk séu ekki einu mörkin í þessum leik. Við eigum eftir að fá fleiri. Ég er alveg viss um það. Já, ég er nokkuð viss á þarna líka. Ég held þessi sammálaði bara þarna. Takk fyrir. Liggur mark í loftinu öðru meginn. Hóru til himins eða? Kemur KFA hérna, getur sett henni inn á teginn eða skýtur bara en þessi er rétt framhjá. Rétt framhjá. Já. Sýndist þetta að vera Rúrik. Markið lá ekki alveg þarna fyrir ofan, greinilega. Nei. Átti ekki miklu muna þó. Nei. Og sjáum við baráttunni hérna. Rúrik búinn að vinna boltan hérna aftur en þetta er hörku barátta hérna. Skemmtileg sending hérna, Rúrik. Sendingur inn í teginn, stórhætluðu bolti en eitthvað gert þarna í markinu. Hann var fljótur komin leikað, bara sendi beint á leik með KFA sem eru ennþá inn í baráttunum tegnum. Adam munaði engu að KFA hefði komist 2-1 yfir. Já. Og þeir eru ennþá með boltan hér. Já, Sigurbjörn með flotta sendingu. Hörku barátta hérna en endar í öruggum höndum. Kemur með hann hérna langa fram. Skemmtilegi taktar hérna. En glæsileg vörn hérna hjá Jóa sýndist mér. Já. Kemur hér langur fram en með þetta í vörninni en smá mískilningur hérna kannski. Þá geta þær komið hérna. Glæsileg barátta hérna og síðan situr sýnist mér Jói þennan bolta út af innspark. Þessi leikur er algjörlega stál í stál og það er lítið á milli liðana akkur þessa stundina. Já. Sýnir taflan það ekki einmitt. Já. Eitt töfra moment, augnablik öðru hvoru megin gæti skipt sköpum. Já, heldur betur. Já, fín vörn hana hjá Baldri sýndist mér. Kemur sem út að virðist hafa meitt sig aðeins við það en hann er hraustur, heldur áfram. Já, koma leikmenn KFA. Fínt spil hérna. Rúrik. Og hérna er aukaspinna á vítateigshorninu. Já. Já. Mátti ekki miklu muna, þetta hafi verið vítir eiginlega bara. Nei, segðu, hvað ætliði geti gert við þetta?
Ég skjóti ekki bara úr þessu, mér finnst það líklegast. Já, bara myndi halda það líka. Sýnist þetta að vera Rúrik sem að stilli sér þarna. Hann vann aukaspyrnuna, hann vill fá að taka hana sjálfur. Sýnist að fá það í gegn. Nei, spilar þessu út hérna og skotið. Skemmtilega gert! Og þvílík björgun samt. Vel framkvæmt aukaspyrna en eins og segir, frábælega björgun. Voru vakandi þarna. Þetta hefur verið beint af æfingasvæðinu. Ætli það ekki? En hörku sprettur hérna, er þetta ekki brot? Jú. Og það er búið að dæma aukaspyrnu. Þeir eru svolítið ennþá að hlaupa. Ég veit ekki að það sé búið að dæma aukaspyrnu. Þarna áttaði þessi. Þeir eru bara svo fókusaður á leikinn. Alvöru keppniskap. Já. Þá stundum heyrir maður ekki alveg. Mikið í gangi líka í kring. Þjálfarinn skipa sínum mönnum og farin og teginn. Spurning hvort hann láti ekki bara vaða hér. Vonist eftir einhverju frákasti eða eitthvað svoleiðis. Kemur skotið og þessi endar í stöngin inn. Já, Sindri Neisti er að komast í 2-1. Þessi aukaspyrna lekur inn stöngin á inn eins og þú segir. Frábær spyrna. Og þegar að aðeins 4 mínútur eru eftir leiknum eru Sindri Neisti komnir í forystuna á nýja leik. Ekki gleyma því að þeir komust líka 1-0. En hvað gerðist þá? Þá voru KFA-menn fljótir að kvitta fyrir það og þeir eru komnir hérna. Hörkusbrettur en tapa boltanum hér. Baldur spytir þessum fram völlin. Jói innspark hér sem ég held að KFA í, já. Jói fljótur og taka þetta bara sjálf og hleypur þetta upp. Flott sendi hérna upp kattinn. Og hvað er að gerast hérna? Rúrik. Rúrik með skoti í slána. Og aftur í slána. Tvöföld slá hérna. Vá. Ég er bara ekki veist sem ég hef séð þetta áður. Þetta var rosalegt. Þetta var ótrúlegt. Óheppinn hérna. Mamma mía. Þetta var svaðalegt. Sláinn snerist aftur tilbaka Vinna boltan hérna aftur. Vinna boltan, hvað getur það gert? Kemur vel út úr markinu. En þetta er ekki búið, Rúrik. Með skotið og glæsilega varið með löppinni hérna. Þeir hanga á þessu á líginni einni. Fá hotspinnu hér þegar að mjög lítið er að verða eftir þessu leik. Skarplega athugað. Bæði rétt hjá þeir. Kemur hotspinnan hérna og þessi skalli en yfir markið. Hvað er nú í gangi hérna? Innspark fyrir KFA. Já, fljótir að taka. En þá með boltan. Já, og fá hotspinnu. Já. Það getur allt gerst í þessu. Það getur allt gerst hérna. Fáum við jöfnunarmarkið. Það nær Sindri Neisti að standa þetta af sér. Þetta áhlaup KFA manna. Já, vöknuðu heldur betur til lífsins hérna. Og býtur nú við. Skotið. Ratar sér inn í teiknum. Hvar endar þetta? Ná að hreinsa þessu. Og Veigar það er búið að dæma eitthvað. Já. Já, hendi, það er búið að dæma hendi. Já. Hreinsaði langt fram þessi bolti. Mikil barata. Og nær hann haldið sinna, já, finnur hornspyrnu, það ekki bara. Er hann ekki bara skrúast í horn? Já, það ekki. Ég held að. Og hann fer niður, hann hefur fengið eitthvað hnjask. Sýnist þetta ekki vera hotn eða hvað, jú. Mínúta eftir að leiknum. Já, hotspinna hér. Mínúta eftir að leiknum þegar Sindri Neisti hotspinna og þeir geta bætt við þriðja markinu sínu og gjörsamlega klára hann leik, skrúa hann eða aftur fyrir markið. Já, nú þurfa leikmenn KFA að hafa hraðar hendur. Og fætur. Og fætur. Já.
Flott spil hérna. Getur hann hlaupið hérna upp. Kemur sendingin hérna yfir, glæsilegt spil. Og Rúrik, nei, Gerist jú, hérna. með boltan. Innspark hér sem KFA eiga. Og kemur hér og skotið og þessi rétt fram hjá markinu. Ég eiginlega trúi ekki að þeir séu ekki búin að jafna þennan leik aftur. Sammála því. Þetta er svakalegt. Þetta er svakalegt. Og hér er eitt séns í viðbót í þessu. Já, kemur skotið en ver. Og boltar aftur á þeirnu. Já. Ég hélt í smástund að þetta væri að hendi hann. Þetta var markmaðurinn og það er Sindri Neisti sem að fer með hádramatíska sigur af Hólmi í þessu leik. Þvílíkur sigur hjá þeim, geggjaður leikur strákar. Maður þarf bara að jafna þessu að ná andanum. Við komum aftur eftir örskamma stund. Já, þá erum við komin hérna í GH eða grísku og hollensku fórkeppnina. Það K.A. Sveitmark er á móti Njarðvík Svavar Örn, mér skjátlast ekki. Mér skjátlast það er mitt bara ekki neitt. Njarðvík Svavar Örn en það. Ekki með leikskýrslu.
hvoru liðinu í dag. Maður reynir að gera sitt besti í þessu hérna. Það eru KA-menn sem eru komnir hérna að missa boltan út fyrir. Markspyrna frá marki Njarðvíkur sem koma síðan hérna stinga boltarinn inn fyrir en aðeins á fastur. KA-menn spila stutt. Taka síðan hérna á rás. Gerir þetta bara sjálfur á skotið en það vel varið. Þá koma Njarðvík aftur en KA-menn stöða það. Tekur hérna á rás. Kemur hann inn í en varnarmenn Njarðvíkur vel að verði þarna. Njarðvík reyna að byggja upp sóknina. Skipta boltan hérna yfir hægri vænginn og upp. Mikil bara þetta vel unnið tilbaka. Hann er bara hérna, kemst bara hérna einn frábælega varið. Fór enginn í hann hérna. KA-menn ennþá með hann. Og svo hann samar markvörður Njarðvíkur boltan. Hérna lungspyrna í innspark sem KA-menn eiga. Mikil daradans hérna á miðjum vellinum. Enda með því að Njarðvík nær að slíta sig aðeins frá. En eru stöðaðir. Mikil barátta. Boltinn endar í innsparki við Njarðvík. Boltinn Já, koma Njarðvík aftur hérna með skotið og þeir skora. Njarðvík komast hérna í 1-0. Virkilega vel skotið þarna. Gott mark. Vandræði markverði Njarðvíkur nær að bjarga þessu, setja út í innspark frekar en markspyrnu. Sé ekki alveg hvað er að fara fram hérna en KA-menn setja hann inn á miðanvöllin. Hann er í skotfæri og hann setur hann bara fastan. Vel varið. Glæsilega gert hérna á KA-mönnum. Svo takaði bara rás upp hægri. Hörku tilraun hérna en rétt fram hjá.
Spillan hérna inn á miðjan völlin. En nær ekki að snúa, stöðvaður. Komnir hérna, enn og aftur komnir hægra megin. Kemur hann boltanum inn í. Nei, varnarmenn Njarðvíkur standa þéttir. Gerist hér að KM skila boltanum allaveg tilbaka. Kom hann hérna inn á miðjuna, vel gert á KM-num. Komnir hérna 3 saman. Fer hérna inn í pakkan, gerir þetta frábærlega. En aðeins svo mikið stöðvar á endanum. KM halda saman boltanum. Setja hann hérna. Hvað gerir hann nú? Kemur hann fyrir. Markmaður Njarðvíkur slæra hann. KM elta boltan saman. Frábær sending hann á fjær. Hann setur hann í hliðanetti. Flott sjókn KM-num. Óhefnir þarna, hann jafn ekki í mittinn. Líkir barátta þarna, endar í innsparki. Njarðvík. Koma boltan minna inn í, en endar í höndum markvarðar Njarðvíkur. Löng spilna hérna fram. Alla leið á makkerinn hinum megin. Tekur hann bara niður, kemur hann strax í spil. Skipta hérna yfir síðan. Fær mikið pláss. Hvað gerir hann? Kemur boltanum fyrir en Njarðvík kemur þessu í horn. Hún bara vilja bolti vera týndur eða eitthvað. Það er hann kominn, tilbúinn fyrir hornið. Kemur hér á fjær, en yfir allan pakkan. Fyrir innspark. Njarðvík á. Allt í kemur boltinn inn í teginn, KM skot en vel varið. Hvað gera KM hér? Gerir þetta glæsilega á skotið en vel varið enn eina ferðina í markverði Njarðvíkur. Og taka hornið hinum megin. Spurning hvað kemur út af því. Kemur hann inn í aftur. Hann ver hann í markinu. Hvað gerist hér? Hörku tilraun. Þéttu pakki og frábært skot og mark. KM er búin að jafna. Mikið darraða dans þarna. Og endar á Kristó. Það að laumum hann skemmtilega í fjærhjálni. Hálf utanfótar. Gerði þetta vel. Innspark sem KM eiga.
hörku tilraun endar í sammanum. Og hvað endar þetta svo? Markspyrnu. Markspyrnan hérna löng inn á miðuna. Misti boltan undir sig. Og KM skilur hún tilbaka. Innspark KM eiga. Hálf mínúta eftir á þessum fyrri hálfleik. Ætlaði að taka 3-1 í spilið. Gekk ekki. Flottur snúningur hérna. Og hörku skot, vel varið. Og svo hreinsaðir aftur. Og rétt fram hjá fjárstönginni. Og nú flautar dómari leiksins til hálfleiksstaðan 1-1. Við tökum okkur smá pásu. Já, þá erum við komin aftur hérna með seinni hálfleikinn. Allt í jafnum eftir hann fyrri. Hérna kemur bara skot. Vandan vaxinn í markinu. Gerist hér, sendingin kemur fyrir en grípar hann í markinu. Markspyrna og marki Njarðvíkur. Taka þetta stutt hérna. Spila. Hérna inn á miðuna. Glæsilega gert hérna. Svo veggur í vörninni. KM hérna með helling á plássi. Tekur bara skotið, hörku skot og skorar. Kemur KM-unum í 2-1. Glæsilegu sprettur. Virkilega vel klára hérna. Það var hann Garðarbreki. Hún skoraði þetta mark. Hann bara komin aftur í boltan. Hann elskar að vera með boltan. Og ætlar bara að skora aftur og gerir það. Hirti bara boltan hann. Prjónaði sig í gegn. Kloppaði markmanninn 3-1. Þetta er KM. KM hafa fengið þrjusuræðu frá
Jón Heiðar í síns mér þjálfara. Það hefur heldur betur skilað sér. Nú freista Njarðvíkurmenn að minnka muninn aftur. Og gera það bara. Þetta ekki flókin íþrótt. Staðan orðið 3-2. Njarðvík ekki lengi að minnka muninn. Þetta heldur betur hörkuleikur. 5 mörk komin í þetta eftir 15 mínútna leik. Nú spennandi að sjá hvað við fáum í restina. Þetta koma KM haldið í hann, vilja fá aukaspyrnu, fá ekki. Það heldur sinn og gerir virkilega vel. Flott spil hérna hjá grænum og eru komnir hérna í færi en aðeins og fastur fer út fyrir markspyrnan úr marki KM-manna. Það gerði þetta virkilega vel en sendingin aðeins of. Aðeins og föst þarna. En Njarðvík kemur fljótir í pressunur, komnir aftur í færi. En unnið vel tilbaka þarna. Markur KM-manna, hann saman boltan. Sjálfsmark hjá KM-manum. Góð pressa hjá Njarðvík. Komast þarna, búa til panik í vörn KM-manna. Endar með því að sending tilbaka aðeins og föst. Staðan orðin 3-3. Heldur betur leikur sem við erum að fá hérna á fyrsta kvöldi N1. Þetta mót býður alltaf upp á töfra. Það bara svoleiðis. Hendar boltinn í höndum markvarðar Njarðvíkur sem hann taka af sér húfuna. Hörku vörn þarna. Hotspilna. Kemur hérna inn í skalla í burtu. Og koma hún síðan aftur inn í hérna en þá endar hann í höndum markvarðar Njarðvíkur. Gerist hér. Koma KM, hörkuspretti, skemmtileg fótavinna hana. Gerir þetta glæsilega og skorar! Jón Magnús sýnist mér þetta að vera prjónaði sig hann í gegn. Laumaði boltanum inn undir markvörn Njarðvíkur. Kemur KM í 4-3. Þegar 6 mínútur eftir af þessu. Það tími fyrir nóga mörkum með við þennan leik. Glæsileg vörn hérna. Kristó ætla að sé hana. Ætlar að finna Garðar hérna upp kanalinn. Gekk ekki. Koma Njarðvík. Ætla að taka hérna langan en aðeins á fastur. Þetta í höndum markvarðar KM-manna.
stöðuna. Flott spil hjá KM-unum hérna. Hvað gerir hann? Reynir skotið, vel varið. Svo er Garðar aftur með skotið, það er yfir girðinguna líka. Boltinn komin í skólan. Spurning hvenær boltinn skila sér tilbaka hins vegar. Sýnist að búið að ná honum allavega. Hún er bara að skila sér tilbaka á völlinn. Fjóra mínútur eftir af þessu, en Njarðvík býr sig undir sókn. Komnir hérna hægra megin, en vel unnið tilbaka. Njarðvík vinna boltan aftur, þetta er mikil barátta hérna núna. Endar í innsparki KM-manna. Pressa KM-manna hérna. Mikil barátta. Spurning hver á þetta. Njarðvík á þetta. Segir dómarinn. Þetta er KM-menn. Þannig fekk hann boltan í nakkan. Það var ekki verið þægilegt. Alls ekki verið þægilegt, en hann stendur upp sterkur, nautsterkur. Gerir þetta vel hann að fær innsparkið, ætla að koma hann fyrir. Aftur fær KM-menn. Fá KM-menn innspark. Njarðvík ætlar að spila sérna út úr þessu. Gengur á endanum, en stoppa hérna á miðunni. Setja hérna upp, flott spil. Skemmtilegur snúningur, en Njarðvík komast í boltan. Getur núna komið í skyndisókn. Og aðeins og fastur boltinn að næra bjarga þessu. Setur boltan á markið. Fær úr því hornspyrnu. 1,5 eftir af þessu. Þegar hornspyrnan er tekin hér, kemur inn á miðan, reynir þetta bakfallspyrnu, hitt hann ekki alveg og endar í innsparki KM-manna. Hörku barátta hérna. Reyna þarna skot, en það var búið að dæma aukaspyrnu. 1 mínúta eftir af þessu og staðan er 4-3 fyrir KM-menn í þessum hörkuleik. Boltinn týndur. Hjálpar lítið eru verið að reyna að spila fótbolta að boltinn týnist. Hann er að skila sér hérna. KM-menn ekkert að flýta sér að taka þessa aukaspyrnu. Vita tíminn vinnur með þeim. Taka hann hérna langan. Vel vakandi hérna í vörninni. Svo er KM-menn að sleppa þarna alveg í gegn. Innspark. Taka sér langa tími í þetta KM-menn. Setja hann upp vinstirkantinn. Niður stöðar, þá koma Njarðvíkingar. En smá misskilningur hérna og þá eru KM-menn að sleppa í gegn. Nei. Markverður Njarðvíkur vel vakandi, en boltinn endar í innsparki KM-manna. Dómarinn er fann að líta klukku sína. Og flautar af.
Það eru KA-menn sem fara með sigur á Hólmi 4-3 í þessum hörkuleik í GH fórkeppninni. Við komum aftur eftir smá stund. Já, þá erum við komin hérna með leik Breiðablik Patrik Jóhannes Son og Höttur Genis. Ég er með leikskýrslur beggja liða hérna. Reyna að skila því að mér eins og ég get. Við förum hratt yfir þetta hérna. Bíða aðeins hérna með þetta. Höttur koma að sér burtu.
Og lið Blikana þannig skipað Viktor Breki Andrason nr. 3, Rómeó Einarsson nr. 7, Breki Maron Einarsson nr. 9, Kristján Sölvi Kristjánsson nr. 11, Bjarki Snær Guðmundsson nr. 12, Orri Hilmarsson nr. 41 og Magnús Þór Svavarsson nr. 64. Já, þetta er liðið þannig skipað Álgeri nr. 27, Mikael er ekki með neitt númer, Fannar ekki með númer né nafn, Garðar 84, Friðjón nr. 7, Anton 7, Bjarni 10 og Patrikur í markinu. Svo segi ég reyni að skila þessu til ykkar eins vel og ég get. Hattarmenn hérna. Patrikur með boltan hérna í markinu, setur hann stutt. Sé ekki mikið hvað er að gerast þetta í horninu. Þarna smá misskilningur, hörku skot hjá Blikunum og yfir. Nú er ég allt í einu orðin kameramaður líka. Það gæti orðið pínu skrautlegt hérna. Hattarmenn hérna, hann þarf að prjóna sig bara hérna úr vörninni, gengur næstu í Blikarnir, harðir í horn að taka. Hvar endar þetta? Þetta endar í markspyrnu að mér sýnist. Patrikur tekur hann, setur hann það út vinstarmegin. Gera Hattarmenn hér. Boltinn hérna út í horninu eitthvað. Lítið að gerast, endar í innsparki að mér sýnist. Það koma Blikarnir. Kristján með boltan, skilur hann eftir. Viktor færa hann hérna yfir og hérna er að sleppa í gegn eitthvað. Patrikur vel vakandi í markinu. Svo hörku skot hérna. Hörku skot frá Rómeó að mér sýndist. Vel varið. Já, Patrik. Smá misskilningur hérna, boltinn endar í innsparki Hattarmönnum. Kannski full nálægt hérna, en þetta gengur upp hjá Hattarmönnum. Full rólegir hérna fyrir minnspekk í vörninni, en þeir við tala hvað þeir eru að gera þessi strákar. Sýnist þetta að vera Bjarki Snær nr. 12 í markinu hjá Blikunum. Hérna er hörku til raun í Samuel. Boltinn endar í Samuel. Þvílík óheppni, sýntist þetta að vera hann Orri Hilmarsson. Mundaði hérna skotfótinn, small í Samuel. Þetta er rosalegt að sjá þetta. Sé ekki alveg hvað erum að vera. Pínu. Boltinn endar í markspyrnu var það sem gerðist þarna. Svo sé þeir halda áfram að vera full rólegir hérna. Hattarmenn og Blikarnir stela boltanum og skora. Sá ekki alveg hver þetta var. Sá ekki alveg hver það var.
Hvort það hafi ekki verið að Kristján Sölvi pínu traffík hérna í kringum útsendingabílun okkar. Það er aðeins að hérna missa af en það er innspark sem Egilsstaðabúar eiga. Koma hérna. Hvað ætlar hann að gera? Fær að fara aðeins óáreittur hérna. Nú er komnir í færi en það var hann Fannar sýndist mér. Misti boltar aðeins á land frá sér. Viktor tekur á rás. Finnur Kristján Sölva er komin í dauða færi og hann skorar. Hann sá það strax, hann var aldrei að fara að klúðra þessu. Kemur Blikunum í 2-0 þegar 7 mínútur eru komnar á klukkuna. Virkilega flott skyndisókn þarna. Viktor Breki tók á rás, laumaði boltan minn fyrir á Kristján Sölva sem skoraði. Það er nóg eftir af þessu fyrir fleiri mörk. Tekur hann á rás hérna Pétur. Hann sýndist. Hann var stöðvaður. Reynir þetta skot og hann skora bara. Sá þarna markvörður Hattamanna var aðeins úr markinu. Sé ekki alveg hver þetta er. Númer 5, já það er sennilega lánsmaður í þessu liði. Ég fekk bara aldrei nafnið á þessum lánsmanni. Með skjáttlast ekki þá er þetta hann, en ég sé ekki nafnið á honum. Annarkvort var það, eða hvort þetta hafi verið Rómeó. Ég sé þetta bara ekki alveg nógu vel hérna. Það gerði svo hratt og óvænt. Þetta eru Blikarnir bara aftur. Þeir eru hungraðir í mörk. Þeir elska mörk, Blikarnir. Boltinn hann á Patrik. Kemur sér bara hörkuskot. Orri Hilmarsson. Þetta gerist allt svo hratt og óvænt hérna. Ég nánast missi af þessu. Blikarnir komnir í 4-0. Viktor boltan hann í burtu. Mikael komst aðeins í hann hana. Boltin endar hérna Viktori. Viktor Prjóns er bara í gegn. Hún langar að skora og hann gerir það. Blikarnir hérna komnir í 5-0. Skemmtilega gert hjá Viktori Breka hérna. Hattamenn reyna að setja hérna langan upp en aðeins og fast hérna. Pétur náði ekki til hans. Tíu mínútur komna á klukkuna, 2 mínútur eftir að þessum fyrri hálfleik. Blikarnir sitja einsparki hérna allavega yfir á Viktor. Hattamenn komast í þetta, senda hann fyrir. Aðeins og fastur fyrir Álgeir sýnist mér. Endaði hjá Bjarka í markinu. Stuði boltinn til Bjarka. Spilaði hérna út úr þessu. Fær hann síðan hérna á miðuna.
Það nummer 89 sem líklega lánsmaðurinn í þessu liði. Það Orri aftur, hann með vinstri fót, hann hefur sýnt það á skot þarna framhjá í áhorfenda hliðina á markinu. Patrikur tekur hann stutt markspyrnunni. Spila Álgeir. Nei, þetta hann Pétur. Hérna kemur annur hörkutilraun. Þetta hann Rómeó. Flott skot en endar framhjá markinu. Og boltinn týndur en hann skilaði sér. Pétur næra halda hann minna á. Fer fyrir áleikur alveg að vera búinn. Mínútur komnar á klukkuna. Hann ætlar ekkert að flauta til hálfleiks alveg strax kannilega. Hérna gerir hann það, flauta til hálfleiks. Við tökum okkur pásu eins og strákarnir. Já, þá erum við komin aftur á staðina. Blíkarnir ætla bara að halda áfram og þeir vilja meira, en ég er ekki viss að Hattarmenn leyfi þeim það svo auðveldlega. Magnús finnur Orra. Skemmtilega gert hérna skoti í varnarmann og vel varið á Patrik í markinu. Fínt spil hjá Blikum hana. En Patrik varði vel í markinu.
Boltinn endar síðan hérna í markspyrnu. Patrikur tekur hann stutt. Og svo langur fram en Orri með lúmskot. Patrikur verið vel. Kemur hann aftur inn í hérna. Boltinn sogast á Orra þess að stundina. Gera vel hérna í vörninni. Þegar hann Fannar missi boltan, er eitthvað ósáttur hérna. Orri ætlaði að mynda, Fannar vinnur þá bara boltan aftur. Ekkert að flækja þetta, drengurinn. Fínt spil hérna, rólegir á boltan núna Hattamenn. Fannar skiptir hann hérna yfir. Hálfgeir. Flottur snúningur. Missir aðeins á langt frá sér hérna. Blikarnir með boltan. Viktor í Fannar hérna. Fannar fann fyrir þessu í kuldanum. Fekk hann í lærið. Ekki gott að fá boltan svo í lærið í þessum kulda hérna. Vantar sólina. En hérna er Orri að sleppa einn í gegn. Gerir þetta skemmtilega. Aðeins á fastu bolti ætla. Vá. Ætla að koma liðsfélagum sínum hérna í mark. Hann nær boltan og setur hann í slána síðan. Svo ég segi, nummer 89 er ekki á skýrslu. Ég held að sé lánsmaður hjá þessu liði Blikana. Gerist hér. Blikarnir. Boltinn best þetta Viktor slæsar hann eins og í gólfinu. Eins og Bjöggi myndatökumaður þegar hann fer á gólfsvæðið. Slæsar til hægri. Sama hvað hann reynir að laga þetta, alltaf verða slæs til hægri. Hljómar hérna meistaradeildar þýmið. Mér finnst það ekki skrítið. Mikið að meistaratöktum hérna á N1-mótinu. Gerist hér Viktor, hann ætla bara að tróða sér hérna í gegn. Svo skotfæri hérna, frábært skot. Það er alltaf engin nummer 5 heldur á skýrslu hjá mér. Þannig að ég veit ekki alveg, kannski er ég búinn að tala alls konar vitleysu. Það vona bara strákarnir fyrirgefið með það. Gerir náttúrulega ekki annað en að bulla hérna stundum. Það gerir hörku skot. Endar í sláni bakið á Patrik og inn. 7. mark Blikana. Þetta er heppni Hattar í þessu leik. Hún hefur ekki verið mikil. Það verður bara að segja eins og er. Þetta kóróna það. Heppnin er bara ekki til staðar á Egilsstaðamönnum hérna í dag því miður. Þeir gefast ekkert upp. Þeir halda áfram að spila sem fótbolta. Hérna eru komnir. Það er alltaf einn hérna og Viktor stöðvar þetta. Laumar boltanum hérna á Orra. Hann er í færi til að skjóta eða senda. Og eiginlega veit ekki alveg hvernig þetta endar. Hvort þetta hafi endað í horni. Við getum í rauninni ekki sagt ykkur hvort þetta hafi verið skot eða sending. Nú sýnist mér hann vera að taka. Já,
Hann ætlaði að fara að taka hornið á vitleysum en er núna komin á hættulega staðinn. Kemur með hann hérna fjær. Boltinn, skall í stöngina. Aftur kemur hann fyrir á Kristján. Boltinn hérna skoppar í teignum. Áður en Hattamenn koma honum í burtu. Það var Pétur. Sjáuði, hann er 1 á móti 5 grænum skyrtum. En það með boltan einhvern veginn samt. Sem er ótrúlegt. Gerir þetta vel og vinnur hotspinnu hinum einn. Hann var gjössalega umkringdu grænum. Lét það ekki stöðva sig svo auðveldlega. Nú vinnur hérna hotspinnu. Nú þarf ykkur að taka hotspinnuna samt. Og það er númer 7. Það er annarkvort Friðjón eða Anton. Nú er ég bara ekki alveg viss hvor það er. Leikmenn Þróttar hérna fyrir. Þannig kemur boltinn inn í miðjan teiginn. Skotfæri. Það er framhjá. Þannig sjáum við að það er komin 2 númer 27 líka. Þetta gerir mann ekki auðvelt fyrir, ég vil nú bara viðurkenna það. En maður reynir sitt besta inn. Þetta kemur hörkuskot. Vel var ég á Patrik. Boltinn endar hjá Kristjáni Sölva. Sem skilar honum í markið. Þegar 20 mínútur er að detta á klukkuna. Og Blikarnir ennþá, þeir eru hungraðir. Viktor Breki prjóna sér inn, sett frá fastan fyrir, aðeins á fastan fyrir liðsfélagana. Boltinn fer út fyrir endalínu. Hattamenn Fannar ætlar að setja hann langan síðan inn á Pétur gengur ekki og Viktor fínt skot en Patrikur verið þetta vel í markinu. 21 mínútur komin á klukkuna sem þýðir að það eru 3 mínútur eftir. Skemmtilega gert hérna hjá Hattamönnum. Þeir eru óhrættir við að spila bara sinn leik. Það þýðir ekkert annað. Það kemur hörkuskotir Rómeó. Vel varið af Patrik. Rómeó fann að reyna hælinn. Hitti nú ekki en heldur boltanum. Aðeins á fössendingarna. Ná að halda þessi inn á. Setja hann inn í á einhvern ótrúlegan hátt. Skora Blikarnir ekki þarna samt, en eru með boltan og ná að skora. Virkilega vel gert þarna hjá Breka Maron. Skorar 8. mark Blikarna þegar 2 mínútur eru eftir af þessu. Þjálfari Hattar hrósa sínum mönnum þegar á við. Þetta hafa Hattamenn gert margt vel. Hérna koma Blikarnir aftur og skora. Ein mínúta eftir á þessum leik. Hattamenn að byrja þetta, Pétur tekur miðuna.
ætla síðan að setja langan Pétur á elda. Gengur ekki boltinn allavega á Bjarka sem tekur hann í fyrsta. Halda þessu inn á hérna Viktor, heldur þessu inn á. Orri finnur Viktor. Viktor reynir að setja hann að vel varja á Patrik í markinu. Hotspinna sem Blikarnir eiga. Kýperinn Bjarki, hann langar að vera með í partíinu. Þjálfari Blikana ekkert sérstaklega ánægð með það samt. Boltinn hérna og þeir bæta við Blikarnir þegar 24 mínútur að detta á klukkuna. Þjálfari Blikana talar aðeins við Bjarka þarna. Vildi ekki sjá þetta en hér flautar síðan dómari leiksins til leiksloka. Við tökum okkur smá pásu og komum síðan með lokaleik dagsins. Já, þá erum við komin hérna í lokaleik dagsins. Það IBF Rasmus á móti Þrótti 8. Þetta KM forkeppnin. Kólumbía, Mexíkó, ef mér skjáttast ekki. Ekki með leikskýrslu liðana. Ég reyna að skila þessu að mér eins vel og ég get.
Eyjamenn Þróttarar hirða boltan strax og komnir hérna í færi. Tekur skotið boltinn, smellur í slánni og aftur frábærlega varið. Endar síðan í hornspyrnu. Endar í hornspyrnu hana. Eyjamenn koma þessu burtu. Það er að gerast hérna Þróttarar í færi. Það ætla bara að tróða sér þetta í gegn. Eyjamenn neita því. Svo skotið endar inni. Þetta var mikið darra að dansa þarna. Þróttarar koma sér yfir þegar 2 mínútur eru komnar á klukkuna. Koma Eyjamenn. Gerist hér hörkubarátta innspar sem Eyjamenn eiga. Þróttar að fagna því. Fagna öllu Þróttar hérna. Nú eiga Þróttarar innsparkið. Koma hérna. Oddur Bragi sendur aftan á þessum. Komnir hérna frábærlega varist þarna. Leikmaður númer 13 Eyjavörninni gerði þetta stórkostlega. Kemur langur bolti hérna. Hvað gerist hér? Boltinn, hann er komin í færi eða hvað? Og aftur, vel varið. Koma Eyjamenn. Reyna að koma hann fyrir en Þróttarar vel á verðinum í vörninni. Koma sérna en stöðvaður. Á, koma Eyjamenn í sókn. Fínasta tilraun framhjá markinu. Ekki þetta þessu. Markspyrna frá marki Þrótta Arra. Já, þetta er rétt hjá dómaranum. Það var aðeins svo nálægt þarna í markspyrnunni. Smá misskilningur þarna á markspyrna. Fara að gusta hans hérna inn í bílinn. Fyrst afsökunar ef það heyrist hérna í mæknum.
Boltinn kemur inn á fjær. Hvað gerist hér? Koma Þróttararnir. Komast hérna í færi. Og skora. Já, byrjumst afsökunar á þessu. Smá tæknilegir örðuleikar hérna. Við erum hérna í KM forkeppninni Kólumbía, Mexíkó. Þróttarar eru 2-0 yfir eftir 8 mínútna leik. Útsendingin datt eitthvað hérna aðeins út hjá okkur. Þökkum Eyjamönnum fyrir ábendinguna. Hvað allra bestu menn í Eyjum bent okkur á það að útsendingin verði dottin út. Það er búið að kippa því í lag og vonandi gengur það restina. Já, þetta er aukaspyrna. Hörku barátt í þessu hérna. Þróttarar eru 2-0 yfir. Þetta er 8,5 mínútu. Senda þetta tilbaka. En Eyjamenn eru þéttir. Þeir gefast ekki upp. Ef það er eitthvað sem maður veit um Eyjamenn, þá gefast þeir ekki upp. Það er bara svoleiðis, nóg eftir á þessu. Það koma Þróttarar hérna. Komin í færi á skot, rétt fram hjá fjærstönginni. Virkilega vel gert hjá Þrótturum hana. Flottur sprettur. Þróttar komast inn í þessa sendingu hérna, kom hann fyrir en markvörður Eyjamanna hans á boltan. Kemur hérna mikið hérna pingpong. Eyjamenn sleppa eitthvað, nei, vel vakandi hérna, kemur boltan í innspark. Elmar, þetta er þessi, númer 10. Svo ég sagði á hann, eða heyrðist ekki á hann, þá er ég ekki með leikskýrslu. Ég reyni að lesa nöfnin á baki leikmanna. Koma hérna inn á miðuna. Svo langur á Elmar að Magnús Arnar hann með 77 hjá Eyjamönnum. Elmar, númer 10, kemur boltan fyrir, en markvörður Þróttara handsama boltan. Þróttara taka þetta stutt og reyna að byggja upp spilið. Þróttara skilur hann síðan tilbaka og byrja bara upp á nýtt. Fín tilraun hérna
Halda boltanum, koma honum upp hægra megin núna, Þróttarar. Og með fastan bolta þarna, vel gert hjá markverði Eyjamanna. Þróttarar ennþá með hann. Hann neitar að fá þessi annað markirna. Boltinn, já, handsamar hann síðan hann á endanum. Fylgur darraða dans þarna í teiknum. Innspark sem Eyjamenn eiga fljótur að taka þetta, freista þess að minnka muninn hérna fyrir hálfleikinn. Boltinn allar leið yfir, að Magnús sýnist mér. Meðan kemur boltan fyrir, aðeins og hár fyrir Elmar. Boltinn út fyrir og þá flautar dómari leiksins til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu. Já, það eru komin hérna í seinni hálfleikinn. Alveg partí hérna í áreindastúkunum. Skína. Slökkt á því leið og ég nefni það. Koma Eyjamenn hérna hörku tilraun. Vel varið að í markinu. Held hann heiti Jónas sem átti skoti. Samt alls ekki viss. Ég verð þá bara skammaður. Við vitum að Eyjamenn að horfa. Það kemur hornið. Óheppinn þarna. Hann kannski aðeins á hár og næstuði búinn að setja hann á markið samt. Koma Eyjamenn. Elmar, eitt af þessum nöfnum sem ég er búinn að ná. Hann er fljótur en ekki svona fljótur. Og hérna jafna Eyjamenn. Ég misti alveg af þessu. Nei, þeir jafna náttúrulega ekkert. Þeir minnka munin í 2-1. Ég var aðeins að reyna að laga hérna hjá okkur. Þannig að Eyjamenn búin að minnka munin. Og það er nóg eftir af þessu fyrir fleiri mörk. Hérna í loka leik þessa fyrsta dags á N1 2024.
Þróttarar Eyjamenn stöða þetta. Þróttarar en stöðar lenda síðan í samstuði þarna. Þetta verður ekki verið gott. Algjört óvilja verk samt sem aður. Það hörku barátta. Hann fljótur að biðjast afsökunar. Já, hann staðinn upp. Aukaspyrna. Eyjamenn eiga. Takk þetta bara einna stutt. En leikmaður númer 8 Aron að ég held. Hann búinn að vera sprækur. Reyna að finna félaga sinna þarna. Eyjamenn vinna vel tilbaka. Þá freista þeir til þess að byrja sókn. Við erum með boltan hérna. Setja hann upp. Hörku sprettur hérna. Og hann nær boltar með Elmar. Elmar setur hann aðeins og first sending hérna fram hjá öllum. Og í innsparkaði held. Eða var þetta hotspinna? Já. Markurur Þróttara hefur náð að snerta hann aðeins hérna. Og hann hendar í miðjum teignum og Eyjamenn pota boltan vann inn og jafna núna leikinn í 2-2 þegar 16 mínútur eru á klukkunni, 8 mínútur eftir af þessu. Hörku leikur hérna í KM fórkeppninni eða Kólumbíu Mexíkó fórkeppninni. Smá misskilningur hérna á Þróttarar að taka þetta aftur. Hérna er þetta komið að stað. En hljómar skína hérna í stúkunni. Eyjamenn eru grimmir, þeir hafa fengið góða ræðu í hálfleik. Þá koma Þróttarar. Aðeins og fastur hérna, markvörður Eyjamanna vel vakandi í markinu. Þróttarar vinna boltan aftur hérna. Og mikill barningur hérna í teignum. Hvar endar boltinn? Endar með því að Eyjamenn ná að hreinsa. Elmar tekur á rás. Hann er flinkur, þessi kemur hann inn í. En Þróttarar vel vakandi koma þessu í hotspinnu. Hotspinna sem Eyjamenn taka. Kemur hérna inn í. Þróttarar koma þessu burtu í bili. Hvað gerist hérna? Þróttarar koma þessu frá eða hvað? Nei, Eyjamenn með boltan skot í varnarmann. Boltinn hann í horninu, hann er þá í leik. Þróttarar yfirvegaðir. Fær þetta hörku skot í haus. Þetta hefur verið hrikalega vont. Stuttu færi. Þjálfari Þróttar kemur og hugar að sínum leikmanni. Já, hann kemur þetta út af smá pásu. Komið aftur á stað hérna.
einhver smá misskilningur hérna. Dómarinn þarf að skila boltanum. Eða hvað? Þróttarar fengur bara einna dauða færi. Endar hérna í lúkkorm á markverði Eyjamanna. Ég veit ekki alveg, það var einhver misskilningur held ég. Held að leikmaður Þróttar hafi ekki átt að elta boltan hann. En kom ekkert úr þessu. Þannig að bara play on eins og við segjum. Ná kemur boltinn aftur, innspark sem Þróttar að reyga. Eyjamenn kom boltar mynda fram. Sé ekki alveg hvað að vera hana í þarna. Örgubarata hérna. Þróttarar spila bara hérna í öftustu línu áður en koma boltanum frá. Fínt spil á Þrótturum og geysist hann upp. Oddur finnur félaga sinna þarna á miðjunni, hann með pláss, finnur Odd aftur sem reynir að koma boltanum fyrir, endar í hotspinnu. Fínt sprettur þarna. Takk þetta stutt. Spilur úr sig þetta í plássi, finnur félaga sinn, en frábærlega varið, flott spil úr horninu þarna hjá Þrótturum, en vel varið markverði Eyjamanna. Takk þetta aftur stutt, en nú sjá Eyjamenn við þessu eða hvað. Boltinn dettur þarna fyrir Þróttara. Hann enn með boltan að mikið darra að dansa þarna í teignum. Hvað að gerast hérna? Þróttar ennþá með hann, kemst hann í skot. Boltinn í vartamann, dettur fyrir félag. Ég hef ekki undan hérna. Boltinn endar í hotspinnu. Þróttar ætla að taka þetta snöggt, stutt og snöggt. Ó, hittir ekki boltan hana. Koma Þróttarar. Vantar hjálp, fær hana hér. Hvað að gerast þetta? Þróttarar enn með boltan. Mikil partningur hérna búin að vera síðustu 2 mínúturnar eða svo. Eyjamenn koma þessi núna frá og mikil sprettur. Þróttarar að vinna boltan aftur. Mikil barátta hérna og Þróttarar eiga þetta. Ein mínúta eftir á þessu leik, staðan er 2-2. Já, sennilega er þetta rétt aukaspyrna sem Eyjamenn eiga. Mikil barátta þarna. Langur bolti hérna í Eyjamönnum. Þróttar komast í þetta og geta núna byggt upp sókn. Fínt spil hérna. Þannig að Eyjamenn stöðva þetta og ætla að skýla boltanum, bara fá innsparkið. Eyjamenn ætla að setja hann fram. Fær boltan hann, ætlar eitt handa bara. Þá koma Eyjamenn.
Gæti verið síðasti séns hérna Eyjamenn. Þróttarar vel vakandi hérna í vörninni. Hörku barátta hérna. Og þá flautar dómari leiksins til leiksloka. Síðasti leikurinn hérna í dag hjá okkur í beinni útsendingu enda með 2-2 jafntefli IBF Þróttar í KM forkeppninni. Þökkum N1 og bílalegu Akureyrar fyrir daginn í dag. Sjáumst aftur á morgun.